Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hafa bréf frá Guðjóni S. Brjánssyni, Ara Trausta Guðmundssyni, Líneik Önnu Sævarsdóttur, Bergþóri Ólasyni og Birni Leví Gunnarssyni að þau geta ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, mánudaginn 17. september, taka því sæti á Alþingi sem varamenn fyrir þau. Fyrsti varamaður á lista Samfylkingarinnar í Norðvesturkjördæmi, Arna Lára Jónsdóttir. Fyrsti varamaður á lista Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs í Suðurkjördæmi, Heiða Guðný Ásgeirsdóttir. Annar varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðausturkjördæmi, Hjálmar Bogi Hafliðason, en fyrsti varamaður hefur boðað forföll. Fyrsti varamaður á lista Miðflokksins í Norðvesturkjördæmi, Maríanna Eva Ragnarsdóttir, og fyrsti varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi Suður, Olga Margrét Silja. Þau hafa öll tekið sæti á Alþingi áður að undanskilinni Heiðu Guðnýju Ásgeirsdóttur og eru þau boðin velkomin til starfa að nýju, en kjörbréf Heiðu Guðnýjar Ásgeirsdóttur hefur þegar verið rannsakað og samþykkt, en hún hefur ekki tekið áður sæti á Alþingi eins og fram kom og ber því að undirrita drengskaparheita stjórnarskránni. Heiða Guðný Ásgeirsdóttir hefur undirskrifað drengskaparheit að stjórnarskránni og boðin velkomin til starfa á Alþingi. Útbýtt á fundinum þingskjali 14, óháð fagleg staðvalsgreining fyrir nýtt þjóðarsjúkrahús, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir og fleiri. Þingskjali 18, tekjuskattur, frumvarp, flutningsmaður Haraldur Benediktsson og fleiri. Þingskjali 71, kolefnisgjald, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 72, plöntuverndarvörur, fyrirspurn, flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjali 73, notkun veiðarfæra, fyrirspurn, flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjali 75, umskurður á kynfærum drengja, fyrirspurn, flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir. Þingskjali 84, tekjuskattur, frumvarp, flutningsmaður Óli Björn Kárason og fleiri. Og þingskjali 90, breyting á sveitarstjórnarlögum, frumvarp, flutningsmaður Jón Gunnarsson og fleiri. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur á grundvelli samkomulags staðið lengur á mánudögum en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, heilbrigðisráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, félags- og jafnréttismálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og utanríkisráðherra. Fljótlega að lesa þá sem ekki eru við. Tekur þá til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegi forseti. Mig langar að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra lyfjaöryggi. Að undanförnu hefur nokkuð borið á því að algeng og lífsnauðsynleg lyf hafi ekki fengist í apótekum og þess eru dæmi að sjúklingar hafi lent í vandræðum út af þessu. Hér vel að merkja ekki að ræða lyf sem hægt að misnota, heldur lyf sem hjartasjúklingar þurfa á að halda, gigtarsjúklingar, fólk með psoriasis og fólk með skjaldkirtilssjúkdóma, Seloken, metoprolol, pranolol, digoxín, isoptín, fúradantín, betnovat, flórinef, levaxín. Þetta eru allt dæmi nöfn á lyfjum sem illa heyrt að séu ávallt til. Það þarf ekki að hafa mörg orð þau óþægindi sem þessi skortur veldur sjúklingum og sálarangist sem bætist við aðra sjúkdóma. Mig langar í þessu sambandi að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hún hafi haft veður af þessu vandamáli, hvort þess sé að vænta að tekið verði á því. Hugsanlega hægt að herða kröfur sem gerðar eru til lyfjainnflytjenda og lyfsala almennt? Mætti hugsa sér að heimildir til lyfsölu verði með einhverju móti tengdar við að heildsalinn sinni ávallt skyldum sínum við sjúklinga?
og í framhaldinu að hægt sé að missa þetta leyfi komi það ítrekað fyrir að heildsalinn sinni ekki grundvallarskyldum sínum við notendur heilbrigðisþjónustunnar og sjá ekki til þess að lyf sem læknar ávísa séu ávallt til, að lífsnauðsynleg lyf séu ávallt á markaði. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir á undirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni þessa fyrirspurn. Ég verð að segja það að sjálf var ég býsna hissa þegar ég áttaði mig á því hvað þetta algengt vandamál á Íslandi, af því að maður stendur einhvern veginn í þeirri trú að við þurfum ekki að búa við lyfjaskort þegar að ræða algeng og mikilvæg lyf. En það vill svo til að það væntanlegt nýtt frumvarp sem heildarendurskoðun á lyfjalögum þar sem við tökum sérstaklega á þessu atriði sem að í þeim anda sem hv. þingmaður nefnir, þar að segja að það sé skýrari áskilnaður gagnvart heildsalanum það að skila þessum lyfjum inn á markaðinn. En ég hef haft veður af þessu, já, eins og hv. þingmaður spyr. Og það sem meira að þá hef ég óskað eftir því við skrifstofu gæða og forvarna að þetta mál verði sérstaklega tekið fyrir á næsta samráðsfundi með Lyfjastofnun. Þar sem að verði farið yfir það bæði hverju sætir en kannski fyrst og fremst hvað til ráða. Vegna þess að þegar við erum að tala lyf að jafnaði þá höfum við tilhneigingu til að tala fyrst og fremst ný lyf og dýr lyf. En því miður það algengara en maður kannski áttar sig á fyrirfram að það skortur á lyfjum sem eru bæði miklu ódýrari og komin töluverð reynsla á og eru óínáanleg og ófáanleg. Þannig að ég vil bara ítreka þakkir mínar til þingmannsins að vekja máls á þessu og brýna mig til dáða í þessu efni. En ég hef þegar óskað eftir sem sagt að þetta mál verði á dagskrá næsta samráðsfundar með Lyfjastofnun. Til máls tekur öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Ég þakka hæstv. Ráðherra svör. Í lyfjalögum eru ákvæði leyfi til innflutnings þar sem að kemur fram að slíkt leyfi sé bundið því að sölunni veiti forstöðu lyfjafræðingur sem hafi starfsleyfi hér á landi og sé búinn húsnæði, tækjum og starfsliði sem fullnægi kröfum geymslu og meðferð lyfja. Sem sé hann þarf að hafa bréf upp á þetta, hann þarf að hafa próf og hann þarf að hafa lager, en það ekki nein ákvæði það að hann þurfi að sinna þessum grundvallarskyldum sínum við notendur heilbrigðisþjónustunnar og þetta kannski angi af stærra vandamáli sem það að ávallt virðist gert ráð fyrir því að notendur heilbrigðisþjónustu séu fyrst og fremst að nota heilbrigðisþjónustuna í því skyni að misnota hana og að notendur heilbrigðisþjónustunnar séu misnotendur heilbrigðisþjónustu og þurfi einhvern veginn að sanna það að þeir séu það ekki. Ég vænti þess að úrræði að úrbóta sé að vænta og bind vonir við það. Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það kjarninn í raun og veru í okkar lyfjastefnu tvíþættur og það annars vegar að tryggja aðgengi að lyfjum og hins vegar að stemma stigu við ofnotkun. Og þetta eins og gefur að skilja getur verið vandræðaður vegur. Og rétt sem hv. þingmaður nefnir hér að við verðum að gæta þess að megininntakið snúist ekki það að stemma stigu við ofnotkun og missa þá sjónar á mikilvægi þess að þessi brýni þáttur heilbrigðisþjónustunnar sé aðgengilegur og sé í samræmi við það sem best gerist í heiminum. Ég að láta gera úttekt, Hagfræðistofnun Íslands Háskóla Íslands að gera úttekt á smásölumarkaðnum, hvernig hann hefur verið að þróast undanfarin ár og hvort hann í samræmi við markmið laganna og það hvernig við viljum sjá smásölu á lyfjum þróast, því að þar fer náttúrulega hluti af heilbrigðisþjónustunni samkvæmt öllum venjulegum skilgreiningum og mikilvægt að þar séu faglegar kröfur í hávegum rétt eins og annars staðar í heilbrigðisþjónustunni. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti.
Hæstv. Fjármálaráðherra nýbúinn að leggja fram fjárlagafrumvarp. Svo það honum eflaust í fersku minni hversu erfitt getur reynst að mæta þörfum heilbrigðisþjónustunnar á Íslandi. Og ég gef mér að hæstv. Ráðherra sé sammála mér það að við megum gera ráð fyrir því að kostnaður við heilbrigðisþjónustu muni bara aukast jafnt og þétt og þar af leiðandi verða sífellt mikilvægara að skattgreiðendur, almenningur, fái sem mest fyrir það fjármagn sem til ráðstöfunar í þennan málaflokk. Og því spyr ég hæstv. Ráðherra, manninn sem heldur utan ríkiskassann fyrir hönd almennings, hver skoðun hans á því að það sé stöðugt að aukast að því virðist, eða sé að minnsta kosti viðvarandi ástand, að sjúklingar leiti til útlanda í aðgerðir sem eru einar og sér, að mér skilst, oft á tíðum þrefalt dýrari en sams konar aðgerðir ef þær væru framkvæmdir á Íslandi. Og svo bætist við þetta ferðakostnaður, dvalarkostnaður og öll þau óþægindi sem af því leiðir að þurfa að leita sér lækningar í útlöndum þegar hún byggðist hér heima. Og ef hæstv. Ráðherra telur þetta óskynsamlega nýtingu á almannafé, mun þá hæstv. Fjármálaráðherra beita sér fyrir því að breyting verði á og að menn nýti í meira mæli þá þjónustu sem til staðar á Íslandi og þá vonandi nái til landsins fleiri læknum, því að sögn sérfræðilækna eru líklega tugir íslenskra lækna, vel menntaðra lækna í útlöndum sem að treysta sér ekki til að koma heim og starfa í því umhverfi sem hér boðið upp á, enda því skyldu þeir gera það. Sjúklingarnir eru sendir til þeirra fremur en að þeir komi til Íslands til að taka þátt í heilbrigðiskerfinu hér. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, í þessari fyrirspurn kannski komið inn á nokkra mjög stóra mikilvæga fleti á heilbrigðismálum í landinu. Í fyrsta lagi mikilvægi þess að við nýtum þá fjármuni sem allra best sem fara inn í heilbrigðiskerfið. Og þar held ég að við séum ekki bara ég og hv. þingmaður, heldur allir sem eru hér inni samankomnir mjög sammála. Það komið inn á biðlista. Hvers vegna myndast biðlistar? Hvers vegna stöndum við frammi fyrir því að þurfa í sumum tilvikum að samþykkja að sjúklingar ferðist yfir landamæri til þess að fá þjónustu? Það ekki nægjanlegt að segja bara sem svo að það sé óheppilegt að við sitjum uppi með kostnaðinn, heldur þurfum við að kafa dýpra og fara ofan í rætur vandans. Þegar menn spyrja hvort ég styðji það að við nýtum kosti einkaframtaksins í heilbrigðiskerfinu eins og við höfum gert fram til þessa, þá held ég að það komi engum á óvart að ég tel eðlilegt að það þrífist einkaframtak í heilbrigðiskerfinu eins og við sjáum nú þegar svo víða, bæði frjáls félagasamtök eins og hvað á ég að segja, SÁÁ eða bara hreinlega öll tannlæknastéttin í landinu sem rekin fyrst og fremst á einkagrundvelli. Ég held að það sé alveg ótvírætt að við getum tryggt þetta. Ég held hins vegar að það sé mikilvægt að kafa dýpra heldur en að skoða svona einstaka þætti. Og þar á að vera kjarnaatriði að öllum landsmönnum sé tryggð örugg gæðaþjónusta, öll grunnþjónusta, að við notum heilbrigðiskerfið í landinu til þess að jafna kjörin hvað þetta snertir og það eigi enginn að þurfa að hafa áhyggjur af því hvort að hann leitar á þennan staðinn eða hinn þegar kemur að því að fá góða þjónustu, fá réttu lyfin. Og ég held að sé þörf á að stokka kerfið okkar að hluta til upp að nýju. Það sé orðið aðeins of stagbætt og of mikill bútasaumur og það sé þörf fyrir heildstæða nálgun. Þá tekur til máls öðru sinni hv. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, hæstv. Ráðherra svaraði á mjög almennum nótum heildstæða nálgun, en mun ráðherrann beita sér? Í júní á þessu ári voru 214 manns á biðlista eftir mjaðmaraðgerðum sem höfðu beðið lengur en í 3 mánuði og áttu þar af leiðandi rétt á að leita eftir þeirri þjónustu erlendis. 472 voru á biðlistum eftir hnjáaðgerðum og áttu fyrir vikið rétt á að leita til útlanda eftir þjónustunni.
Mun hæstv. Fjármálaráðherra beita sér fyrir því að fólk eigi í auknum mæli kost á því að fara í slíkar aðgerðir hér á landi? Og þetta er ekki ástæðulausu sem ég spyr hæstv. ráðherra, því að við erum nýbúin að sjá birtast frumvarp þingmanna Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs sem virðist vera beinlínis sett til höfuðs þessari starfsemi. Það sem talað það að menn megi ekki hafa ábót af því, kannski ekki laun, ég veit það ekki, af að linna þjáningafólks á Íslandi. Það vantar bara að bætt yrði við ef menn gera það í Svíþjóð, þá er það í lagi. Mun hæstv. fjármálaráðherra beita sér fyrir því að fleira fólk fái úrbót meina sinna, fái lausn á sínum vanda hér á landi? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Virðulegi forseti, já, ég held að það sé til einfalt svar við þessari spurningu. Ég mun beita mér fyrir því, við öll í ríkisstjórninni munum beita okkur fyrir því, heilbrigðisráðherrann að beita sér fyrir því að stytta biðlista, að tryggja betri heilbrigðisþjónustu. Við erum að auka fjármögnun kerfisins, en það hins vegar mín skoðun, þannig ég reyna að þrengja svarið aðeins, að við þurfum að hafa betri stjórn á kaupum á heilbrigðisþjónustu í landinu, bæði hjá hinu opinbera, þar sem opinbert reknum heilbrigðisstofnunum, en líka hjá einkaaðilum. Ég held að það eigi að vera okkur til umhugsunar þegar við erum að hugsa einkaframtaki í heilbrigðisþjónustu, að við séum á ákveðnum sviðum að kaupa margfalt meira af tiltekinni þjónustu, tökum sem dæmi hálskirtlatökum, heldur en þekkist annars staðar. Það er eitthvað bjögun þar. Og á sama tíma ég sannfærður að við munum ekki ná árangri í að stytta biðlista og tryggja hámarksgæði þjónustunnar og þar með talið nýtingu fjármagnsins, nema við finnum rétta jafnvægi í samspili á grunnheilbrigðisþjónustu hjá hinu opinbera og síðan hlutverki einkageirans til hliðar við það. Við munum öll beita okkur fyrir því að þetta þokist í rétta átt. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra. Herra forseti, mig langar að beina spurningum til hæstv. húsnæðismálaráðherra. Það er eitt af þeim málasviðum sem samkvæmt forsetaúrskurði á ábyrgð ráðherrans. Vegna þess að það kemur núna fram að félagsmenn VR eru núna búin að hafa gert könnun innan VR, stærsta verkalýðsfélags landsins, það hvað það er sem að félagsmenn vilja setja á oddinn, setja í forgang þegar það kemur að kjaraviðræðum þess verkalýðsfélags í núna komandi kjaravetri. Það hefur oft verið talað það að stjórnvöld geta komið að málum og svona, og hæstv. ráðherra hefur nefnt það og nefndi það við stefnuræðu, sem er gott. Út af það kemur líka fram í stjórnarsáttmálanum, með leyfi forseta, það er stjórnarsáttmálanum sem að allir stjórnarflokkarnir hafa samþykkt, að það segir með leyfi forseta að ríkisstjórnin mun beita sér fyrir samstilltu átaki með aðilum vinnumarkaðarins til að tryggja að kjarasamningar skili launafólki og samfélaginu raunverulegum ávinningi. Og raunverulegur ávinningur komin í ljós, hvað myndi vera raunverulegur ávinningur fyrir þetta stærsta verkalýðsfélag landsins, VR, og það meðal annars kemur fram umbætur í húsnæðismálum sem miðuðust við að ná niður húsnæðiskostnaði. Nú höfum við séð hvað ríkisstjórnin að leggja til í sínu fjárlagafrumvarpi og formaður VR eftir að það kom út var ekki ánægður með það sem hann sá þar og sagði með leyfi forseta, ef þetta er einhver niðurstaða held ég að stjórnvöld gerir sér grein fyrir að það stefnir í gríðarlega hörð átök. Okkar félagsmenn mun aldrei samþykkja þetta. Tala svo að þetta að fara að koma þeirra stefnu skjal sem núna komið fram með stuðningi eða aðkomu 3600 félagsmanna á lýðræðislega virkan hátt innan félagsins. Og þá þetta að ná niður húsnæðiskostnaði. Nú kanum við spyrja þá hæstv. húsnæðismálaráðherra hvað það sem hann sér fram á að hann geti gert til þess að samkvæmt stjórnarsáttmálanum beita sig fyrir samstillt átaki með aðilum vinnumarkaðarins til þess að ná niður húsnæðiskostnaði meðal annars fyrst það ein af krafan sem komið fram frá þessu stærsta verkalýðsfélagi landsins. Þá svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir þessa fyrirspurn og taka undir með honum sem fyrirspyrjanda og líka í rauninni
formanni VR það að ég held að húsnæðismálin verði fyrirferðarmesti málaflokkurinn í komandi kjarasamningsviðræðum og í stjórnmálunum almennt, vegna þess að við erum að sjá það að það þarf róttækari nálgun á þann málaflokk heldur en að verið hefur. Og það líka alveg rétt sem að, og ég vildi líka bæta við að ríkisstjórnin auðvitað að stíga skref í fjárlagafrumvarpi næsta árs með 800 milljóna króna aukningu á milli ára í almennar íbúðir, en hins vegar þarf róttækari breytingar. Ríkisstjórnin að undirbúa núna aðgerðir til þess að bæði að efla stjórnsýsluna og slagkraftin í málaflokknum og ég á von á því að það komi fram á næstunni. Það líka í undirbúningi og hefur verið mjög gott samtal og samstarf við verkalýðshreyfinguna, bæði við VR, ASÍ og aðra þá aðila sem þarna að borði koma, að móta það hvaða atriði það eru sem við í sameiningu þurfum að ræða á næstu vikum og mánuðum varðandi húsnæðismálin og leigumarkaðinn sérstaklega. Hvernig getum við raunverulega aukið uppbyggingu á óhagnaðardrifnum leigufélögum sem raunverulega eru óhagnaðardrifin, líkt og þekkist víða á Norðurlöndunum? Hvernig getum við farið í það auka lóðaframboð í Reykjavík, á höfuðborgarsvæðinu og í nágrannasveitarfélögum við höfuðborgarsvæðið? Og ég á von á því hvernig getum við auðveldað fjármögnun þessara leigufélaga sem raunverulega eru óhagnaðardrifin og með aðkomu stéttarfélaga og annarra. Þetta eru allt saman atriði sem við erum núna að hefja samtal við verkalýðshreyfinguna og það fullur pólitískur vilji til þess að fara af heilindum inn í það samtal og ég á von á því á næstu dögum að þá muni líka birtast einhverjar ákvarðanir það með hvaða hætti því samtali verði háttað og ég hlakka mjög til þess samstarfs vegna þess að ég veit að þetta gríðarlega mikilvægt mál og ég þykist vita að hv. þingmaður sé sammála því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, gott að heyra mjög jákvæðan tón hjá hæstv. Húsnæðismálaráðherra hvað þetta varðar. Já, þetta það, eins og við vitum að þá þetta tal að kaupmáttur hafi aukist og laun hafi hækkað, þannig að fleiri krónur hafa ratað í vasa flestra landsmanna og þessar krónur kaupa meira, en þessi kaupmáttur sem við getum alveg séð í tölum frá Hagstofunni, hann allur horfinn hjá tekjulægsta fólkinu sem á leigumarkaði út af því að eins og kemur fram í tölum frá Hagstofunni að þá frá 2011 að þá hefur húsnæðis eins og þetta vísitala íbúða og leiguverðs á höfuðborgarsvæðinu, hún hefur farið upp 100%. Leigan hefur hækkað 100% frá 2011 og þá allur kaupmátturinn farinn og miklu meira en það. Þannig að það þetta sem að brennur á svo ofboðslega mörgum að þegar verið að tala það að það svo mikið góðæri og hlutirnir ganga svo rosalega vel, þetta fólk ekki að finna. Það bara að finna minni kaupmátt, meiri vinnu og erfiðara að hafa. Þannig að þetta, ég alveg sammála ráðherra að þetta verður eitt af stórum málunum á þessu kjaravetri og gott að heyra ráðherra tekur vel í það að fara í það. Eitt í restina, hvað myndi þetta geta lækka leiguverð þær tillögur sem að ráðherra hefur? Þá svarar hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason öðru sinni. Virðulegi forseti, ég held að þegar að Alþingi á sínum tíma samþykkti lög almennar íbúðir og við stigum þar mjög merkilegt skref með stofnframlögum til almennar íbúða, þar sem bæði sveitarfélögin og stéttarfélögin og aðrir koma að því, þá held ég að við höfum svona í framhald af því þá hafi hugafar almennt breyst í þessum málum og núna held ég að menn séu miklu jákvæðari fyrir því að fara í aðgerðir til þess að efla óhagnaðardrifin leigufélög og ég endurtek að það þurfi ekki einungis að vera stéttarfélög sem koma að því, það geta verið sveitarfélög og það geta verið aðrir aðilar. Ég held að væri mjög óábyrgt á þessu stigi að segja nákvæmlega hvað samtal við verkalýðshreyfinguna myndi í þessum efnum muni þýða fyrir lægri húsnæðiskostnað. Það verður bara að koma í ljós, en ég ítreka það að hægt að gera það með margþættum hætti, með fjármögnun, hagkvæmum fjármögnunarleiðum, ræða það með stofnframlögum. Það líka gríðarlega mikilvægt að sveitarfélögin koma kraft inn í þetta með auknu lóðaframboði og þar horfi ég til meðal annars Reykjavíkurborgar og hvet hv. þingmann til þess að láta þrýsta á að Reykjavíkurborg koma kraft inn í þetta, en við höfum líka að horfa á sveitarfélögin hér í umhverfis höfuðborgina vegna þess að höfuðborgarsvæðið að stækka og þetta svæði á alltaf verið undir í þessu efni. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra.
Herra forseti. Stundum talað að heilbrigðiskerfið hér á landi sé það besta í heimi og allir eiga að geta notið og fengið nauðsynlega læknishjálp án tillits til efnahags. Hér ætla ég að taka til umfjöllunar greiðsluþátttöku sjúkratrygginga í tannréttingu þeirra sem fæðast með klofinn góm eða vör og beini fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Það á auðvitað ekki að fara eftir efnahagslegri stöðu foreldra hvernig tekið á fæðingargöllum barna sem fæðast hér á landi. Því virðist þannig háttað að sjúkratryggingar greiða ekki allar slíkar nauðsynlegar aðgerðir sem ætlað að koma í veg fyrir alvarlega skekkju í kjálka af völdum þessa galla þegar barnið eldist. Foreldrar með börn sem fæðast með klofinn góm eða klofna vör ganga sjálfkrafa inn í þessar tannréttingar og sjúkratryggingar greiða 95% af kostnaðinum sem hlýst vegna tannréttinga af völdum þessa fæðingargalla. Hinn hópurinn, börnin sem eru bara með klofinn góm, fá hana hins vegar ekki greidda að neinu leyti af sjúkratryggingum og þurfa foreldrarnir að greiða hana alfarið úr eigin vasa ef þau kjósa að leitast við að koma í veg fyrir skekkju í gómi, krossbit, undirbit eða yfirbit eða skúffu sem eru algengir fylgifiskar þessa galla. Og þá er það orðið spurning efnahag foreldrana, hvernig líðan og heilsu barnsins framvindur. Sumir hafa einfaldlega ekki efni á þessum tannréttingum. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra, hvað hyggst hæstv. Ráðherra gera til að rétta hlut þessa hóps? Foreldrar sem eiga skarrabarn kjósa í öllum tilvikum að fara út í þessa snemmtæku íhlutun sem tannréttingar eru fyrir börn sín. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni spurninguna. Mér hefur verið ljóst í allnokkra mánuði að þarna hefur verið ágreiningur milli þeirra fjölskyldna sem umræðir og Sjúkratrygginga Íslands í því hvað á að greiða og jafnframt sýnist mér að þetta snúist líka það að reglugerðin, að það séu álitamál hvernig reglugerðin er túlkuð. Það er ekki fullnægjandi við þessar kringumstæður, þannig að það sem ég hef gert eftir umfjöllunina núna í morgun og helgina er að óska eftir því að þessi mál verði skoðuð í ráðuneytinu með það að markmiði að gera breytingu á reglugerð til þess að skýra þessa stöðu og með það að markmiði að jafna stöðu þessara barna sem eru með skarð í vör og eða gómi. Þannig að minn vilji stendur til þess að leiðrétta þessa mismunun sem að hv. þingmaður vekur hér máls á. Þetta er óeðlilegt fyrirkomulag, ég er sammála þingmanninum það og þeim foreldrum sem hafa farið fremst í flokki í að ræða þessi mál. Þetta þarf að laga og við þurfum að finna út úr því, vonandi gengur það hratt og vel, en ég hef óskað sérstaklega eftir því í ráðuneytinu að það verði farið í þá vinnu að undirbúa mögulega breytingu á reglugerð í því skyni. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir hennar svör og ég er ánægður að heyra að hún tekur jákvætt og vel undir þessa spurningu mína, mjög ánægður með að heyra það. Svo virðist vera sem lögin sem þessi reglugerð frá 2013 er byggð á hafi ekkert breyst. Þau hafa ekkert breyst síðustu ár, en reglugerðinni, henni var breytt 2013 sem veldur því að þessi hópur fellur þarna milli stafs og hurðar. Og þess vegna spyr ég líka, af hverju var þessari reglugerð breytt og sem kom svona illa fyrir þennan hóp foreldra og barna? Nú, þetta er ekki stór hópur. Tölfræðin segir að svona barn fæðist, eitt slíkt barn fæðist á ári hérlendis og þess vegna er þetta kannski ekki sá þrýsthópur sem hefur getað þrýst á leiðréttingu á þessari ósanngirni sem hún sannarlega virðist vera. Foreldrar barna með þennan fæðingargalla og ekki að hafa efni á þessum aðgerðum þurfa því að sitja og horfa upp á vanda barnsins síns vaxa ár frá ári með tilheyrandi sálarkreppu barnsins og foreldrana sem enda svo einn veg að viðkomandi þarf á fullorðinsárum að fara í dýra, sársaukafulla og erfiða aðgerð sem ríkið greiðir fyrir. Held ég að hún ekki fengi allan þann tíma sem ég átti að fá.
herra forseti. Það heldur forseti. 1 mínúta bara nákvæmlega 1 mínúta lengd. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þekki ekki sögu breytinganna á þessari reglugerð sem hv. þingmaður spyr um. En mér það bæði ljúft og skylt að greina honum frá því með öðrum hætti, annaðhvort með tölvupósti eða öðruvísi, ef hann óskar sérstaklega eftir því að fá upplýsingar sögu þessara breytinga og forsendur fyrir þeirri ákvörðun á hverjum tíma. En ég held að aðalmálið sé það, og ég hef ekki fundið neinn andmæla því í raun og veru hvorki í pólitíkinni né annars staðar, að þarna einfaldlega að ræða stöðu sem að ég held að hafi verið hvorki markmið löggjafans á neinum tímapunkti, eða ég tala nú ekki þeim sem hefur undirrita reglugerðina á einhverjum öðrum punkti, að setja þessa foreldra og þessi börn í svona ójafna stöðu. Þannig að ég vil enn þakka hv. þingmanni fyrir að spyrja þessar spurningar og gefa mér tækifæri til að lýsa þessum vilja mínum skýrt hér í ræðustól Alþingis. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, ég nú á svipuðum slóðum og hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. En það sem þótti nú lítið til svara hæstv. fjármálaráðherra að koma, þá fær hann kannski tækifæri til þess að svara aðeins skýrar núna. Það eru ýmsir sem hafa áhyggjur af þeirri leið sem við erum á í heilbrigðiskerfinu. Stjórnvöld hafa skrúfað fyrir nýja samninga við sérfræðinga þrátt fyrir að nokkrir tugir sérfræðilækna hafa horfið af samningi og mikill skortur sé á heilbrigðisþjónustu þeirra sem þeir hafa sinnt mjög víða. Svo mikill að við erum að senda sjúklinga á landi með ærnum tilkostnaði vegna einhverjar pólitískrar kreddu að við viljum ekki semja við jafnvel sömu lækna sem að sinna þessum aðgerðum erlendis með kostnaðarþátttöku sjúkratrygginga, en við treystum okkur ekki til að semja við þá hina sömu kostnaðarþátttöku hér heima fyrir með ærnum kostnaði fyrir stjórnvöld. Nú, það ekki aðeins sá sem hér stendur eða hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem hefur þessar áhyggjur. 3 samflokksmenn hæstv. ráðherra skrifuðu hér ágæta grein í Morgunblaðinu helgina og ég lít því að spyrja hæstv. ráðherra þeirrar einföldu spurningu: deilir hann þeim áhyggjum sem að samflokksmenn hans lýsa í þeirri ágætu grein? Og í öðru lagi, þar sem að hæstv. ráðherra einmitt fjármálaráðherra, telur ráðherra þetta vera skynsamlega nýtingu á opinberu fé þegar við erum að senda sjúklinga erlendis í aðgerðir sem hægt að sinna hér á landi með mun minni tilkostnaði og þar af leiðandi væntanlega sinna mun fleiri aðgerðum og ganga hraðar á biðlista en ella? Er þetta skynsamleg nýting opinbers fjár og þessi sama nýting opinbers fjár í samræmi við siðareglur þær sem að ríkisstjórnin hefur sett sér einmitt að ráðherra sýni ráðdeild við meðferð fjármuna hins opinbera? Það nú kannski einfalt að svara þá þeirri síðustu. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, það sjálfsagt að segja það einu sinni enn hérna. Ég hef sagt það margoft áður í fjölmiðlum og annars staðar að það auðvitað ekki góð ráðstöfun á opinberu fé þegar við setjum upp með kostnað vegna aðgerða sem hægt væri að gera hér heima fyrir þær sakir einar að sjúklingar hafa rétt til þess að fara til útlanda og við fáum þrefaldan reikning. Það eru væntanlega allir sammála þetta. En það dugar bara ekki að svara þessari spurningu. Það þarf aðeins að fara dýpra. Og við erum með tæpan milljarð í fjárlögunum núna fyrir næsta ár til þess að stytta biðlista. Það er svona grunnvandinn. Og ég held að það væri ágætt að menn byrjuðu á að spyrja sig, af hverju eru að myndast biðlistar? Hvert getur hlutverk einkarekinna heilbrigðisstofnana í landinu verið til þess að hjálpa til við að koma í veg fyrir að þeir myndist? Hvernig getum við fengið hámarksnýtingu fyrir það fé sem úr að spila í heilbrigðismálum almennt? Ríkið þarf að geta stýrt nýtingu fjármuna bæði þegar það kemur að kaupum á heilbrigðisþjónustu af opinberum stofnunum og þar ég til dæmis að vísa til Landspítalans. Við þurfum að geta skilgreint það vel til hvers við ætlumst af Landspítalanum þegar við tryggjum honum fjárveitingar og það sama á að gilda annars staðar í heilbrigðiskerfinu hjá öðrum stofnunum, sama hvar þær eru á þessu einkarekna litrófi, frjáls félagasamtök, einkarekna stofur í eigu lækna eða hvað það heilbrigðisstofnanir eða heilsugæslustofnun eða hvað það heilsugæslurekstur. Ég þeirrar skoðunar að við séum, eins og ég sagði áðan,
með aðeins of stagbætt kerfi og það sé þörf fyrir heildarstefnumótun. Og ég fagna því að ráðherrann vinnur að henni núna. Það skiptir máli að það taki samstaða heildarstefnumörkunina, en ég vil að lokum koma því að hér að það er í gildi samningur við sérfræðilækna. Honum hefur ekki verið sagt upp og það fullur vilji hjá ráðherranum sem hún geti svo vel svara fyrir hér til þess að ná að nýju samningum, en ég hins vegar tek undir að það er mikilvægt að það fari að gerast. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þekki það nú reyndar frá fyrri störfum að til að ná samningum þarf að hefja samningaviðræður sem mér skilst að hafum ekki hafist ennþá þrátt fyrir aðeins 3 mánuðir séu þar til að þessi samningar renna út. Þannig að ég hef vissulega áhyggjur af því hversu seint og hversu mikla óvissu ríkisstjórnin er að skapa með því að neita í raun og veru að hefja samningaviðræður við sérfræðilækna þegar aðeins 3 mánuðir eru til stefnu. Það er eins og verður ekki hjá því vikist. Það er alveg augljóst að því stefnuleysi sem það er ekki hægt að nota önnur orð stefnu ríkisstjórnarinnar heldur stefnuleysi í þessum efnum. Hér er einhvern veginn allt stopp, allt í frosti, þar til ríkisstjórnin hefur mótað sér stefnu í málaflokknum. Það er ekki gerðir samningar við sérfræðilækna, það er ekki bætt nýjum sérfræðilæknum á gildandi samninga og maður hlýtur að spyrja í ljósi þess að þetta er með ærnum tilkostnaði á endanum fyrir ríkissjóð sem að leiði til þess að við erum að senda sjúklinga í mun dýrari aðgerðir erlendis meðal annars og það sem dýrast eru þetta, sjúklingar ekki að fá þá þjónustu sem þeir þurfa. Ætlar hæstv. Ráðherra að beita sig fyrir breytingu á þessari stefnu ríkisstjórnarinnar eða mun að láta greinaskrif samflokksmanna sinna duga? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Forseti, hér er verið að spyrja mig svið sem að auðvitað heyrir undir annan ráðherra. Ég skal svara því fyrir mitt leyti. Auðvitað þarf að ná samningum. Ég tel að það verði gert. Ég er sammála því að þar til að nýjir samningar hafa fengist er ákveðin óvissa sem er óþægileg. Ég heyri eins og við öll að þeir sem að þar eiga í hlut, þeir myndu vilja eyða þeirri óvissu sem fyrst. Ég held að það eigi bara einfaldlega við okkur öll, líka heilbrigðisráðherrann og ráðuneytið, að það er langæskilegast að fá niðurstöðu sem fyrst. Ég er líka þeirrar skoðunar að við eigum að hafa umhverfi hér heima sem laðar heim til Íslands alla þá lækna sem að vilja gjarnan búa hér og byggja framtíð fyrir sínar fjölskyldur. Að það sé aðlaðandi umhverfi á Íslandi í einu og öllu. Og það er viðvarandi verkefni að hlúa að heilbrigðiskerfinu. Markmiðið á að vera tekið út frá sjónarmiðum sjúklingana. Hvernig tryggjum við sem besta heilbrigðisþjónustu, jafnan aðgang fyrir Íslendinga í nýrri heilbrigðisstefnu til framtíðar. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Herra forseti, ég vil leyfa mér að beina fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra stefnumótun í heilbrigðisþjónustu landsins. Nú er það svo að vilji landsmanna til heilbrigðismála hefur verið kannaður ítrekað, hvort tveggja fyrir kosningar síðast og þar síðast og virðist að vera alveg skýrt að landsmenn vilja umfram allt fá trausta og góða opinbera heilbrigðisþjónustu. Geri ég ráð fyrir að þessi vilji hafi nú ekkert minnkað og heyrir maður að minnsta kosti ákall landsmanna nauðsynlega þjónustu í hverri viku nánast daglega núna þessi misserin. Við í Samfylkingunni fögnum innilega þeirri vinnu sem nú er sögð í gangi í heilbrigðisráðuneytinu þar sem verið að útbúa heildstæða heilbrigðisstefnu fyrir Ísland sem að ég tel vera löngu tímabært að fara í. En ég hef hins vegar nokkrar áhyggjur af því að á meðan á þessari stefnumótunarvinnu stendur falli niður nauðsynleg þjónusta. Og hér erum við að tala þjónustu þeirra frjálsu félagasamtaka sem hafa sinnt ýmsum störfum varðar líknarþjónustu, varðar geðheilbrigði, meðferðarþjónusta fyrir fíkla og áfengissjúklinga, þjónusta við heilabiðlaða, sjúkraflutningar og fleira. Við erum að tala Hugarafl og Caritas og Rauða kross og Krýsuvík og fleira sem að virðist svona vera í ýmist búið að fara að loka eða að minnsta kosti engir samningar. Þess vegna vil ég spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra út í þá vinnu sem er í gangi í ráðuneytinu varðandi stefnumótun í heilbrigðismálum.
Hvenær má vænta einhverra tíðinda? Er þetta að fara að gerast á þessu ári, hæstv. ráðherra? Er þetta að gerast á næsta ári? Er þetta að gerast á þessu kjörtímabili? Ég held að við öll landsmenn þurfum eiginlega að vita eitthvað tímarammann á þessu verki. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir og hún er búin í fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanninum áhuga á heilbrigðisstefnu. Ég ræddi þetta við nokkra þingmenn hér á föstudaginn undir umræðu minn kafla í fjárlagafrumvarpinu en hv. þingmaður var ekki í húsi þá. Þá kom það fram að tímalínan liggur þannig í þessum efnum að verið að vinna að heilbrigðisstefnu í ráðuneytinu. Það verður haldinn fundur með stofnunum ráðuneytisins núna 2. og 3. október þessi mál og 2. nóvember opið heilbrigðisþing þar sem að verður fjallað drögin að heilbrigðisstefnunni sem þá munu liggja fyrir. Og eins og glöggir lesendur þingmálaskrár ríkisstjórnarinnar hafa væntanlega rekið augu í, þá gert ráð fyrir líka þingsályktunartillögu til Alþingis á vorþingi með heilbrigðisstefnu sem að væntanlega verður þá til afgreiðslu Alþingis og ég vænti þess að þar verði þverpólitísk aðkoma skýr því að ég tel að það séu miklu fleiri sameiginlegir tónar í afstöðunni til heilbrigðisstefnu heldur við látum stundum. Hv. þingmaður spyr og telur hérna upp nokkurn lista af þjónustu sem að hún hefur áhyggjur af á meðan verið að vinna heilbrigðisstefnu. Ég vil segja henni það og fullvissa hana og þingheim allan það að það engin þjónusta sem fellur niður öðruvísi en annað taki sannanlega við. Það ekki svo. Hvorki það sem að hv. þingmaður nefnir sem að lýtur að líknarþjónustu, rekstri sjúkrabíla eða annað. Breytingar hafa orðið í ýmsum þessum efnum en það alls staðar þannig að meðan á millibilsástandinu stendur að þá það tryggt að þjónustan sé ekki skert. Ég vil nefna til að mynda ákvörðun SÁÁ, einhliða ákvörðun SÁÁ að segja sig frá þjónustu við unga notendur áfengis- og fíkniefna undir 18 ára aldri. En SÁÁ hefur að minni beiðni sinnt þjónustunni síðan að SÁÁ tók þessa ákvörðun vegna þess að það ekki boðlegt að það sé engin þjónusta fyrir þennan hóp í boði meðan hugað öðrum lausnum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka vinsamlegar kveðjur til þingmannsins varðandi veruna hér á föstudaginn þegar var verið að ræða fjárlagafrumvarpið og get upplýst það að þingmaðurinn stóð hér í ströngu frá 9 að morgni, nánast fram undir miðnætti, þannig að þingmaðurinn var vissulega í húsi allan daginn og hlustaði gaumgæfilega. En þakka fyrir svarið. Varðandi það að falla ekki niður nein þjónusta, þá ég ekki viss að þeir notendur þjónustu sem að núna standa í ströngu í fjölmiðlum til dæmis og birtast á hverjum degi, nema að þetta séu allt falsfréttir, að þeir sem eru að kalla eftir nauðsynlegri þjónustu séu sammála hæstv. Heilbrigðisráðherra að það sé alltaf tryggt að þjónustan sé veitt þegar að hitt og þetta fellur niður. Við þingmenn fengum auðvitað daglega póst frá hugarafli varðandi þjónustu við geðfatlaða. Það búið að loka eða verið að fara að loka göngudeild SÁÁ á Akureyri. Auðvitað getur þetta fólk bara komið sér einhvert annað á landið til þess að sækja þessa þjónustu eða til útlanda en maður svona velti fyrir sér þessu með þessa þjónustu. En að auki kannski lokin þingsályktunartillaga sem kemur í vor hefur heilbrigðisráðherra engar áhyggjur af því að hún komist ekki í gegnum ríkisstjórn og stjórnarflokka. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir öðru sinni. Virðulegi forseti, fyrst þetta sem að hv. þingmaður nefndi síðast, nei, ég hef ekki áhyggjur af því að heilbrigðisstefna komist ekki í gegnum þingflokka stjórnarflokkana eða í gegnum ríkisstjórn. Í þessari stefnu fjallað mönnunarmál, það fjallað gæðamál, það fjallað kaup á heilbrigðisþjónustu sem okkur hefur ítrekað verið bent á að þurfa að taka á með skýrari hætti heldur en við höfum gert.
það er fjallað jöfnuð, það er fjallað ýmislegt annað sem að ég tel að allur þingheimur sé sammála að þurfi að í raun og vera innsigla í sameiginlegri stefnu, því að mín afstaða er sú að heilbrigðisstefna á að vera partur af samfélagssáttmálanum og við eigum ekki að togast á hana í þeim anda sem að stundum hefur borið við. Það er ekki verið að loka göngudeild SÁÁ á Akureyri þó að hv. þingmaður segi það. Það hefur verið nefnt að það gæti staðið til. Ég hef verið með þau mál til skoðunar og af því að hv. þingmaður nefnir hér hugarafl, að þá er það svo að geðheilsa eftirfylgd sem að sá heilbrigðisteymi fyrir tiltekinn hóp af fólki, að mér hefur verið tjáð og ég fullvissuð það að sá hópur njóti og muni njóta þjónustu nýrra geðheilbrigðisteyma heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. Þá er tæmdur liðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími og tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, orkuöryggi þjóðarinnar. Málshefjandi er hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Það er alkunna að það hefur ekki tekist að tryggja að allir landsmenn sitji við sama borð þegar kemur að aðgangi að raforku. Þannig búa Vestfirðir við óásættanlegt orkuóöryggi, auk þess sem flutningi á raforku til Eyjafjarðarsvæðisins er verulega ábótavant. Þetta ástand hefur verið viðvarandi nokkurt skeið og það er augljóst að það þarf að gera bragarbót á ef sá samfélagssáttmála á að standa sem hér hefur ríkt, að við viljum halda úti byggð land allt og að byggðirnar geti þrifist og dafnað á sjálfbæran og umhverfisvænan hátt. Það er ljóst af stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að það er vilji til að gera betur og talað að flutnings- og dreifikerfi raforku verða að mæta betur þörfum atvinnulífs og almennings alls staðar á landinu. Hér er nefnilega mikla misskiptingu raforkugæða að ræða eftir landsvæðum. Í ágúst síðastliðnu bilaði aflspennir í rafstöðinni í Hveragerði með þeim afleiðingum að rafmagnslaust var í bænum, eins og margir muna eflaust. Og við það tækifæri sagði Guðrún Hafsteinsdóttir, markastjóri Kjörís, sem er eitt stærsta fyrirtæki í bænum í Hveragerði og jafnframt formaður Samtaka iðnaðarins, að þetta væri nær einstakt tilvik þar á bæ, en margir félagsmanna hennar hjá samtökum iðnaðarins út á landi, líkt og á Eyjafjarðarsvæðinu og á Vestfjörðum, byggjum við nánast viðvarandi rafmagnsskort og skerðingar. Gæti ekki stækkað fyrirtæki sín eða aukið reksturinn vegna skorts á rafmagni. Svo ég haldi áfram að taka í sama streng, þá í skýrslu Samtaka iðnaðarins innviði frá haustinu 2017 jafnframt sagt málið að dreifbýliskerfið í þéttbýli sé í góðu ástandi, en í dreifbýlinu þurfa að byggja kerfið upp frekar til að hægt sé að afhenda 3 fasa rafmagni alls staðar, sem er grundvöllur þess að meðalstór og stærri fyrirtæki geti þrifist. Staðan er sem sagt sú að það eru verulegar takmarkanir í flutningskerfi raforku hér á landi og á vissum stöðum getur kerfið ekki annað auknum flutningi og því ekki hægt að verða við óskum notenda aukna notkun. Og auk þess getur þurft að skerða núverandi notendur á álagstíma á sumum landsvæðum. Og það eru dæmi að þetta ástand, þessar takmarkanir, hafi komið í veg fyrir atvinnuþróun, þar sem fyrirtæki annars góðum rekstri, lofandi rekstri, geta ekki stækkað og þróast vegna skorts á raforku. Og þó að áhersla sé eðlilega á áhrif þessara stöðu á fyrirtæki og atvinnulíf á þessum svæðum, þá er það auðvitað svo að heimilin þarna finna líka fyrir þessu, fyrir rafmagnsleysi almennt og spönnuflótti sem skemmir raftæki og þess háttar. Herra forseti, aðgerðaáætlun og loftslagsmál var kynnt fyrir þessum mánuði og með aðgerða sem þar eru kynntar, mikilvægra aðgerða, má nefna aukna hlutdeild endurnýjanlegs eldsneytis í skipum og síðan rafvæðingu hafna. Og þetta eru hvoru tveggja mikilvæg skref í að ná þessum settu markmiðum. En það er jafnframt ljóst að það verður áskorun að náðum á þeim landsvæðum sem hér ræðir með við núverandi raforkuframboð. Og því spyr ég hæstv. Ráðherra í fyrsta lagi á fundi ríkisstjórnar þann 19. janúar síðastliðinn var samþykkt tillaga hæstv. Ráðherra að skipaður yrði starfshópur til að vinna langtíma orkustefnu í samræmi við stjórnarsáttmála, sem er gott og vel. En spurningin er, hvaða áætlun aðra en þessa langtíma áætlun styðst ríkisstjórnin við til að jafna aðgang landsvæða á borð við Vestfirði og Eyjafjörð að raforku?
Hvenær geta íbúar þessara svæða búist við úrlausn mála? Í öðru lagi spyr ég, á svæðum þar sem afhendingaröryggi rafmagns er lítið, þar umfang dísilknúins rafmagns meira en á öðrum svæðum. Er það ásættanlegt að mati ráðherra að í landi sem býr yfir jafn hreinni orku og Ísland gerir séu fyrirtæki sem eru tilneydd til að keyra á svokallaðri óhreinni orku ef þau vilja á annað borð starfa, byggja upp starfsemi sína á Vestfjörðum eða við Eyjafjörð? Og í þriðja lagi, herra forseti, þá langar mig hér í lokin að beina sjónum að Hvalárvirkjun. Hugmyndir virkjun Hvalár í Ófeigsfirði á Ströndum eru orðnar nær 100 ára gamlar. En í ljósi þess hita sem hefur verið í umræðinu síðustu vikur, síðustu mánuði, er mikilvægt í tengslum síðan við umræðinu raforkumál á Vestfjörðum að fá svör frá hæstv. Ráðherra við því hvort hún telji Hvalárvirkjun ákjósanlegustu leiðina til að auka afhendingaröryggi rafmagns á Vestfjörðum. Og ef svo, mun ríkisstjórnin beita sig fyrir því að sú leið verði farin? Er samstaða innan ríkisstjórnarinnar þá vegferð sem segja má að löggjafinn hafi sett málið í með því að setja virkjunina í rammaáætlun eða í nýtingarflokk þegar rammaáætlun var samþykkt árið 2013? Til málstökur hæstv. Ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Frú forseti, fyrst vil ég nú þakka hv. þingmanni fyrir að óska eftir þessari umræðu orkuöryggi. Það er mikilvægt að við ræðum þetta hér í þingsal og ég fagna því sérstaklega. Og ég mun hérna svara þessum 3 spurningum sem þingmaður leggur fram í fyrirspurn sinni. Fyrst varðar fyrstu spurninguna, að þá er það rétt að það sitja ekki allir landsmenn við sama borð þegar kemur að afhendingaröryggi raforku og það er áhyggjuefni og eitt af mörgu sem við þurfum að bæta úr. Og þetta hefur auðvitað ekki gengið sem skyldi í mjög mörg ár. Og meðal annars þess vegna er það í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að finna sérstaka áherslu í þá veru og ég fagna þeim og við vinnum eftir þeim. Gott dæmi um þetta, eða vont dæmi um þetta, mætti kannski segja, eru Vestfirðir og Eyjafjörður eins og hv. þingmaður bendir á. Á síðasta vorþingi var afgreidd hér á Alþingi þingsályktunartillaga sem ég lagði fram stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Þar er að finna skýrar áherslur og markmið af hálfu stjórnvalda sem ber að taka mið af uppbyggingu flutningskerfisins í gegnum kerfisáætlun Landsnets. Í því þingskjali eru Vestfirðir og Eyjafjörður sérstaklega nefnd sem svæði sem þarf að forgangsraða þegar kemur að úrbótum á afhendingaröryggi. Og ég verð að segja það hér að það mál fékk góða meðferð og umræðu í þinginu og leyfa mér að segja líka að það kom mér nánast á óvart og það var gott að finna svona þennan samhljóm að við erum öll sammála að það þurfi að bæta úr. Ályktunin var samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og nefndin skilaði einu áliti og mér finnst þetta sýna að við erum á réttri leið. Við sjáum síðan strax þess stað að þessar áherslur hafa þegar ratað í forgangsröðun Landsnets á framkvæmdum í flutningskerfinu. Má það nefna Kröflulínu 3 og Hólasandslínu. Kröflulína 3, þar er áætlaður framkvæmdatími 2019–2020 og Hólasandslína 2020–2021 sem tengja Eyjafjarðarsvæðið við Fljótsdalsvirkjun og þær framkvæmdir munu stórbæta afhendingaröryggi raforku á Eyjafjarðarsvæðinu. Þessar 2 framkvæmdir eru samtals upp á 14 milljarða króna og menn eru vongóðir að báðar verði kláraðar á kjörtímabilinu. Hið sama má segja framkvæmdir á Vestfjörðum. Þar hefur Landsnet forgangsraðað framkvæmdum með vísan til áherslna í áðurnefndri þingsályktun. Þannig að við sjáum strax að það er að virka. Aðkoma lýðræðislega kjörinna fulltrúa að þingsályktunni skila sér síðan í forgangsröðun Landsnets. Má það nefna að sæstreng yfir Arnarfjörð verður væntanlega flýtt vegna þingsályktunar. Fleiri mætti nefna eins og hringtengingu á Snæfellsnesi og tvöföldun tengingar á Neskaupstað. Það er því ánægjulegt að sjá að stefna stjórnvalda eins og hún kemur fram í þingsályktuninni sem samþykkt var í vor þegar að koma til framkvæmda í gegnum forgangsröðun Landsnets og þess vegna segi ég aftur að við séum á réttri leið. Að því varðar spurningu 2, þá er svarið við henni einfaldlega og augljóslega að ég tel það ekki ásættanlegt að í landi þar sem býr yfir jafn hreinni orku og Ísland gerir séu fyrirtæki í vissum landshlutum tilneydd til að keyra óhreinni orku. Eins og fram kom hér að framan þá hefur reynt að bregðast við með því að leggja fram skýrar áherslur sem Landsnet tekur mið af uppbyggingu flutningskerfisins. Þingsályktun er að finna sérstaka áherslu að því er varðar notkun dísilolíu til fiskimjölsbræðsla. Sem dæmi að þessa áhersla er þegar komið til framkvæmda þá kynnti Landsnet nýlega að flýtt verði endurbótum á spennuhækkun á raflínu til Þórshafnar með það fyrir augum að fiskimjölsbræðslan þar geti keyrt á raforku í stað dísilolíu.
Það þarf ekki að hafa mörg orð að öll þjóðhagsleg og umhverfisleg rök styðja þetta markmið. Að þessu munum við vinna áfram út kjörtímabilið og þetta til dæmis eitt af þessum grundvallaratriðum í vinnu við gerð langtíma orkustefnu sem hafin, en alveg rétt hjá hv. þingmanni, það tekur tíma að vinna hana og koma henni svo til framkvæmdar. Loks spurt hvort Hvalárvirkjun sé besta leiðin til þess að auka afhendingaröryggi rafmagns á Vestfjörðum og hvort ríkisstjórnin ætli að beita sig fyrir því að sú leið verði farin. Hvalárvirkjun myndi bæta afhendingaröryggi rafmagns á Vestfjörðum að því leyti að með tilkomu hennar yrðu Vestfirðir væntanlega óháðir bilunum á stórum hluta Vesturlínu sem hefur verið mjög bilanagjörn. Vesturlína er sem kunnugt eina raforkuæðin inn til Vestfjarða og liggur frá Hrútafirði að Mjólkárvirkjun 160 km leið. Hversu mikið afhendingaröryggi myndi aukast við þetta veltur á því hvar tengingin við Vesturlínu er staðsett, hvort það yrði vestarlega eða austarlega og þar með hversu stórum hluta Vesturlínu Vestfirðir yrðu óháðir. Hvað varðar aðkomu ríkisstjórnarinnar, þá er það ekki ríkisstjórnar að ákveða í hvaða virkjanir er ráðist. Slíkar ákvarðanir gilda lögbundnir ferlar þar sem rammaáætlun gegnir lykilhlutverki. Það er því Alþingi sem varðar veginn í þessum efnum og síðan taka einfaldlega við viðeigandi leyfisveitingaferlar, skipulagsmál og þess háttar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á að þakka málshefjanda fyrir að vekja athygli á þessu mikilvæga máli sem raforkuöryggi á Íslandi er. Flestum hér inni er ljóst að flutningskerfið er mikið lestað og er afhendingaröryggi víða á landinu stefnt í hættu af þeim sökum. Mikið álag veldur enn frekari hættu á truflunum á raforkuflutningum, auk þess sem sveiflurnar geta og hafi valdið talsverðu tjóni hjá notendum. Þess fyrir utan er ákveðnum svæðum staðan þannig að línurnar eru ekki hringtengdar, eins og til dæmis á Vestfjörðum, eins og málshefjandi bendir réttilega á. En sama er upp á tengingum á Suðurnesjum, þar sem Suðurnesjalína 1 er eina tenging Reykjanesskagans við meginflutningskerfi Landsnets og hafa bilanir á henni valdið straumleysi. Slíkt er augljóslega ekki í lagi, meðal annars með tilliti til þess að stærsti alþjóðaflugvöllur landsins er þar staðsettur. Svipuð staða er upp á Snæfellsnesi. Að sama skapi er algjörlega óásættanlegt sú staða sem er uppi hvað varðar flutningskerfi raforku á Vestfjörðum. Ekki síst þar sem ljóst er að svæðið er ekki sjálfbært með raforku. Staðan er rauninni sú að 70% af þeirri orku sem nýtt er á Vestfjörðum í vetrartímann er flutt inn frá öðrum svæðum landsins og 50% yfir sumartímann. Þannig þetta er ekki í lagi. Flutningskerfi raforku er, má segja, algjört grundvallarkerfi fyrir okkur öll. Hvort sem við erum í leik eða starfi þá þurfum við á rafmagni að halda. Við þurfum að bregðast við orkuskiptum í samgöngu og aukinni rafmagnsnotkun heimila, veitna og fyrirtækja. Það er óásættanlegt að á árinu 2018 að fyrirtæki og svæði sem búa við algjört óöryggi hvað varðar flutning og raforku og þann mikla kostnað sem því veldur. Við hljótum að vænta þess og krefjast að aukinn kraftur og hraði verði settur í uppbyggingu flutnings- og dreifikerfa landsins og forgangsverði fjármagni þar sem staðan er verst. Við verðum jafnframt að setjast yfir hvort það sé ekki til raunhæfar leiðir til að flýta fyrir línulagningu. Það hlýtur að teljast nokkuð sérstakt að frá því að Landsnet var stofnað á 13 árum hefur það ekki náð að leggja einustu raflínu til að tryggja raforkuöryggi ef frá eru taldar línur sem eru tengdar Búðarhálsvirkjun og Þeistareykjavirkjun sem hafa ekkert með raforkuöryggi að gera. Þetta hlýtur að vera óásættanleg staða fyrir Íslendinga að þrátt fyrir umframorka sé til í landinu er ekki hægt að tryggja raforku. Á Akureyri er til að mynda ekki hægt að byggja upp iðnað þar sem ekki er hægt að nálgast öruggt rafmagn eins og hv. málsvarandi vakti athygli á. Ástandið er svo alvarlegt á Akureyri að þar eru fyrirtæki sem hafa komið sér fyrir olíukötlum til rafmagnsframleiðslu og á Vestfjörðum er staðan sú að Landsnet sjálft hefur byggt upp stóra dísilvélar sem keyrðar eru reglulega til að tryggja raforku á þeim svæðum. Þetta hlýtur að vera umhugsunarverð staða á sama tíma og ríkisstjórnin hefur lagt fram metnaðarfull áform í loftslagsmálum. Raforkuóöryggi þessara svæða veikir samkeppnisstöðu þeirra og geta valdið því að fyrirtæki hugsa sig tvisvar áður en þau staðsetja sig á þessum svæðum. Nú verð ég greinilega að ljúka máli mínu. Forseti áminnir þingmenn góðfúslega að virða ræðutíma. Næstu tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson.
Hæstv. forseti. Ég vil þakka málshefjanda, Hönnu Katrínu, hv. þingmanni, fyrir að hefja þetta mál til vegs og virðingar og þakka ráðherranum fyrir það, hans innlegg, og þetta er mál sem ég hef töluvert rætt og brennur svolítið á mínu skinni, þetta mál. En það hefur verið eina megin áhersluatriðum í stefnu Miðflokksins að allir landsmenn hringinn í kringum landið sitji við sama borð þegar kemur að innviðaþjónustu. Það eru raforkumálin að sjálfsögðu eitt af þeim stóru málum, sérstaklega þá afhendingaröryggi raforku. Það er mjög sérstakt hér í okkar fallega og hreina landi sem er ríkt á auðlindum með grænni orku, auk bestu tæknikunnáttu og reynslu þeirra sem í greininni starfa, skuli afhendingaröryggi raforku ekki vera meiri en raun ber vitni. Ég lærði og vann í rafvirkjun á sínum tíma og þekki málið vel frá þeirri hlið og ég man eftir því að í raflagnavinnunni að kaplar og vírar mátti ekki sjást. Viðskiptavinnurinn fór fram á að rofinn eða tengillinn skilaði þó samt sem áður því sem lagt var til. Þetta rifjast upp þegar hinir ýmsu hópar tala sjónmengun, umhverfisáhrif og ósnortna náttúru. Það skal tekið fram að ég er umhverfis- og náttúru unnandi. Þegar talað umhverfisleg áhrif aðgerða finnst mér ætíð vanta umræðan samfélagsleg áhrif og að mínu áliti er það ein af ástæðum þess að afhendingaröryggi er ekki á betri stað en raun ber vitni. Hvar á landinu sem við búum þurfum við alltaf að sjá og verða vör við rafmagnslínur. Það þarf að hraða og tryggja flutning raforku landið. Það er eitt af skilyrðum þess að búseta og atvinnulíf geti þróast með sem eðlilegum hætti í öllum landshlutum. Málstekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir það tækifæri að geta rætt hér enn einu sinni raforkumál í pontu hérna. Það er þarft að við ræðum það nánast daglega. Hæstv. ráðherra kom hér inn á stefnu stjórnvalda og mig langar aðeins að höggva í þann knérun af því að hér er spurt margra ágætra spurninga sem tengist mörgu sem stjórnvöld er að gera og hyggjast gera. Einhverjum þeirra er svarað í stjórnarsáttmálanum sjálfum, það sem segir með leyfi forseta: Forgangsverkefni ríkisstjórnarinnar verður að nýta með hagkvæmum hætti þá orku sem þegar hefur verið virkjuð. Í þeim tilgangi þarf að treysta betur flutnings- og dreifikerfi raforku í landinu, tengja betur lykilsvæði og tryggja afhendingaröryggi raforku allt land. Skoða verði að hve miklu leyti má nýta jarðstrengi í þessar tengingar með hagkvæmum hætti. Ekki verður ráðist í línulagnir yfir hálendið. Hér er komið inn á marga þá þætti sem fyrirspyrjandi kemur inn á í sinni fyrirspurn og hæstv. ráðherra kom aðeins inn á það í sínu máli einnig að í hæstv. atvinnuveganefnd það náðist mikill samhljómur það að kveða enn fastar að orði. Lykilsvæði voru þar skilgreind. Það var sérstaklega tekið fram og gerð breytingartillögu að bæta við að skulu Eyjafjarðarsvæði, Vestfirðir og Suðurnes vera sett í forgang. Þannig að það var mikil áhersla lögð á að það yrði akkúrat hugað að raforkumálum á þessum svæðum sem fyrirspyrjandi kemur sérstaklega inn á í sinni fyrirspurn. Eins og kemur fram hér í þeim orðum sem ég vitnaði til í stjórnarsáttmálanum þá er það betri nýting á þeirri orku sem þegar hefur verið virkjuð sem er í forgangi hjá þessari ríkisstjórn. Og þar má horfa á Vestfirði sérstaklega hvað það varðar, spurt hvernig er best að tryggja orkuöryggi þar og þar má nefna sérstaklega það að setja valdakafla af línu í jörð sem hæstv. ráðherra fór ágætlega yfir hvað Landsnet væri með á prjónunum þar sem verstu veðrin eru, nefni Dýrafjarðargöng, sæstreng undir Arnarfjörð og fleira. Það þurfum semst að nýta betur og dreifa betur þeirri orku sem þegar hefur verið virkjuð. Málstekur hæstv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, orkuöryggi Íslands er áhugavert umræðuefni og margt gott hefur verið sagt það nú þegar. Þetta snýst í mínum huga kannski fyrst og fremst að ná jafnvægi í bókhaldinu. Orkumagn Íslands er takmarkað, það er ákveðin orkunýting, það er hlutfall af framboðinu og það þarf að ná jafnvægi.
Og þetta snýst tvennt, að tryggja nægt magn orku sé til staðar núna og að tryggja nægt magn orku verði til staðar í framtíðinni. Og ég stóð með því núna bara daginn að velta því fyrir mig hvernig húskyndingar fóru fram áður fyrr og þar var svona spurningar það var ekkert alltaf mikið af trjám og kol voru ekki innflutt nema í litlu magni og þannig að þá auðvitað var gengið á mórbyggðir þegar hvalspik og annað var ekki í boði og ástandið sem betur fer betra í dag en við erum þó enn alfarið háð innflutninga á olíutegundum frá bensíni og dísil og bíla og auðvitað varaflgjafa yfir í afgas og aftúra á flugvélar og svartolíu á þau skip sem brenna ennþá svoleiðis. Og það eru svo staðir eins og Grímsey þar sem aflið alfarið frá jarðefnaeldsneytistöðvum ennþá. Þetta kemur til viðbótar raforkudreifikerfi sem flestu leyti gott og tryggir fyrir mestan part það magn orku sem við þurfum en mætti vera betra til framtíðar eins og kom fram í máli hæstvirts ráðherra. Og til að ná jafnvægi í bókhaldinu þá þarf að gera nokkra hluti. Fyrst þurfum við að draga úr notkun með skilvirkari vélum, skilvirkari aðferðum á borð við betri einangrun húsa og þannig skilvirkari lífsháttum eins og aukin notkun almenningssamgangna og svo hitt að auka sjálfbærni okkar með því að nýta betri innlenda endurnýjanlega orkugjafa. Þetta tvennt auðvitað ekkert sláandi og ég ætla að fara betur yfir möguleikann okkar í seinni ræðu minni en við þurfum almennt að halda því áfram sem við höfum verið að tala síðustu áratugi og gera þetta betur og reyna jafnvel að gefa svolítið í. Vegna þess að í augnablikinu þá höfum við ekki það orkuöryggi sem við þurfum og það gæti orðið að vandamáli hvernig sem er. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson, að vekja athygli á þessum mikilvæga málaflokki. Áreiðanleiki raforku í kerfi Landsnets minnstur á Vestfjörðum. Í innleggi Landsnets í skýrslu starfshópsins til ráðherra frá árinu 2012 segir eftirfarandi afhendingaröryggi raforku á Vestfjörðum. Landsnet mun áfram vinna greiningu kosta til að bættra raforkuafhendingar á Vestfjörðum. Punktur. Síðan eru liðin mörg ár. Þó að sé kannski verið að vinna að einhverjum hugmyndum að þá hefur ekkert mikið gerst annað. En miklar umræður hafa verið hvort Hvalárvirkjun sé lausnin til þess að bæta raforkuafhendingu á Vestfjörðum. Virkjun Hvalár ekki ein og sér, kemur ekki til með að auka raforkuöryggið, heldur veltur á því hvernig hún verður tengd, eins og fram hefur komið hér. Það skiptir því miklu máli að það sé unnið áfram að jafnhliða því þessum virkjunarkosti að sé unnið áfram að þeim málefnum með tengingar og flutningsleiðir. Tengipunktur í Ísafjarðardjúpi og þaðan inn í Mjólkárlínu forsenda fyrir því að virkjunin hjálpi til með raforkuöryggi. Því eins og nú þá flutningsleið, það bara Vesturlínan sem liggur fjallvegi á einu erfiðasta svæði landsins veðurfarslega. Auk þess eru virkjunarmöguleikar í Ísafjarðardjúpi sem myndu tryggja öryggið og möguleika líka á hringtengingu. En nýr tengipunktur ekki kominn inn á framkvæmdaáætlun Landsnets og því óvissan ennþá fyrir hendi. Atvinnuþróun á Vestfjörðum og líka á Eyjafjarðarsvæðinu líður fyrir hversu ótrygg raforkan í raun og veru á þessum svæðum. Það gerir landsvæðin ekki eins samkeppnishæf hvað varðar uppbyggingu bæði í atvinnu og búsetu. Á árinu 2015 var samfélagslegur kostnaður vegna ótryggrar raforku á Vestfjörðum metinn $0,5 milljarð, rúmlega það. Ég kem á öðru inn í næstu ræðu. Takk. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, hv. málshefjandi víkur að afhendingaröryggi og getur sérstaklega Hvalárvirkjun í sínu uppleggi fyrir þessu umræðu. Þetta gefur tilefni til að ræða stuttlega hvað ávinningur kann að vera að umræddri virkjun þegar kemur að afhendingaröryggi raforku á Vestfjörðum sem auðvitað allir eru sammála að þarf að tryggja. Ítarlega fjallað þetta efni til dæmis í grein Snorra Baldurssonar fyrrum formanns Landverndar í Kjarnanum 15. september 2016 í grein sem höfundur nefnir Hvalárvirkjun á Ströndum, ríkisstyrkur til einkaaðila.
Niðurstaða höfundar er að Hvalárvirkjun og tenging hennar við Geiradal, hvort sem farið er beina leið eða tengivirki á Nauteyri við Ísafjarðardjúp, muni aðeins leysa 5–10% af þeim rafmagnstruflunum sem kvartað er yfir. Er sú niðurstaða fengin á grundvelli skýrslu Landsnets frá árinu 2009 sem ber yfirskriftina Bætt afhendingaröryggi raforku á Vestfjörðum. Höfundur spyr einnig hvort eitthvað sé unnið fyrir Vestfirðinga með tengingu frá Hvalá að Geiradal Nauteyri við Ísafjarðardjúp. Niðurstaða höfundar með vísan til áður tilvitnaðrar skýrslu er að Hvalárvirkjun og tenging hennar við Geiradal, hvort sem farið er beina leið eða tengivirki á Nauteyri við Ísafjarðardjúp, muni aðeins leysa 5–10% af þeim rafmagnstruflunum sem kvartað er yfir. Hvalárvirkjun, frú forseti, er meðal annars réttlætt með því að hún auki afhendingaröryggi raforku á Vestfjörðum. Sú fullyrðing virðist ekki standast. Til hvers er þá verið að fórna ósnortnum víðernum hálendis á Vestfjörðum, dýrmætum náttúrugersemum sem okkur hefur tímabundið verið trúað fyrir og gætu reynst drjúg auðlind í ferðaþjónustunni? Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir að efna til þessari umræðu. Það er vel við hæfi að fyrsta umræða, sérstaka umræða þessa vetrar, einmitt snýr að landsbyggðinni. Því við þurfum, og ég tel það vera liggja alveg ljóst fyrir að það er brýnna en nokkru sinni fyrir að við þurfum að byggja upp innviðina á öllu landinu að sjálfsögðu, en líka að þora að forgangsraða. Þora að forgangsraða á þau svæði sem raunverulega þurfa á auknu öryggi, til dæmis afhendingaröryggi á sviði raforku að halda. Og ég vil líka þakka hæstv. Ráðherra fyrir hreinskilin svör. Ég veit að ráðherra hefur metnað til þess að byggja upp og gera enn betur, en ég leyni því þó ekki, og sérstaklega eftir að hafa hlustað á hv. þingmenn aðra í stjórnarliðinu, að mér finnst ég greina örlítið misvægi, jafnvel ósætti á því hvaða leið á að fara hvað þetta mál varðar. Það er kannski ekki undrunarefni að nú á þessum síðustu dögum erum við að verða vitni að því að þingmenn eru í óða önn að hlaupa frá stjórnarsáttmálanum, en engu að síður að þá er þetta mál það mikilvægt að ég tel brýnt að stjórnvöld sýni á spilin og tali skýrt, og mér finnst ráðherra vera að vinna eins og best getur að því. En það er snúið þegar ríkisstjórnin er ekki samhent í þessu máli, og við þurfum á samheldni að halda til þess að byggja upp innviðina, byggja upp afhendingaröryggi og geta talað forgangsröðun á þá staði eins og á Vestfirði, á Akureyri. Við erum að tala Suðurnesja líka. Þetta gengur ekki ef við ætlum að halda áfram að byggja upp öflugt og fjölbreytt atvinnulíf, hvort sem það er á sviði ferðaþjónustu, nýsköpunar og svo framvegis. Þannig að við þurfum að gera það. Þess vegna þurfum við stjórnmálamenn að veita þessum svæðum skýr svör. Ég gæti líka nefnt í allt öðru samhengi hér Teigsskóg líka. Það er algjörlega óboðlegt að það mál er búið að vera hér í þinginu jafn lengi og ég, og það er mjög langur tími. Þannig að þetta er algjörlega óboðlegt. Við verðum að búa til þannig kerfi, þannig reglur að fólkið okkar í landinu, hvar sem það býr, að það fái skýr svör fyrir þeirra framtíð, fyrir okkar framtíð. Málstekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, mig langar að byrja að þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson og þessari sérstöku umræðu hér mikilvægi orkuöryggis þjóðarinnar. Við áttum langa umræðu hér síðastliðinn vetur þessi mál. Tókum 4 tíma umræðu þessi mál í febrúar og mars flutningskerfi raforku sem snýr nákvæmlega þessum hlutum sem við erum að ræða hér. Og það er mjög ánægjulegt hvað skref hafa verið tekin núna á undanförnum misserum í þessum málum. Fyrst var lögð ákveðin þingsályktun til þess að snýri ákveðnum hlutum í raforkumálum og strengjum öðru 2015 og svo núna flutningskerfi raforku 2018. Og það er töluverður stórhugur sem er að sýna næstu árum í framkvæmdum sem snúa þessu, og við sjáum fyrir á Norður-Austurlandi mikla framkvæmdir sem að koma varðandi alveg á næstu árum Hólasandslínu 3, Kröflulínu 3 og svo varðandi Blöndulínu, og en það er að ýmsu að taka. Aðgengi að raforku í nægilegu magni með góðu afhendingaröryggi er undirstaða nútíma samfélags,
og skortur á aðgengi að raforku hefur bitnað illa á hluta landsmanna og það sérstaklega á ákveðnum landsvæðum á Norðurlandi, sérstaklega Eyjafirði, Suðurnesjum og Vestfjörðum. Þessi staða hefur hamlað atvinnuuppbyggingu og gert íbúum og fyrirtækjum erfitt fyrir í sínu rekstri, þeim til kostnaðarauka og eða haft hamlandi áhrif á starfsemi þeirra. Í þessu samhengi hefur Eyjafirði verið talað áratug glataðra tækifæri. Á svæðinu hafa íbúar og fyrirtæki búið takmarkað afhendingaröryggi og gæði orkunnar hefur ekki verið fullnægjandi með tilheyrandi flökti og óáreiðanleika. Á síðastliðnum 2 árum hefur sett upp fjölmargar dísilrafstöðvar í Eyjafirði og kostnaður við þær hefur farið yfir 100 milljónir bara til að auka raforkuöryggi. Staðan fullkomlega óviðunandi. Síðastliðinn vetur vann Lota ehf. Skýrslu fyrir Atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar hvernig helst mætti bæta þá stöðu sem upp væri komin í Eyjafirði. Niðurstaða skýrsluhöfunda var að heppilegast væri að reisa varaaflstöð á Dalvík, kostnaðaráætlun á 500 til 1000 milljónir, bara til að auka raforkuöryggi í Eyjafirði. Þetta er mjög stuttur tími sem maður fær hér mikilvægt mál og ég fær bara að tala 2 mínútur í þetta skipti þessi mál. En ég gerði síðastliðinn vetur hvet þingheim til að taka virkilega á þessu máli. Þetta er eitt af þessu allra stærstu málum. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Forseti, ágætu þingmenn. Við erum þetta lítið land og við erum að njóta sameiginlegra auðlinda okkar og fyrir mig sem íbúa á Vestfjörðum þá skiptir raforkuöryggi gríðarlega miklu máli. Við þurfum að fá línurnar vestur og við þurfum að fá þessa hringtengingu. Hvaðan orkan kemur ekki endilega stærsta máli, við þurfum bara að fá þessar línur. Varðandi tengipunkti Ísafjarðardjúpi eins og hér hefur verið nefndur, þá snýst hann ekki bara að tengja Hvalá, þótt að Hvalá sé þar stærsta virkjunin. Það eru aðrar virkjanir, Austurgilsvirkjun og Skúfnavatnavirkjun, sem eru minni virkjanir sem líka myndu fara inn í þetta tengivirki. En við erum enn að bíða eftir ákvörðun staðsetningu þessa tengipunktar og það var í 1. september árið 2016 þá boðaði þáverandi ráðherra Ragnheiður Elín Árnadóttir að það væri ákvörðun að vænta í næstu viku og þessi næstu vika er nú kannski ekki enn komin og ef ég man rétt og ráðherra kannski leiðréttir mig þá stendur það í kerfisáætlun að þetta sé verkefni sem er í vinnslu og það sé ekki ennþá komin ákvörðun, en hún leiðréttir mig ef ég fer ekki alveg rétt með, en þetta er svona eftir minni. Þannig að þessi tengipunktur skiptir gríðarlega miklu máli og þar er ég algjörlega ósammála hæstv. Þingmann sem talaði hér áðan hann skiptir ekki máli, hann gerir það og hann skapar alveg gríðarleg tækifæri fyrir vestfirskt atvinnulíf og fá þessa hringtengingu og fá þennan tengipunkt. Það er nefnilega algjör frumforsenda nútíðarsamfélags að flutningskerfi raforku ekki virki og í raun má segja að þessi algjör grundvallarmannréttindi að hafa aðgang að raforku. Ef við getum ekki flutt orkuna á milli svæða er raunveruleikinn sá að við getum neyðst til að fara í óhagstæðari raforkukosti, óhagstæðari virkjanir og einfaldlega vegna þess að flutningskerfið virkar ekki eins og það á að gera. Sú staða sem við erum í er þetta afleit að vera að berjast fyrir grænum áherslum með annarri hendinni og neyða menn svo til að framleiða rafmagn með olíukötlum í hinni hendinni eins og við gerum til dæmis á Vestfjörðum. Málstekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég hvet fundarmenn og þá sem málið fjalla að blanda ekki saman lagningu háspennulína og orkuöryggi að öllu leyti. Við verðum að ræða háspennulínu yfir hálendið og við verðum að taka tillit til umsagna aðila eins og Landsnets þegar að þingsályktunin var unnin í síðasta vetur var ekki einrómur þá umsögn. Auðvitað eigum við að leggja rafmagn í jörð sé þess kostur, við verðum líka að tryggja 3 fasa rafmagn sem víðast. Það að hafa ekki aðgang að 3 fasa rafmagni getur staðið í vegi fyrir eðlilegri uppbyggingu og nýsköpun í dreifbýli. Með öflugri orkudreifingu má stuðla að umhverfisvænni atvinnu, verðmætasköpun allt land og draga úr olíubrennslu. Varaaflsstöðvar yrðu óþarfar. Veit ráðherra hver munurinn er á 1 fasa og 3 fasa rafmagni? Orkunýting er betri með 3 fasa rafmagni og 3 fasa mótorar nýta rafmagni betur. Þeir eru minni sig og þeir eru ódýrari í innkaupum og það má segja að 3 fasa rafmagn sé umhverfisvænna.
Miðflokkurinn vill að ríkið setji eigendastefnu fyrir Landsvirkjun. Líta þarf á arð af orkuauðlindinni í samhengi við þau verðmæti sem iðnaður skapar. Það er ekki sjálfgefið að hámörkun arðs af orkuauðlindinni einni og sér hámarki þjóðarhag. Mig langar líka svona að lokum, að ég hef nokkra sekundur, að taka aðeins undir það sem að hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir sagði hérna áðan svona það sem maður aðeins finnur að er í gangi innan ríkisstjórnarflokkana í þessu máli, að það virðist ekki vera alveg samstilltar raddir í þeim málum. Máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Propp. Virðulegur forseti, hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir talaði hér að hún hefði verið lengi á þingi og það heyrðist vel að máli hennar. Hún er lagin við að hræra upp í hlutum og reyna að reka fleyga ef það hentar, og ágætt að heyra það líka hjá nýrri þingmönnum eins og hæstv. Þingmanni sem talaði hér undan mér. Mér finnst þetta mál of mikilvægt til að við séum að fara með það niður á það plan og minni enn og aftur á þá góðu samstöðu sem náðist í hv. atvinnuveganefnd, þar sem báðir hv. þingmenn sitja og tóku þátt í þeirri vinnu, sem var algjör samhljómur áherslurnar sem skyldu lagðar í stefnu raforku, uppbyggingu flutningskerfis raforku. Og það var mjög ánægjulegt að eiga þátt í þeirri samvinnu við þá hv. þingmenn sem hér töluðu á undan mér og aðra sem skrifuðu svo undir nefndarálitið, því að nefndarálitið var aðeins eitt. Við vorum öll sammála þetta. Þannig að það er ánægjulegt að við getum náð saman hvernig eigi að byggja upp flutningskerfið og hvernig við eigum að taka á þeim stóru vandamálum sem vissulega eru víða í kerfinu og sérstaklega á þeim svæðum sem eru undir hér í fyrirspurn hv. frummælanda. Það eru fyrirhugaðar miklar framkvæmdir á kjörtímabilinu, háð því að vel gangi með ýmislegt, eins og einhver hv. þingmaður kom hér inn á, þá hefur það nú oft gerst að línulagnir hafa dregist. Með velgengur gæti þetta verið 30 milljarðar, en þetta eru mjög stórar framkvæmdir, þannig að bara til dæmis Kröflulína 3 og Hólasandslína 3 eru 14 milljarða framkvæmdir, þannig að þetta eru stóra tölur sem eru undir. Í lokin langar mig, virðulegi forseti, að koma hér inn á, þegar hér var spurt sérstaklega út í dísilrafstöðvar, mikilvægi þess að við eflum orkusjóð, sem ég held að sé mjög nauðsynlegt að gera, sem styrkir sérstaklega verkefni til að fara út í hreinni og umhverfisvænni orku, þar sem þessi kostur. Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Já, frú forseti. Það sem við þurfum auðvitað að gera er að byrja á því að tryggja orkuafhendingaröryggi núna, og það felur í sér lagatengingar á Eyjafirði. Ég skil ekki af hverju þær geta ekki bara farið í svipað þar og samsíða þeim línum sem fyrir eru. Þurfum að laga Reykjanesið og það er sama saga þar, og svo þarf líka að hætta með þessar bábiljur að Hvalárvirkjun sé einhvers konar forsenda hringtengingar eða orkuöryggis á Vestfjörðum. Hringtenging er forsenda hringtengingar á Vestfjörðum. Það er það sem mun skapa orkuöryggið, og Hvalárvirkjun getur bara í rauninni verið aukaatriði, já. En svo þurfum við að tala framtíðina, og þar er fullt af verkefnum. Rafbílavæðing er auðvitað mikið búið að ræða rafvæðing strætóflotans er eitthvað sem byrjað að gera. Það þarf auðvitað að bæta net almenningssamgangna þannig að fólk hafi aðra möguleika heldur en að fara í einsins í 2,5 tonna trukkum. Og svo þarf líka að einbeita sér að því að bæta innlenda og auka innlenda framleiðslu á metani, vegna þess að það er ekki allir valkostir sem byggja á því að geta verið með rafhlöður, og þá er ég hugsað kannski skip og annað álíka. Þurfum að nýta vindorku betur, við þurfum að nýta sjávarfallorku, við þurfum líka að fara að huga að geymsluaðferðum fyrir afgangsorku og umfram framleiðslugetu til nýtingar síðar. Það þarf að skoða
skilvirknikröfur til iðnaðarferla, það þarf að skoða skilvirknikröfur til skipa í sjávarútvegi, það þarf að leggja áherslu á rafvæðingu eða metanvæðingu fiskiflotans eftir því sem við verður komið og það eru auðvitað ákveðnir flækjuþættir þar sem að rafhlöður eru oft afskaplega viðkvæmar fyrir vatni. En svo mætti líka bara hugsa þetta sem nýsköpunartækifæri. Það væri áhugavert að fá stuðning við ýmiss konar tækniþróun til þess að draga úr þörfinni á jarðefnaeldsneyti og hugsa stórt. Það væri gaman að sjá einhvers konar öfluga frumkvöðla framleiða jafnvel rafmagnsflugvélar eða rafmagnsskip hér á landi og jafnvel fara að selja úr landi. Við getum gert alla þessa hluti en við þurfum að bretta upp ermarnar. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ríkisstjórnin er með metnaðarfulla aðgerðaáætlun í loftslagsmálum og eitt af stærstu verkefnum í þeim málum er að minnka gróðurhúsalofttegundir með því orkuskiptum í samgöngum með sérstakri áherslu á rafvæðingu í vegasamgöngum. Í aðgerðaáætlunni í loftslagsmálum stendur, með leyfi forseta, verulega verður aukið við fjárfestingar og innviði vegna rafvæðingar í samgöngum en áætlað er að verja 1,5 milljarði króna á næstu 5 árum til uppbyggingar innviða fyrir rafbíla, rafvæðingu hafna og fleiri nauðsynlegra aðgerða í orkuskiptum hér á landi. Forsenda fyrir þessu er raforkuöryggi land allt og næg orka. Það skiptir máli að innviðir verði byggður upp landið allt til þess að auka hvata sem treysta áætlunina og tryggja að hún nái fram. Það rímar frekar illa við metnaðarfulla stefnu þegar talað er uppbyggingu á varaaflsstöðvum á Vestfjörðum og til dæmis á Eyjafjarðarsvæðinu sem knúnar eru með dísilolíu. Á að tengja skip við olíuframleitt rafmagn eða hlaða bíla með rafhleðslu frá dísilorkuverum. Við verðum að standa okkur betur í þessum efnum. En virðulegi forseti, það er ljóst að ekki allir landsmenn sitji við sama borð þegar kemur að aðgengi að tryggu rafmagni. Það þarf virkilega að setja í forgang öruggar flutningsnet til þessara staða. Í fyrsta lagi þarf að fullnýta þá raforku sem framleidd er í landinu og það verður gert með öruggu flutningsneti. Ekki síst. Og eins og á Vestfjörðum þá þarf að nýta virkjanir sem fyrirhugaðar eru í fjórðungnum. En þá skiptir máli með tengipunkti og flutningsnet. En nú stendur yfir vinna við orkustefnu fyrir landið. Það liggur í augum uppi að aðgerðaáætlun ríkisstjórnar í loftslagsmálum verður að ríma við orkustefnuna. Þannig að ef að næst samhljómur í þessum stefnum eru það leiðir til að bæta raforkuöryggi allt land. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjörleifsson. Frú forseti, ég vil þakka málshefjanda, hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson, fyrir að hefja máls á þessu mikilvæga máli. Það var þannig þegar ég var að alast upp að þá þótti það nú ekki tiltökumál þó að rafmagnið færi af og það gerðist oft svona í kringum jólin og aðfangadag að hvenær skyldi nú rafmagnið fara af, hvað náum við langt með steikina áður en það slær út. En svo leið þetta nú og heyrði sögunni til, þangað til ég flutti til Vestmannaeyja 1998, að þá tók þessi veruleiki aftur við. Að það þótti ekki tiltökumál þó að rafmagnið færi af og það var svona eðlilegur þáttur í tilverunni að það slægi út af og til. Og þetta var til þess að endingartími heimilistækja varð afskaplega bágur á þessum stað á landinu og ég held ég hafi á þessum 16 árum farið í allavega eina, jafnvel 2 hringferðir með öll heimilistækin sem ég þurfti að endurnýja. Þannig að þetta er auðvitað mjög mikilvægt mál. Nú, ég vil benda svona á og vil tala sérstakt áhugamál mitt, það er að segja að horfa til allra átta, það er að segja og er þá að benda á til dæmis vindorkuna sem er ónýtt auðlind hér á landi og sjávarfallorku sem einnig er það og hvetja hæstv. Ráðherra til að útbúa lagaramma varðandi þessa orkunýtingu sem ég er viss að muni aukast í næstu framtíð. En ég vil nota minn tíma, svona rétt áður en ég klára, til að benda á mikilvægi
3 fasa rafmagns út í sveitir landsins. Það er auðvitað ekki boðlegt að notendur rafmagns sem vilja fara út í einhverja örlítið stærri framleiðslu heldur en hefðbundinn búskap, að þeir hafi ekki aðgang að 3 fasa rafmagni nema fyrir mikið og stór fé. Það verður auðvitað að setja stefnu í þessu máli þannig að allir landsmenn geta notið þess og stundað einhvern iðnað. Þá tekur málshefjandi hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, til máls. Frú forseti, ég ætla að þakka kærlega bæði hæstv. Ráðherra fyrir hennar innlegg hér í samtalið og þeim fjölmörgu þingmönnum sem hafa lagt á orðið belg. Og það er mjög áhugavert að sjá hvað menn eru samstiga að þetta sé óásættanleg staða og að þurfi að finna lausnir. Það var margar hugmyndir komið fram og þær eru það er ákveðin tónn í þeim, en það eiga svolítið sammerkt að vera stórhuga og kannski svolítið að tala inn í lengri framtíð, en mér finnst að við geta leyft okkur þegar við erum að kljást akkúrat við þetta mál sem er raforkuöryggið á Vestfjörðum annars vegar og í Eyjafjarðarsveit hins vegar. Þetta snýst einfaldlega að jafna tækifæri fólks til að byggja upp líf og atvinnu á þessum stöðum og við stöndum bara ekki undir nafni sem samfélag sem ætla sér að hafa jöfn lífsskilyrði land allt ef þetta er ekki í lagi. Og þetta er nútíma mál. Þetta er ekkert sem við leysum í framtíðina, því ég átti mig alveg á því að það sé mjög mikilvægt að menn hugsi til lengri tíma líka. Það er kannski tveir meginstraumar. Það er þessi straumar, annars er í umræðan sem við verið hérna, og svo er það Hvalárvirkjun sem tengist þessu óumdeilanlega. Og ég verð eiginlega að segja það meðan það er ekki óumdeilt að það sé Hvalárvirkjunin ein og sér sem að tryggir raforkuöryggi á Vestfjörðum og á sama tíma valda ekki óafturbættum skaða á náttúrunni, þá þurfum við að stíga hægt í jarða það. En það þýðir ekki að við séum stikkfrí eða stjórnvöld í þessum málum þar til að einhverjar aðrar leiðir framsæknari nást. Þannig mig langar að ljúka umræðinni hérna að brýna, af því hæstv. Ráðherra talaði áðan að það væri lögbundnir ferlar í tengslum við rammaáætlun og slíkt, en á sama tíma þá búum við það að það eru nánast allar raflínur sem Landsnet hefur ætlað að byggja í meginflutningskerfinu hafa mætt andstöðu og farið í tafir. Það er raunveruleiki sem við búum við. Og ég veit að ráðherra að þetta er stórt verkefni, ég átti mig algjörlega á því. En mig langar bara að brýna hæstv. Ráðherra til að líta á máli bæði frá skammtíma og langtíma hagsmunum. Það er að segja finna leiðir í samstöðu við samráðherra og þingheim að leysa þennan brýna vanda að jafna búsetuskilyrði út allt land hvað þetta varðar og á sama tíma vinna áfram eins og ég veit að hún er að gera og hæstv. Ráðherra með ríkisstjórninni í stóru myndina, mála upp stóru myndina, hvernig við getum tryggt það að hér verðum við einfaldlega best í heimi þegar kemur að umhverfisvænu rafmagni fyrir þjóðina. Þá tekur til máls og lokar þessari sérstöku umræðu orkuöryggi þjóðarinnar hæstv. Ráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Já, frú forseti, ég vil þakka kærlega fyrir þessa umræðu. Ég veit ekki hvort ég heyrði rétt að hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson spurði hvort að hæstv. Ráðherra þekkti muninn á einfasa og 3 fasa rafmagni. Ef að það var spurningin þá var svarið já, sjálfsögðu veit ég muninn á 1 fasa og 3 fasa rafmagni. Enda hefur verið ráðherra í tæp 2 ár og starfað með nokkra hatta hér á þingi í hálfan áratug. Fyrst varðandi samfélagssáttmálann sem hv. þingmaður kom inn á í fyrri ræðu, að þá er það það kannski það sem mér finnst sitja eftir og ég vona að við séum einhvern veginn svolítið flest sammála og ég held að fleiri verði sammála það í orði, að við getum auðvitað ekki talað raunverulegt frelsi til búsetu á meðan að grunninnviðir eru með svo mismunandi hættu landið að það er einfaldlega þannig að það er ekkert sömu tækifæri. Fólk sem fær góða hugmynd ætlar að stofna fyrirtæki og það kallar á einhverja innviði sem við öll segjum að allir eigi að hafa, að ef það eru svæði sem hafa það þá er erfiðara fyrir það fólk að festa rótum þar á sama tíma við segjum að viljum allir hafi raunverulegt frelsi til búsetu. Og staðan til að því að hér var auðvitað rætt sérstaklega kannski Eyjafjörður og Vestfirðir, að þá er staðan á Vestfjörðum auðvitað óásættanleg. Það er þannig. Og það er auðvitað þess vegna sem við erum að vinna þessa vinnu og það er rétt það sem hv. þingmaður kemur inn á, Hanna Katrín Friðriksson, að þetta er auðvitað stórt verkefni og ég er sammála að það þarf að horfa til lengri tíma en líka skemmri. Við getum ekki bara verið að marka einhverja langtíma sýn vegna þess að staðan er núna og fólk býr þarna núna og oft togast þetta síðan á en við þurfum einhvern veginn að reyna að finna eitthvert jafnvægi í því. Mér finnst persónulega umræðan vera að breytast, mér finnst hún hafa verið að breytast undanfarin kannski 1,5 árið
Og varðandi stjórnarsáttmálann að þá enginn að hlaupa frá honum og hann er skýr hvað varðar það að treysta flutningskerfi raforku og ég fagna því að það hafa allir kvittað upp á þann stjórnarsáttmála og við vinnum eftir honum. Varðandi tengipunktina þá það ekki ákvörðun ráðherra og varðandi 3 fasa rafmagnið þá ég sammála, það mikilvægt. Þess vegna skipaði ég hóp í fyrra undir forystu Haralds Benediktssonar, þingmanns háttvirts, til þess að reyna að finna út af því hvort við getum einhvern veginn stokkað upp þessa áætlun og gert þetta með einhverjum öðrum hætti vegna þess að það ekki ásættanlegt að segja við fólk að það fái 3 fasa rafmagns árið 2034 eða 6 en áætlun Rariks núna segir að það kosti 10 milljarða og það auðvitað heilmiklir fjármunir og þess vegna þurfum við að vera óhrædd við að skoða það einhvern veginn öðruvísi. Tekið fyrir 3. dagskrármálið lögfesting samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, þingsályktunartillaga mál 21 á þingskjali 21 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir þingmáli sem að mínu mati myndi setja Ísland á verðugan stall þegar kemur að réttindamálum fatlaðra. En með lögfestingu á samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks verður Ísland eitt af fáum ríkjum heims sem hafa gert slíkt, ef ekki það eina. Þingsályktunin lýtur að því að fela ríkisstjórninni að undirbúa lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Frumvarp sem feli í sér lögfestingu samningsins og aðlögun íslenskra laga að honum verði lagt fram á Alþingi með það að markmiði að samningur verði lögfestur eigi síðar en 13. desember 2019. Ísland undirritaði þennan samning, þennan fyrsta stóra mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna, ef svo má orði komast, sem gerður hefur verið á þessari öld, árið 2007 og Ísland fullgilti samninginn 2016. Með fullgildingunni skuldband Ísland sig til að tryggja fötluðu fólki þau réttindi sem samningurinn mælir fyrir en sú skuldbinding aðeins samkvæmt þjóðarétti. Hins vegar þarf í íslenskri lagatúlkun að lögfesta alþjóðlega samninga ef þeir eiga að hafa bein réttaráhrif hér á landi. Og þess vegna skiptir miklu máli að átta sig á muninu á lögfestingu og fullgildingu. En samkvæmt íslenskri réttarskipan ekki hægt að beita samningnum með beinum hætti fyrir íslenskum dómstólum eins og hægt að gera með almenn lög nema samningurinn hafi verið lögfestur. Þannig hafi samningurinn einungis verið fullgildur eins og hefur verið gert en íslensk lög stangast á við einhver ákvæði samningsins, þá víkja ákvæði samningsins. Ísland aðhyllist svokölluðu tvíeðliskenningu. Hér þarf að lögfesta alþjóðasamninga ef þeir hafa gildi eins og almenn lög. En að sjálfsögðu hafa mannréttindasáttmálar og samningar sem Ísland hefur fullgilt áhrif á hvernig við túlkum lög og svo framvegis. En hér eru flutningsmenn þessara tillögur sem koma úr nánast öllum flokkum hér á þingi, talið því nauðsynlegt að hér sé gengið skrefinu lengra og við beinlínis lögfestum samninginn. Við höfum einungis gert þetta í örfá skipti. Við höfum lögfest barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, við höfum lögfest mannréttindasáttmála Evrópu og við höfum lögfest EES-samninginn. Að sjálfsögðu erum við aðilar að fjölmörgum öðrum mannréttindasamningum og alþjóðasáttmálum. En hér á okkar mati sem leggjum þetta mál fram teljum að það sé nauðsynlegt að ganga lengra og beinlínis lögfesta þennan samning. Frú forseti, hér mun ég aðeins fara nánar inn í efni þingmálsins. Allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna samþykkti ályktun 13. desember 2006 samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Samningurinn sem sagt alþjóðasamningur sem felur í sér skyldur aðildarríkja til þess að tryggja mannréttindi fatlaðs fólks. Segja má að fatlað fólk sé fjölmennasti minnihlutahópur heims og hefur verið áætlað 650 til 800 milljónir manna sem einhvers konar fötlun. En fatlað fólk að sjálfsögðu mjög fjölbreytilegur og margbreytilegur hópur fólks og það að sjálfsögðu mikilvægt að hafa það í huga þegar unnið að réttindamálum fatlaðs fólks. Og þá mjög mikilvægt og auðvitað skylt samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna að tryggja mjög víðtækt
og virkt og raunverulegt samráð við fatlað fólk og samtök sem vinna að réttinda- og hagsmunamálum þess. Þetta þarf að vera algjörlega tryggt í orði og borði. Markmið samningsins er að efla, verja og tryggja full og jöfn mannréttindi og grundvallarfrelsi fyrir allt fatlað fólks til jafns við aðra. Jafnframt því að efla og að vinna að virðingu fyrir eðlislægri mannlegri reisn þess. Mikilvægastu skilaboð samningsins er að fatlaðir einstaklingar eigi fullan rétt á öllum viðurkenndum mannréttindum til jafns við aðra og þeir eigi að fá að njóta sjálfstæðs lífs og einstaklingsfrelsi á við aðra. Til að svo megi verða er í samningnum lögð sérstök áhersla á tækifæri fatlaðs fólks til fullrar þátttöku á öllum sviðum mannlífs og samfélags og spjótum er beint að venjum og siðum, staðlaðri ímynd, fordómum, skaðlegri framkvæmd, einangrun og útilokun sem tengjast fötluðu fólki og svona mætti lengi telja. Að okkar mati er þessi samningur mjög öflugt tæki í baráttunni fyrir fullum mannréttindum fatlaðs fólks. Mikilvægasta verkefni er þó enn og verður áfram að tryggja öllu fötluðu fólki í verki öll þau réttindi sem mælt er fyrir í samningnum. Og þá ítreka ég hér enn og aftur að það er skylt og mikilvægt að tryggja samstarf og samráð við fatlað fólk og réttinda- og hagsmunasamtök þess við persónulega talsmenn þeirra, sérfræðinga í málaflokknum og svo framvegis, svo hægt sé að gera hér við markvissar og viðeigandi breytingar og ráðstafanir í allri stefnumótun og áætlanagerð, reglusetningu og framkvæmd. Ég gat aðeins hér í upphafi míns máls að fullgildingin er ekki nægjanleg. Þetta er það fagnaðarefni. Það fagnaðarefni að Ísland fullgildi samninginn, en hún er ekki nóg. Og nú mun ég fara aðeins nánar það. Íslensk stjórnvöld undirrituðu samninginn án fyrirvara 30. mars 2007, fyrir rúmum 11 árum, ásamt valkvæðum viðauka við hann. Síðan er það 9 árum seinna, 20. september 2016, fyrir 2 árum, þá er samningurinn loksins fullgiltur fyrir Íslands hönd í samræmi við ályktun Alþingis, hér númer 61/145. En fullgilding af mannréttindasamningi í framkvæmd hefur stuðst meðal annars við 21. grein stjórnarskrárinnar og þarf að leita samþykkis Alþingis fyrir slíku. Fullgilding samnings, eins og ég gat áðan, er mjög mikilvægur áfangi í að tryggja fötluðu fólki mannréttindi og tækifæri sem flestu ófötluðu fólki þykja sjálfsögð. Með fullgildingunni þess á samningnum skuldbindur íslensk stjórnvöld sig til að tryggja fötluðu fólki öll þau lágmarksréttindi sem samningurinn mælir fyrir auk þess að gera þær breytingar á íslenskri löggjöf, reglum, stjórnsýsluframkvæmd og þjónustu sem nauðsynlegt eru til að tryggja að ákvæði samnings verði uppfyllt. Þótt íslensk stjórnvöld séu með fullgildingu skuldbundin til að tryggja fötluðu fólki þau réttindi sem samningur mælir fyrir er sú skuldbinding, og nú ætla ég bara að ítreka þetta aftur, er sú skuldbinding aðeins samkvæmt þjóðarétti. Vegna tvíeðliskenningarinnar svokölluðu sem lögð til grundvallar í lagatúlkun á Íslandi og í Bretlandi, Ástralíu og öðrum Norðurlöndum þarf að lögfesta alþjóðasamninga ef þeir eigi að hafa bein réttaráhrif hér á landi. Því er samkvæmt íslenska réttarskipan ekki hægt að beita samningnum með beinum hætti fyrir íslensku dómstólum eins og þetta gera með almenn lög nema hann hafi verið lögfestur. Ég ítreka þetta taka dómstólar mið af alþjóðasamningum og ekki síst mannréttindasamningum við túlkun sinna úrlausnarefna. En samkvæmt íslenskri stjórnskipan fær þjóðréttarsamningur ekki lagagildi nema löggjafarvaldið grípi til sérstakra aðgerða til viðbótar við fullgildinguna, það er veiti samningnum lagagildi. Og það er það sem við erum að leggja hér til, að samningur fái lagagildi. Hafi samningurinn einungis verið fullgildur en íslensk lög stangast á við hann, þá víkja ákvæði samningsins. Afleiðing vegna beins árekstur laga og skuldbindinga samkvæmt fjölþjóðlegum samningi kann hins vegar vera sú að íslenska ríki hafi brotið gegn þjóðréttarlegri skyldu sem stofnast við fullgilding samningsins, getur þá íslenska ríkið hlotið aðfinnslur og ábendingar frá fjölþjóðlegum eftirlitsaðilum sem mælt er fyrir í slíkum samningum að skulu hafa eftirlit með því hvernig aðildarríki uppfylla þá. Frú forseti, íslenskur doktorsnemi í lögfræði við Harvard-háskóla, Kári Hólmar Ragnarsson, sagði nýlega í úrljóti tímarit laganema við Háskóla Íslands að nýjustu dómar Hæstaréttar
bentu til þess að dómstóllinn væri gríðarlega tregur til þess að fjalla félagsleg réttindi og að staða þeirra fyrir íslenskum dómstólum væri veik og vernd þeirra hafði hrakað á allra síðustu árum. Í 1. málsgrein 76. greinar stjórnarskrárinnar segir að öllum sem þess þurfa skuli tryggður í lögum réttur til aðstoðar vegna sjúkleika, örorku, elli, atvinnuleysis, örbirgðar eða sambærilegra atvika. Og í grein sinni rekur Kári Hólmar að Hæstiréttur hafa aðeins einu sinni fallist á málsástæðu á grundvelli þessa stjórnarskrárákvæðis en það var í hinum svokallaða Öryrkjabandalagsdómi árið 2000. Þá komst rétturinn að þeirri niðurstöðu að lög frá Alþingi sem fólu í sér skerðingu örorkubóta vegna tekna maka brytu í bága við umrætt ákvæði stjórnarskrárinnar. Kári segir í kjölfar dómsins hafi verið höfð uppi stór orð túlkun dómstóla á ákvæðum varðandi félagsleg réttindi gæti leitt af sér stórvægilegar breytingar á stjórnarskránni. Sá spádómur hafi hins vegar ekki ræst. Frú forseti, þrátt fyrir þau jákvæðu atriði sem fullgilding samningsins hefur haft í för með sér, telja flutningsmenn þessara tillögu nauðsynlegt, eins og ég gat áðan, að ganga skrefinu lengra og þess vegna erum við hér að álykta að lögfesting samningsins eigi sér stað eigi síðar en 13. desember 2019 en þá verða einmitt 13 ár liðin frá því að hann var samþykktur á vettvangi Sameinuðu þjóðanna. Og samhliða lögfestingunni skal aðlögun íslenskra laga að ákvæðum samningsins einnig hafa verið lokið þá. Þó nokkrir þingmenn hafa beitt sér fyrir auknu vægi samningsins sem og aðlögun íslenskra laga að samningnum. Nú síðast lagði þingmaðurinn Þórhildur Sunna Ævarsdóttir alþingismaður fram þingsályktunartillögu að fela forseta Alþingis að skipa sérnefnd þingmanna sem hefði það hlutverk að hefja heildarendurskoðun lögræðislaga og auk heildarendurskoðun á þeim lögum yrði sérstaklega litið til ákvæða þessa samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og mikilvægt að það umrædda þingmál nái fram að ganga. Einnig ber að geta þess að þingsályktunartillaga fullgildingu samningsins var lögð fram árið 2016 undir forystu Kristjáns Möllers en meðflutnings voru úr mörgum stjórnmálaflokkum. Og velferðarnefnd undir forystu Sigríðar Ingibjargar Ingadóttur formanns og Páls Vals Björnssonar framsögumanns afgreiddi síðan málið með fullgildingu með skýrslu samkvæmt lögum þingsköp Alþingis. Loks ber að geta þess að félags- og jafnréttismálaráðherra hefur lagt fram stefnu og framkvæmdaáætlun í málefnum fatlaðs fólks fyrir árið 2017 til 2021. Þar kom meðal annars fram að kynna bæri mun betur samninginn réttindi fatlaðs fólks ásamt fjölmörgum aðgerðum í þágu fatlaðra. En samkvæmt þessari áætlun ber að innleiða samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks í alla lagaumgjörð og framkvæmd en eftir stendur sjálf lögfestingin. Sem eins og ég búin að geta hér að hefur mikla efnislega þýðingu varðandi beitingu samningsákvæðanna. Við erum því mjög vongóð að hér náist þverpólitísk samstaða að taka þetta skref sem þessi þingsályktunartillaga fjallar Samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, barnasáttmálinn, var einmitt lögfestur árið 2013 en fyrsti flutningsmaður þessarar tillögu sem hér stendur lagði einmitt fram þingsályktunartillaga að lögfesta bæri barnasáttmálann og var hún samþykkt á Alþingi árið 2009. Og var þetta mitt síðasta þingmál áður en ég yfirgaf þingi á þeim tíma. Flutningsmenn þessar tillögu sem hér til umræðu vilja sérstaklega vekja athygli á því að í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks það gert að kröfu að til sé sjálfstæð innlend eftirlitsstofnun, samanber 33. grein samningsins. Drög að frumvarpi til laga sjálfstæða mannréttindastofnun hefur verið birt á vef dómsmálaráðuneytisins en slík mannréttindastofnun þarf að uppfylla kröfur sem gerðar eru til slíkra stofnana í svokölluðum Parísarviðmiðum sem samþykkt voru á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna árið 1993. Við leggjum mikla áherslu á mikilvægi þess að hér verði sett á fót slík sjálfstæð mannréttindastofnun sem tekur til fleiri hópa en fatlaðs fólks en hafi það hlutverk að efla og vernda mannréttindi hér á landi samkvæmt stjórnarskrá, lögum, alþjóðasamningum og öðrum alþjóðlegum skuldbindingum. Þá vil ég leggja sérstaklega áherslu á að hinn svokallaði valkvæði viðauki við samninginn verði einnig fullgiltur hér á landi. En í honum fjallað kæruleið til eftirlitsnefndar fyrir einstaklinga og hópa sem hafa fullreynt leiðir innan lands. Nú þegar hafa 92 ríki fullgilt þennan valkvæða viðauka en í september
2016, fyrir rúmum 2 árum, ályktaði einmitt Alþingi að valkvæði viðauki við samninginn yrði einnig fullgildur fyrir árslok 2017. Það hefur hins vegar ekki verið gert, þannig að við þurfum að ganga í það skref samhliða þessu á mínu mati. Það hefur verið vekið sérstaklega athygli að þýðingar á þessum samningi hafa verið ónákvæmar og við nefnum það í greinargerð þessar þingsályktunar að við þurfum að kippa því í lag. Auðvitað þarf þýðing á svona alþjóðasamningi að vera í lagi, þannig að við ítrengum það að þetta sé, að það sé bætt úr þeim annmörkum sem meðal annars velferðarnefnd þess tíma sem fjallaði um fullgildinguna benti sérstaklega á að þyrfti að gera. Sömuleiðis komu þar talsverðar athugasemdir þegar samningurinn var fullgildur sem ég vil hvetja hv. þingnefnd sem fær málið til skoðunar að skoða. En að lokum vil ég leggja mikla áherslu að unnið verði að lögfestu samningsins og aðlögun íslenskra laga að samningnum í góðu og virku samráði við fatlað fólk, hagsmunahópa þess, sveitarfélög og fræðasamfélag. Það skiptir miklu máli að þetta sé unnið í góðri samvinnu við þann hóp. Flutningsmenn þessarar þingsályktunar eru Ágúst Ólafur Ágústsson, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Anna Kolbrún Árnadóttir, Áslaug Árna Sigurbjörnsdóttir, Björn Leví Gunnarsson, Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Helga Vala Helgadóttir, Inga Sæland, Jón Steindór Valdimarsson, Logi Einarsson, Jörður Sigurðsson, Rósa Björk Brynjarsdóttir, Sara Elías Þórðardóttir, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Að lokum legg ég til að þetta mál verði vísað til hv. velferðarnefndar að lokinni umræðu hér. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsögu sína í þessu máli. Ég tel að samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sé einhver mikilvægasti mannréttindasáttmáli sem við höfum séð á síðari árum og hann skiptir alveg rosalega miklu máli, ekki bara fyrir fatlað fólk, heldur fyrir samfélagið allt, því að hann gerir samfélagið að mínu mati betra fyrir alla ef honum fylgt eftir. Í aðdraganda þess að samningurinn fyrst var samþykktur á Alþingi og svo meðan var verið að vinna að og krefjast þess að samningurinn yrði innleiddur, þá sat ég þó nokkra fundi þar sem var rætt það hvora leiðin ætti að fara, innleiðingu eða þegar að segja hvort þetta ætti að fullgilda hann eða að lögfesta hann. Og það voru bara í rauninni ýmis rök fyrir báðum leiðum. Sumir sem sögðu það einmitt bara gera þetta að lögum, það best að gera þannig bara strax, meðan aðrir töldu að það ætti að breyta lögum til samræmis við samninginn. Og ég hef ekki tel það sé bara eitthvað sem nefndin þurfi að bara fá aftur sérfræðinga og fara mjög vel yfir, því að mér finnst alveg hvort tveggja í rauninni koma til greina, en myndi segja bara frekar jákvæð fyrir því að lögfestingarleiðin sé skoðuð og vil taka fram að ég styð það svo eindregið að valkvæði viðaukinn verði líka fullgiltur eins og búið að samþykkja eigi að gera á Alþingi. En mig langar að spyrja hv. þingmann út í þýðingarnar vegna þess að það eru 4 mismunandi þýðingar í gangi. Hvort að það sé ekki mikilvægt að byrja á því að klára þau mál þannig að við séum þá allavega með þann texta sem á að lögfesta í gildi ef við ákváðum að fara þá leið, og hvort að þingmaðurinn taki undir það með mér að þar verðum við að hafa fræðasamfélagið með okkur til þess að orðalagið sé skothelt, hvort sem að verði hér áfram innleiðingu eða lögfestingu að ræða. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir sitt innlegg hér og ég fagna og ég skynja hennar orð þannig að hún styðji þetta mál og kemur í sjálfu sér ekki óvart, og ég bind ennþá miklar vonir að hér myndist þverpólitísk samstaða að við tökum þetta skref.
Varðandi þýðingarnar, jú, að sjálfsögðu, ég tek undir það. Við þurfum að einhenda okkur í þetta strax og það var bent á þetta fyrir 2 árum að minnstakosti af hálfu velferðarnefndar þess tíma og það var sagt að umsóknir sem bárust nefndinni á þeim tíma, þá var bent á það að þýðing samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks á íslenska tungu sé afar illa unnin og þar með óásættanlegt. Og nefndin á þeim tíma brýndi ráðuneytið að fara yfir þýðingun á þeim tíma. Og þá kannski varpaði boltanum til velferðarráðuneytisins, af hverju hefur þýðingin ekki verið löguð? Þá geri ég bara hér með úr þessu ræðustól, auðvitað þessi þýðing að vera í lagi. Og ég get ekki ímyndað að það taki langan tíma en að sjálfsögðu þarf þetta að vera í lagi, sérstaklega ef við erum að fara að gera þetta að lögum, talandi ekki um það. Þannig að þeirri áskorun svo sannarlega komið á framfæri. Ég held að sé líka góður punktur sem hv. þingmaður tala hér um að þetta er ekki bara jákvætt skref fyrir fatlaða. Þetta er jákvætt skref fyrir samfélagið. Þetta er ákveðið vitnisburður hvernig við viljum standa að okkar samfélagi. Síðustu gáði það eru 19.000 öryrkjar hér á landi og fötlun er eitthvað sem allir geta lent í, hvort sem fæðast í þær aðstöður eða lent í slysi eða hvernig sem það orsakast til. Og ég vil bara sjá Ísland bara í fremsta bekk hvað þetta varðar. Með þessu skrefi værum við fyrsta land í heiminum sem myndi lögfesta þennan samnings eftir ég best veit. Ég lét Alþingi tékka á því. Þannig að ég vil að alveg svo við ákveðum að lögfesta barnasáttmálann. Þegar ég lagði það fram á sínum tíma, þá fikk ég alls konar kerfiskallaleg rök. Nei, við erum ekki að lögfesta alþjóðasamninga. Nei, hin Norðurlöndin hafa kannski ekki gert þetta, þá getum við ekki gert þetta. Jú, við getum bara víst gert þetta. Við getum tekið pólitíska ákvörðun að hér sé þetta skref tekið, að samningur og réttindi fatlaðs fólks sé lögfestur. Þannig að ég vil endilega brýna fyrir nefndina að ekki láta kerfisrökin vinna og segja að þetta sé of flókið eða þetta tíðkist ekki í öðrum ríkjum. Tökum skrefið til fulls og verum bara fremst hvað varðandi réttindum fatlaðra hvað þetta varðar. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég vil taka undir með hv. þingmönnum þegar við höfum ekki að láta kerfiskalla ráða því hvaða leið við förum í málum sem þessum. En vil jafnframt taka það fram að ég er bara ekki nógu vel að mér í hinum dýpri lagatæknilegum atriðum sem að reyndar hv. þingmaður fór ágætlega yfir hérna í sinni ræðu til þess að geta alveg gefið upp hvað mér finnist vera rétta leiðin til að fara og tel að þessi bara mjög mikilvægt að þingnefnd fari yfir rökin með og á móti. En líkt og vísa var til hér áðan þá var barnasáttmálinn lögfestur og mér finnst það sjálfsagt mál að horfa til þess hvernig að því var staðið og skoða einmitt sérstaklega rökin fyrir því af hverju það var gert og vita hvort þau gildi líka þetta mál og það getur bara alveg verið að það gildi. En aðeins aftur að þýðingunum, því að nú fór það þegar samningunum var fullgiltur, fór það í gegnum utanríkisráðherra hæstvirtan og utanríkismálanefnd og þaðan kom í rauninni textinn sem var prentaður sem fylgiskjal með þingsályktunartillögunni. Meðan það er í rauninni velferðarnefnd sem hefur miklu meiri og dýpri sérþekkingu á málinu og ég held að það hafi verið hjá þýðingamiðstöðinni sem voru gerðar ákveðnar breytingar frá þeim texta sem hafði áður verið unnin í ákveðinni samráði milli fræðafólks, fatlað fólks og stjórnvalda. Þannig að hér held ég að þurfi að eiga eitthvað samtal að eiga sér stað og svo velti því líka hér upp því að hv. þingmaður vísaði málinu til hv. velferðarnefndar. Nú verð ég bara að viðurkenna það að bara hér spyr sú sem ekki veit, er það nefndin sem á að fá þetta málið? Ætti þetta mögulega að vera á hendi hæstv. Dómsmálaráðherra? Ég held að hér þurfum við kannski bara að fá leiðbeiningar það hver sé rétta leiðin í gegnum flækjur þingsins til þess að finna nefndina sem á að vinna málið en hlakka bara til þess að sú vinna fari í gang. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, fyrst þetta síðast, ég fékk ráðleggju frá þinginu, frá sérfræðingi Alþingis að ég ætti að mælast til að þetta færi til velferðarnefndar. Ég hugsaði mér hvort þetta var í allsherjar- og menntamálanefnd. Ég man þegar spurningi var lögfestingu barnasáttmálans, þá fór það í allsherjarnefnd þess tíma.
Þannig að ég fékk þá ráðleggju að ætti að fara í velferðarnefnd. Helstu málaflokkar sem lúta réttindamálum fatlaðra heyra undir þá nefnd, en fyrir mér skiptir ekki öll í hvað þetta mál fari. En eins og ég fékk þessa ráðleggingu frá sérfræðingum þingsins. Aðalatriðið er bara að málið fari í gegn, málið sé unnið vel að sjálfsögðu, og ég er bjartsýn að við getum gert það. Ég tek undir varðandi þýðingarnar. Við skulum láta nú bara utanríkisráðuneytið sjá EES-þýðingarnar sínar. Að gera þetta liggur sérfræðingaþekkingin í velferðarráðuneytinu. Þannig að já, ég myndi þá kalla eftir því að velferðarráðuneytið eða sérfræðingar þess ráðuneytis komi að þýðingu þessa samnings, og ég bara furða mig að það sé ekki búið að lagfæra þýðinguna í ljósi þess að athugasemdin sem kom hérna frá velferðarnefnd er 2 ára gömul. Þannig að kannski er einhver vinna hafið hvað þetta varðar. En var þetta aðeins kerfiskallarökin, því ég hef bara brennt mér svo ofta í þessum sal að maður heyrir oft þessi kerfiskallarök að það sé ekki hægt að taka einhver skref. Ég heyrði þetta í 3 ár, ég held ég hef lagt fram 3 ár í röð að hér ætti barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna lögfestur, og ég fekk alltaf þessi kerfiskallarök í hausinn. Sömuleiðis barðist ég í mörg ár fyrir því að kynferðisofbeldi gegn börnum yrðu gerð ófyrnanleg. Þá fikk ég alltaf þessi kerfiskallarök í hausinn, nei, þetta tíðkast ekki í Danmörku og við getum ekki verið öðru sem Danmörku og svo framvegis. Svo bara náði ég fram þessu pólitíska vilja, og Ísland var fyrsta land í heiminum sem gerði alvarleg kynferðisofbeldi gegn börnum ófyrnanleg. Hér í þessu sal getum við tekið refsipólitískar ákvarðanir, hér í þessu sal getum við tekið pólitískar ákvarðanir sem lúta að auknum mannréttindum, og það þess ég er að kalla eftir að kollega mín í þessu sal gerir. Að við tökum bara þessa pólitíska ákvörðun að lögfesta þennan lykilsamning sem lýtur að réttindamálum fatlaðs fólks í þessu samfélagi. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni, fyrsta flutningsmanni þessarar þingsályktunartillögu, kærlega fyrir frábæra framsöguræðu, og það er hægt að taka undir hvert einasta orð sem að hv. þingmaður sagði hér. Og ég ætla aðeins að staldra við þetta síðasta varðandi kerfið, af því við náttúrulega sem erum búin að fara meðal annars bæði hér í gegnum þingið, en eigum líka börn sem með alls konar þarfir, við erum með bara alls konar líf, að það er alveg merkilegt hvað við erum stundum lungin í því hér að byggja upp kerfi sem hafa innbyggðar hindranir, sjálfkrafa hindranir sem við ekkert endilega viljum ekkert endilega, eða hringtorgin innan kerfanna. Og það er að taka alveg alls konar ólíku sviði, mjög ólíkt svið sem við erum að ræða hér bara áðan, varðandi afhendingaröryggi á raforku og fleira, uppbyggingu vega. Það er eins og kerfið hindri framgang góðra mála. Og við erum margoft búin að sýna það einmitt að við getum farið aðra leiðir ef við þorum við Íslendingar að segja nei, ja, vissulega hafa aðrar þjóðir ekkert endilega að fara nákvæmlega þessa leið, við ætlum að gera, því við teljum það rétt. Við teljum að vera í þágu þeirra sem málið fjallar og í þessu tilviki erum við að tala málefni fatlaðra. Og fatlaðir ekkert alltaf allir sjálfkrafa með talsmenn, hvort sem það innan fjölskyldunar eða geta leita til sinna hagsmunasamtaka. Af því að fatlaðir eru mjög mismunandi og þeir reiða sig oftar en ekki einmitt á umhverfið sé þannig byggt upp að við tökum undir það. Að við tökum utan þá og undir þá ef þeir þurfa og þau þurfa á hjálp að halda. Þannig að eins mikilvægt og þetta mál er, og það er gott að hann fór yfir hv. þingmaður yfir fyrsta lagi undirritunina á sínum tíma 2007, síðan var fullgildingin að mig minni 2016 og núna lögfestingin, af því við viljum ekki, það er ótrúlega mikilvægt skref sem við tókum, það var að fullgilda samninginn, en við viljum ekki standa frammi fyrir því ef einhver mál kom upp í samfélaginu sem tengjast einmitt þessum hópi sem þarf okkar aðstoð, að það máli verði þannig fyrir komið að það verði sagt nei, það er því miður ekki búið að lögfesta samningi. Það er bara, þingið er ekki búið að klára þetta. Og þá megum við ekki standa eftir með það hér að hafa ekki farið með þetta alla leið. Og ég fagna því sérstaklega að sjá hér fólk að mér sýnist úr öllum flokkum hér á þingi, og við eigum að nýta þá samstöðu og þá skýra vilja
úr öllum flokkum til þess að koma þessu máli í gegn. Og ég held að ekki bara það að þetta þurfi að taka einhver tíma, við þekkjum öll þetta mál og þetta hefur verið áður til umræðu, þannig að ég bind vonum við það að við eigum að geta verið búin að afgreiða þetta hér úr nefnd og inn í þing fyrir jól. Og við í Viðreisn og ég sem einn af flutningsmönnum þessa máls munum að sjálfsögðu beita okkur fyrir því. En það er auðvitað freistandi að benda á það líka að leið og þetta er gríðarlega mikilvægt mál eins og ég gat áðan, það getur vel verið að þetta verði til þess að réttur fatlaðra verði enn ríkari og verði enn tryggari heldur en hann er í dag, að þá verðum við líka að halda áfram að hugsa það hvað hægt er að gera betur. Og ég horfi hér á marga þingmenn sem eru miklir baráttumenn fyrir bæði öryrkja, fatlaða fólk og ýmsa fleiri hópa hér í samfélaginu. Og þannig eigum við eiginlega að hvetja okkur öll saman áfram á jákvæða nótum. Við auðvitað hægt að gagnrýna ríkisstjórnina, hægt að gagnrýna stjórnvöld á hverju einasta tíma. En ég vil leyfa mér að fullyrða það í hverju einustu ríkisstjórn sem er búin að vera hér á umliðnum árum, þá hefur alltaf verið ríkur vilji til þess að gera aðeins betur. Og það hefur þurft að taka sársaukafullar ákvarðanir að forgangsraða fjármunum meðal annars og mönnum finnst ekki alltaf nóg að gert og það er aldrei nóg að gert þegar kemur að fötlun. Það er bara þannig. Við þurfum að þora að segja það. Að eiga fatlað barn í dag er auðvitað miklu betra heldur en það var fyrir 10 árum, hvað þá fyrir 20 árum og hvað þá fyrir 30 árum þegar manneskju eins og ég sem er orðin mjög gömul fyrir gegnum skólakerfi og við búum við þannig skólakerfi að við hittum aldrei fötluð börn, þau voru bara í sérskóla. Fengum ekki að kynnast fjölbreytninni, lífsgæðunum sem að fylgir fólki með ólík viðhorf, ólíkar skoðanir, ólíkar þarfir og mismunandi tækifæri í lífinu. Og það er þess vegna sem er meðal annars mikilvægt að við hugum að því að það sem stendur svo skýrt í nákvæmlega meðal annars í greinargerð með þingsályktunartillögunni, að við verðum að hafa það hugfast að tryggja alltaf fötluðu fólki jafna stöðu á við aðra og það er einmitt tilgangur þessa jafnréttissamningsins frá Sameinuðu þjóðunum, að það er að tryggja einmitt fötluðu fólki jafna stöðu á við aðra. Og þessi staða er ekki sjálfgefin, það var allt önnur staða eins og ég gat hér fyrir 10, 20 og hvað þá 30, 40 árum síðan. Og við verðum að halda áfram að gera betur og þá leið hvetja okkur öll hér inni til þess að nýta kraftana, þessa samstöðu í þágu þeirra sem að við elskum og viljum gera enn betur við. Það er auðvitað ótrúlega freistandi af því að það máli er nýkomið upp og það er hins vegar liggur mjög á fólki sem er með börn sem eru að útskrifast úr framhaldsskóla, af starfsbrauti framhaldsskóla og er að fara út í lífið. Og það er ekki nema örfáir sem hafa komist inn í diplómanámið upp í Háskóla Íslands sem hafa komið á sínu tíma. Og hvað er hægt að gera? Og það er það hættulegasta sem við gerum ef við segjum bara, já, nú er bara þetta búið og síðan er það bara háð velvild einstaklinga í rauninni hvert er farið eftir starfsnám og eftir framhaldsskóla. Þannig að við þurfum líka að stuðla að aukinni vitundarvakningu meðal annars út í atvinnulífinu en það væri líka gott ef að til dæmis stjórnvöld og ráðuneyti hef sjálf reynslu af því að reyndu að opna ráðuneytin bæði upp á starfsdaga, upp á að taka nema í starfsþjálfun fólk inn til sín allavega í tímabundna vinnu, auka sveigjanleika ríkisins til þess að fá fólk til sín tímabundið í hugsanlega 1 ár, 2 og 3 ár með mismunandi starfsgetu og það er hægt bara með ákveðnu skipulagi innan stjórnarráðsins. Og ég held að það myndi bæta líka stjórnsýsluna og vinnuumhverfið líka. En þetta er hluti af því sem við þurfum að huga að og ég fagna því að menntamálaráðherra hæstvirtur er farin af stað með vinnu sem að fer yfir þetta og ég vona að sú vinna taki skamman tíma því að þessi hópur, þessi unglingar 18 ára, 20 ára og eldri, þeir þurfa á svörum að halda og svarið er ekki að vera heima og eingöngu í tölvuleikjum. Svarið er það eiga allir að fá tækifæri til þess að vera þátttakendur í íslensku samfélagi á þeirra forsendum og þannig samfélag held ég að við séum öll sammála um að byggja upp.
Að því sögðu að þá vil ég enn og aftur þakka hv. fyrsta flutningsmanni fyrir þetta mál. Þetta minnir okkur á það sem við getum gert hér inni. Þetta minnir okkur á það að þora að taka pólitískar ákvarðanir óháð því hvað aðrar þjóðir eru að gera. Við eigum að fara lengra, taka þennan ekstra kílómetr umfram aðra ef við þurfum á því að halda til þess að jafna stöðu fatlaðra í samfélaginu. Að því sögðu að þá vil ég hvetja þá sem er í viðkomandi nefnd, til hvaða nefndar þetta mál fer síðan í þinginu, til þess að afgreiða þetta mál fljótt, vel og í samstöðu, því samstaðan er til staðar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Já, virðulegur forseti, við ræðum hér tillögu til þingsályktunar lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og ég vil byrja á því að þakka framsögumanni kærlega fyrir og fyrsta flutningsmanni. Að mínu viti eru mikilvægustu skilaboð samningsins þau að fatlaðir einstaklingar eigi þá fullan rétt núna, ef við samþykkjum þetta, á viðurkenndum mannréttindum til jafns við aðra og þeir eiga að njóta sjálfstæðs lífs og einstaklingsfrelsis eins og allir aðrir. Og svo megi verða í samningnum lögð sérstök áhersla á tækifæri fatlaðs fólks. Það er afar mikilvægt atriði á öllum sviðum mannlífs og samfélags og spjótum beint af venjum, siðum, staðlegri ímynd, fordómum, skaðlegri framkvæmd, einangrun eins og kom hér fram hjá síðasta ræðumanni og útilokun sem oft tengist fötluðu fólki. Ef við bökkum aðeins þá var lögð fram þingsályktunartillaga fullgildingu samningsins 2016 og hún var samþykkt og með því voru stjórnvöld skuldbundin til að tryggja fötluðu fólki réttindi sem samningurinn mælir fyrir en sú skuldbinding er jú aðeins samkvæmt þjóðarétti eins og fyrsti flutningsmaður kom inn á hér fyrr. Því er það samkvæmt íslenskri réttarskipan ekki hægt að beita samningnum með beinum hætti fyrir íslensku dómstólum eins og hægt er að gera með almenn lög, nema hann hafi verið lögfestur og þess vegna stöndum við hér í dag með þessa þingsályktun enda er hún afar mikilvæg. Það sem mér finnst einnig mikilvægt er sú félagslega sýn sem birtist hvað skýrast í samningnum, eða með öðrum orðum þá fjallar þessi samningur mannréttindi einstaklinga og það ætti ekki að vera neitt vandamál að lögfesta hann enda viljum við væntanlega öll hér koma upp velferðarsamfélagi þar sem gert er ráð fyrir öllum og þar sem við tökum utan alla. Okkur barst póstur í morgun frá Landssamtökum Þroskahjálp og ég ætla hér með leyfi forseta að lesa litla klausu en þó mikilvæga sem kom fram í póstinum. Með því að lögfesta samninginn verður mannréttindum fatlaðs fólks veitt aukin vernd og réttaröryggi eykst. Fatlaður einstaklingur getur þá borið ákvæði samningsins fyrir sig sem ótvíræða réttarreglu fyrir dómi eða stjórnvöldum. Lögfesting mun vekja jafnt almenning og þá sem fjalla málefni fatlaðs fólks fyrir dómstólum í stjórnsýslu og við undirbúning að lagasetningu til frekari vitundar mannréttindi fatlaðs fólks og þá virðingu sem verður að ætlast til að þeim sé sýnd í réttarríki. Lögfesting samningsins fatlað fólk mun auka á alþjóðavettvangi traust og virðingu íslenska ríkisins fyrir mannréttindum. Og ég segi að lokum, ég ætla ekki að hafa þetta lengra, virðulegur forseti. Ég þakka þessa ágætu umræðu, ég vil þakka kærlega fyrsta flutningsmanni fyrir þessa þingsályktun og ég vona að tillagan fái brautargengi. Næstur tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, mér er sóma því að standa hér í dag og fá að taka þátt í umræðu þennan ómetanlega samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Ég vil sérstaklega þakka frummælanda og tillögu flytjanda Ásgeir Ólafi fyrir það að geta verið hér. Í raun og veru þá getum við sagt að það er faktískt hafsjór á milli þess að hafa fullgilt samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og taka það stóra skref
sem við erum að óska eftir hér í dag að löggilda samninginn. Við munum það upp úr 1950 þegar við fullgiltum samninginn Mannréttindasáttmála Evrópu og þá var talið nóg að gera slíkt og talið að það væri nú kannski engin ástæða til þess að ætla það að Ísland myndi ekki fylgja því skýrt og skilmerkilega, en hvað kom á daginn? Hann var síðan mannréttindasáttmálinn löggiltur 1993 og það gjörbreytti í rauninni allri réttarstöðu Íslendinga miðað við það sem hafði verið undir einungis fullgildingu mannréttindasáttmálans. Ég náttúrulega fötluð, varanlegur lögblindur 75% öryrki. Líf mitt sem dæmi hefði verið svolítið mikið öðruvísi. Hefði mér auðnast sú gifta að hafa löggiltan samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks þegar ég var að ganga út í lífið. Hvað lýtur að námi, hvað lýtur að aðgengi og tilliti til þarfa, til dæmis mín sem barns og unglings, það nú sennilega hafsjór þar á milli. Og sem dæmi, fyrst að þeir ágætu ræðumenn sem hafa verið hér á undan hafa farið djúpt í rauninni samninginn, í rauninni markmiðin og allt það sem hann hefur fram að bjóða. Það langar mig meira til þess að segja kannski frá því hvernig hlutirnir hafa þó verið stigvaxandi að ganga í þá átt að koma til móts við fatlað fólk þó að í rauninni við séum bara þar að byrja vegferðina. Ég til dæmis leitaði fyrir mér í námsferlinum, reyndi að fara í skóla, fara í framhaldsskóla, fara í háskóla, en það voru engin úrræði. Það var engin löggiltur samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, þannig að í rauninni þá voru úrræðin skornir skammti vegna þess að það var engin skylda til þess að vera með nein úrræði. Það var góður vilji, en það var ekkert fjármagn, það var ekkert til þess að styðja við það. Og við höfum séð fram á það í skólakerfinu, í menntakerfinu, sérstaklega framhalds- og háskólastigi, hvernig í rauninni duglegir einstaklingar, fatlaðir einstaklingar hafa þurft frá að hverfa vegna þess að þeim var ekki búinn sá grunnur sem þau þurftu á að halda til þess að geta lært. En við sjáum að þróunin hefur verið öll í þessa átt. Og maður vill í rauninni ekki horfast trúa því að ástæðan fyrir því að samningurinn hefur ekki verið löggiltur séu sennilega peningar. Því það kostar, virðulegi forseti, það kostar að útbúa aðgengi fyrir fatlað fólk. Það kostar að rétta að okkur þá aðstoð sem við þurfum á að halda þegar við erum ekki fullfær allt hvað eina á við 100% heilbrigðan einstakling. En hvað kostar það í stóra samhenginu þegar upp staðið? Kannski ekki búið að vera að spara aurinn og fleygja krónunni vegna þess að það mannauður í fötluðu fólki. Við erum mannauður fatlað fólk. Og í raun og veru það sem að löggilding þessa samnings réttindi fatlaðs fólks mun gera það að gefa okkur meiri kost á því að taka fullan þátt í samfélaginu og að nýta það sem við fengum þó í vöggugjöf. Því að eins og ég hef oft sagt, það í rauninni nóg böl að vera jafnvel fangi í eigin líkama og vera fatlaður og finna fyrir vanmætti þó svo að samfélagið okkar sé jafnvel að þjappa því ennþá betur inn í kollinn á okkur að svona sé staðan og því miður því verður ekki breytt. En núna stöndum við hér og við getum breytt og við viljum breyta. Og það þverpólitísk samstaða það að breyta. Og það var bara ólýsanlegt þegar hv. þingmaður í upphafi ræðu sinnar, frumflutningsmaður, var að lesa upp alla þá sem eru meðflutningsmenn á þessari þingsályktun. Það var gleðiefni og í rauninni fékk ég svona svipaða tilfinningu, virðulegi forseti, eins og þegar við vorum að ganga inn og löggilda NPA-þjónustuna, NPA ómetanlegan notendastýrða persónulega aðstoð fyrir mjög fatlað fólk.
En þar má reyndar gera betur mun betur en þegar hefur verið. En ég ætla nú ekki að fara út í það. Hins vegar segi ég, það sem við erum að horfa upp á núna með því að löggilda þennan samning Sameinuðu þjóðanna um fatlað fólk, þá erum við að reyna að fremsta megni að gera fötluðum kleift að taka minnsta kosti þátt í samfélaginu á sínum forsendum og eins og þeir mögulega geta. Og við eigum skilyrðislaust, og okkur ber skylda til þess sem hér erum, að draga fram allt það besta og reyna að leggja okkur fram um það að koma til móts við þarfir þeirra sem minna mega sín. Og ég segi það, við eigum eftir að með þessari löggildingu, ef okkur auðnar svo gifta að hún verði að veruleika, sem ég sannarlega vona, að þá eigum við eftir að uppskera breytingar í samfélaginu, ótrúlega breytingar, og fá inn aukinn mannauð sem hefur legið í felum einhvers staðar, og við höfum ekki einu sinni ímyndað okkur að væri til, hvort sem að lítur að tónlist, vísindum, tækni, lögum, hverju sem er. Fatlað fólk getur gert alla skapaða hluti ef þeim einungis búinn grundvöllur til þess. Og þá er ég að tala um almennt. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, mig langaði að koma hér upp og til að fagna því að þetta mál sé komið á dagskrá og það sé að hljóta forgang strax á þingvetrinum. Á Íslandi hefur undanfarin ár verið unnið ötult starf að því að tryggja betur réttindi fatlaðs fólks, en þar hefur verið mikið verk að vinna. Nú fyrr á árinu stigum við stórt skref í því þar sem sett voru ný lög um réttindi fatlaðs fólks með langvarandi stuðningsþarfir, auk þess sem lög um félagsþjónustu sveitarfélaga voru endurskoðuð og samningur um réttindi fatlaðs fólks innleiddur að hluta. Lögfesting samningsins í heild væri skref sem myndi talsvert betur tryggja réttindi þeirra sem hann á að vernda. Það er stór munur á því að íslenska ríkið skrifi undir samning og viðurkenni tilteknar skuldbindingar sínar og svo að samningurinn sé lögfestur og hafi þannig bein réttaráhrif á borgarana. Það er skref sem við höfum tekið með veigamikla mannréttindasamninga sem Ísland er aðili að, en þar sem dæmi má nefna mannréttindasáttmála Evrópu og barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Ég sé enga ástæðu fyrir því að samningur Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks skuli ekki lögfestur líka hér á landi. Ég vil þakka Samfylkingunni fyrir að leggja þetta þingmál fram og lýsi yfir eindregnum stuðningi við framgöngu málsins og vona að það hljóti skjóta og góða umferð í nefndum þingsins. Góða meðferð. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, við erum hér að ræða tillögu til þingsályktunar um lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem ég styð heils hugar og tel að við eigum að ganga hér í fararbroddi í þessu máli af því Ísland getur verið í fararbroddi í svo mörgu eins og við höfum sýnt. Ég ætla bara að koma hér rétt aðeins örstutt inn á þetta. Ég var hér þegar við vorum að lögfesta samninginn um barnasáttmálann. En mér langar svona, af því að ég hef verið að hlusta niðri í þingflokksherbergi á umræðuna, að svona velta hér upp af því að ég fékk upplýsingar sem að mér fannst ekki samræmast því sem að hv. framsögumaður sagði hér áðan. Mér skil semst að lögfestingin sé ekki á forræði velferðarráðuneytisins, þar sem að mannréttindasamningar og ábyrgð þeirra heyra samkvæmt forsetaúrskurði undir dómsmálaráðherra og þar með talinn þá þessi samningur. Það er hins vegar starfandi stýrihópur hjá Stjórnarráðinu sem er að fjalla um mannréttindamál og þar er verið að greina kosti og galla þess að fullgilda meðal annars valkvæðabókun við þennan samning ásamt 2 öðrum samningum. Og ég held að það gæti verið skynsamlegt að beina því til dómsmálaráðherra í þessari umræðu, burtséð frá þessu máli hvernig það svo fer í vinnslu inn til nefndarinnar,
að stýrihópurinn skoði þetta mál líka, þannig að það þurfi þá ekki að bíða eftir því að nefndin ljúki störfum þetta mál, því við vitum að það getur tekið drjúgan tíma eins og oft áður, jafnvel þó að þingmenn séu sammála það. Það sitja allir fulltrúar allra ráðuneyta í þessum stýrihóp af því að þetta snertir öll ráðuneyti með einhverjum hætti eins og við þekkjum mannréttindamálin. Þessi samningur var fullgiltur eins og við þekkjum í 2016 í september og við erum ekki búin að innleiða hann að öllu leyti ennþá. Á sínum tíma þegar við lögfestum barnasáttmálann þá var horft til þess að breyta lögum sem samræmdust ekki barnasáttmálanum áður en hann var lögfestur. Og þetta náttúrulega risavaxið mál, þessi samningur, þannig að það auðvitað kannski afar skynsamlegt að þessi samningur sé rýndur með þessum hugsanlegu lagabreytingum sem gætu talist nauðsynlegar áður en við lögfestum hann. Og ég held að eins og ég segi, burtséð frá því hvernig málið fer inn í nefndinni, að þá ættum við og ég kannski gera það bara hér með, skora á stýrihóp Stjórnarráðsins að taka þetta að sér og byrja að vinna í þessu nú þegar, en af því að ég tel það mjög mikilvægt að við náum að ganga fram með þetta sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, frú forseti, ég ætla bara að koma hér í lok umræðunnar og þakka kærlega fyrir þær undirtektir sem þetta mál að fá, og ég vil vekja sérstaklega athygli á nokkrum ummælum þingmanna, til dæmis það sem Inga Sæland bendir hér réttilega á. Hún bendir á þeim mannauði sem liggir í samfélagi fatlaðra einstaklinga. Það þarf að taka tillit til hans og hann gríðarlegur. Að sama skapi vil ég taka undir málflutning Ingu Sælands, hv. þingmanns, að auðvitað skipti máli að þessi hópur sem aðrir þurfi að hafa hér tækifæri til að lifa hér mannsæmandi lífi. Þá vil ég einnig taka undir orð hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur sem benti hér á að sjálfsögðu hafa átt sér stað ýmiss konar framfarir þegar kemur að réttindamálum fatlaðra. En betur má duga skal, og hún bendi sérstaklega á að hér þurfum við að innleiða sveigjanleg vinnuframboð fyrir fatlaða, aukið námsframboð, ekki síst kannski aukið framboð á framhaldsmenntun fyrir þá fatlaða einstaklinga sem kjósa að fara þá leið. Ég fagna sérstaklega stuðningi formanni velferðarnefndar, Halldóru Mogensen hér, sem tekur undir að þau þurfa að vinna þetta val hratt og vel. Sama skapi þakka ég fyrir orð Önnu Kolbrúnar Árnadóttur, hv. þingmanns, sem eina stuðningsaðilum þessa máls. Aðeins hérna að lokum. Ég átta mig alveg hvað hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir að tala hér og ég er ekki að beina þessum orðum til hennar. Ég trúi því að hún styðji þetta mál og flestir þingmenn, ekki allir þingmenn Vinstri grænna. En við skulum bara passa okkur, því þið sjáum, við erum strax dottin í svolítið kerfiskallinn. Við vitum ekki alveg hvað nefnd þetta mál á að fara í. Ég legg til að það fara bara í velferðarnefnd. Bara tökum það bara ákvörðun. En það hægt að deila það. Og hér lögð fram tillaga að þetta fara til sérstaka stýrihóps sem fyrir utan þingið. Auðvitað ætla ég ekki að skipta mér í hvað stýrihóp að skoða. Auðvitað ætla ég ekki að stýra því hvað velferðarnefnd, til hvað hópa velferðarnefnd Alþingis leita til. En í guðanna bænum við skulum ekki dreifa þessu máli af svona dreif, setja þetta í ennina nefndina eða festa þetta í ykkur stýrihópu. Auðvitað, ég ekki að gera lítið úr þeirri vinnu sem á vettvangi stýrihópsins. En ég bara þekki kerfið og kerfið mun finnast þetta eitthvað flókið. Og ég bara að segja að við sem stöndum hér, við höfum löggjafarvaldið, við höfum valdið til að álykta eins og hér lagt til, og ég bara hvet og brýni þingmenn að tökum þetta skref. Því ég veit að það hægt að þvæla þetta mál í stýrihópun, í nefndum, embættismenn í mörgum ráðuneytum munu geta haft skoðun á þessu. Gott og vel, auðvitað hlustu á sérfræðinga, ég ekki að gera lítið úr því, við þurfum að vanda okkur, þetta er stórt mál. En við skulum ekki missa þetta mál til kerfiskallana, ef svo má segja. Við höfðum orð á kerfiskallar hugsuninni. Við fullir vinning fyrir kerfiskallum, þeir eru alveg nauðsynlegir. En við skulum bara taka þessa pólitísku ákvörðun að lögfesta þennan samning eftir að sjálfsögðu vandaða vinnu velferðarnefndar, og að sjálfsögðu getur velferðarnefnd Alþingis leita til hvaða stýrihóp sem það getur alveg verið nauðsynlegt, en við skulum ekki missa þetta mál frá okkur og svo hverfur þetta inn í kerfishítina, ef svo má segja. Við höfum séð
það ansi oft gerast að einhverjir starfshópar eiga að skoða ýmislegt og lítið verður úr málinu og ég veit að þingmenn vilja ekkert sjá það. Þeir vilja sjá afgreiðslu þessa máls en ég ítreka að ég er ekki að biðja um einhverja flýtimeðferð, ég vil bara að þetta mál fá að fara í ákveðinn forgang hjá þingnefnd og þetta fái þá meðferð sem ég held að við öll styðjum og að skrefi til fulls verði tekið að þessu sinni. Að lokum þá langaði mig að bara nefna sérstaklega textan sem kom frá Þroskahjálp. Það var búið að nefna það sérstaklega áðan, en ég ætla bara að gera þau orð á mínu lokaorðum. Það var í ályktun Þroskahjálpar sem barst til þingmanna í morgun. Hér segir, með leyfi forseta: með því að lögfesta samninginn verður mannréttindum fatlaðs fólks veitt aukin vernd og réttaröryggi eykst. Fatlaður einstaklingur getur þá borið ákvæði samningsins fyrir sig sem ótvíræða réttarreglu fyrir dómi eða stjórnvöldum. Lögfesting mun vekja jafnt almenning og þá sem fjalla málefni fatlaðs fólks fyrir dómstólum í stjórnsýslu og við undirbúning að lagasetningu til frekari vitundar mannréttindi fatlaðs fólks og þá virðingu sem verður að ætlast til að þeim sé sýnd í réttarríki. Lögfesting samningsins fatlað fólk mun auka á alþjóðavettvangi og traust á virðingu íslenska ríkisins fyrir mannréttindum fatlaðs fólks. Tilvitnun lýkur. Þannig ég held að þessi litli passus segir allt sem segja þar hér í lokin. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég verð bara að koma hérna upp að því að mér fannst gæta hans misskilnings. Ég styð málið að sjálfsögðu heils hugar eins og kom fram hjá okkur í samtali í morgun á opinberum vettvangi, mér og hv. þingmanni. Og ég er ekki að tala um að þetta fari inn í einhverja kerfisít og týnist. Ég var bara að velta fyrir mér þessu með sem að gerðist í kringum barnasáttmála. Þegar við lögfestum hann, þá voru mörg önnur lög sem þurfti að breyta. Það á klárlega við þetta mál líka, skiljiði. Það er það sem ég er að reyna að segja. Getum við flýtt þessu? Ég er eiginlega bara svolítið að segja það. Nefndin tekur þetta til sín og vinnur það. Hún gerir það. Og kallar alla til og allt það. En það væri bara, held ég, hið besta mál að stýrihópurinn tæki þetta mál upp hjá sér líka, burt sér frá afgreiðslunni hér inn í þinginu. Og það er það sem ég er eiginlega kannski og jafnvel getur þá nefndin sem að færa þetta hreinlega óskað eftir því að samhliða verði það gert að byrja á því að fara yfir einhvers staðar breytingar á lögum sem að þurfa að eiga sér stað til þess að við getum gert þetta hratt og vel. Það er það sem ég átti við, bara svo sá misskilningur sem leiðréttur. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, frú forseti, ég áttaði mig alveg hvað þingmaður var að brýna fyrir. Ég tek alveg undir það og ég fagna því að hv. þingmaður styður málið. En aftur, ég bara óttaðist það að ef við gefum þau skilaboð þessum ræðustól að þetta eigi bara að fara inn að stýrihóp, þá muni hugsanlega lítið sem ekkert gerast. Ég vil fá þetta mál í þinglega meðferð, en að sjálfsögðu er ég ekki að mælast gegn því að stýrihópurinn skoði þetta og sérstaklega ef hann flýti fyrir. Ég vek sérstaklega athygli á því að í þingsályktuninni, ályktunartillögunni, þá erum við að álykta að ríkisstjórnin, ekki einn ráðherra, heldur ríkisstjórnin undirbúi lögfestingu þessa samnings út þetta snertir mörg ráðuneyti. Ég átta mig á því. Þetta heyrir ekki bara undir dómsmálaráðherra, þetta heyrir ekki bara undir félagsmálaráðherra, þetta heyrir undir nokkur ráðuneyti, því við erum ekki bara að álykta að þessi samningur verði lögfestur, heldur að aðlögunin annarra laga, aðlögun íslenskra laga henni verði lokið, aðlögun að samningnum. En við sjáum að, þú veist, við erum strax farin að velta fyrir ykkur hver á þýðarsamningin, er utanríkisráðuneytið, er velferðarráðuneytið, við erum velta fyrir hvaða nefnd á að fá þetta, þannig að jú, þetta er flækjustig þarna, en vilji fyrir hendi þá þurfa hlutirnir ekkert að vera mjög flóknir. En ég fagna sérstaklega stuðningi hv. þingmanns við efni málsins og það er það sem máli skiptir. Þá er andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, óréttmæti málshöfðunar Alþingis gegn ráðherrum og afsökunarbeiðni, þingsályktunartillaga mál nr. 6 á þingskjali nr. 6, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að rangt hafi verið að leggja fram tillögu til þingsályktunar málshöfðun gegn ráðherrum,
hinn 28. september 2010, samanber þingsályktun nr. 30/138. Viðkomandi ráðherrar verðskuldi afsökunarbeiðni vegna þessa. Sú tillaga sem ég flyt hér er flutt af hópi þingmanna úr 3 flokkum og flutningsmenn benda í greinargerð á nokkur grundvallaratriði. Í fyrsta lagi að niðurstaða Landsdóms sýni að ekki var tilefni til ákæru. Í öðru lagi að ekki hafi verið gætt samræmis við það hvernig lögum ráðherraábyrgð, almenn hegningarlög eftir atvikum og þar með lögum landsdóm hefur verið beitt. Það er að segja að það hafi orðið ýmis tilvik í stjórnmálasögunni þar sem að ákvarðanir og aðgerðir eða aðgerðaleysi stjórnmálamanna kunna hafa stefnt hagsmunum landsins í hættu án þess að menn hafi þá séð tilefni til að bregðast við því með ákæru. Í þriðja lagi gera flutningsmenn athugasemdir það hvernig atkvæðagreiðsla málshöfðunina fór fram, en hún bar þess merki að annað af tvennu hefði gerst, annaðhvort hefði átt sér stað alveg ótrúleg tilviljun sem hafi þá ráðið því hver var ákærður og hverjir ekki, eða það sem að virðist eiginlega blasa við að ákveðnir þingmenn hafi skipt með sér verkum í atkvæðagreiðslunni á þann hátt að það tryggði að aðeins einn ráðherra, Geir H. Haarde, fyrrverandi forsætisráðherra, yrði ákærður en aðrir ekki. Þetta þrátt fyrir að fjallað hafi verið ráðherrana alla í tillögu sérstakrar þingmannanefndar sem að lagði til ákæru á hendur ráðherranum. Og í fjórða lagi benda flutningsmenn á að lýðræðislegu stjórnarfari landsins standi ógn af því ef að reynt að fá starfandi eða fyrrverandi stjórnmálamenn dæmda í fangelsi vegna pólitískra aðgerða eða eftir atvikum aðgerðaleysi, án þess að það sé hægt að halda því fram að uppi hafi verið ásetningur brot eða ásetningur að valda tjóni. Við þekkjum það, virðulegur forseti, að ýmsar stjórnmálastefnur og aðferðir í stjórnmálum geta verið til þess fallnar að valda samfélögum talsverðu tjóni. En ágreining slíkt á að leiða til lykta í kosningum en ekki fyrir dómstólum. Mér finnst rétt að taka það fram, virðulegur forseti, að ég var aldeilis ekki stuðningsmaður þeirrar ríkisstjórnar sem að þeir ráðherrar sem hér ræðir áttu sæti í, öðru nær. Þessi ríkisstjórn var starfandi þegar ég hóf þátttöku í stjórnmálum og það má eiginlega segja að þátttaka mín í stjórnmálum hafi byrjað sem afleiðing af andstöðu við þá leið sem að sú stjórn fór í að fást við mjög umfangsmikil úrlausnarefni sem að samfélagið stóð þá frammi fyrir. Svoleiðis að því fer að ég hafi verið sammála pólitíkinni, sammála stefnunni sem að var rekin í tíð þeirra stjórnar. Hins vegar fannst mér það í senn fráleitt og í raun óhugnanlegt að þegar sú ríkisstjórn var farin frá og tækifæri var til þess að ráðast í stefnubreytingu, að þá skyldu menn ráðast í það að reyna að fá ráðherra þessarar stjórnar dæmda í fangelsi fyrir það með hvaða hætti þeir nálguðust þessi stóru viðfangsefni á sínum tíma. Menn gátu eins og ég verið algjörlega ósammála ráðherranum og ríkisstjórninni hvernig hún stóð að málum, en það að ætla að bregðast við því með því að reyna að setja þetta fólk í fangelsi leiddi til þess að hér á Íslandi fóru fram pólitísk réttarhöld yfir einum fyrrverandi ráðherra, fyrrverandi forsætisráðherra landsins. Eins og menn eflaust muna flestir þá var naumur meirihluti þingmanna fyrir þessu, naumur meirihluti samþykkti að ákæra fyrrverandi forsætisráðherra fyrir 6 atriði. 2 þessara atriða var strax vísað frá af landsdómi. Ekki einu sinni tekin fyrir, ekki talin þess bær. Ráðherrann var sýknaður í 3 af eftirstandandi 4 liðum eða atriðum, ákæruatriðum,
En meirihluti dómara, þó ekki dómararnir allir, en meirihluti þeirra taldi rétt að dæma Geir H. Haarde fyrir léttvægustu og óljósustu sakargiftirnar. Það að hafa ekki bókað í fundargerð ríkisstjórnar umræðu þær efnahagslegu hamfarir sem að þá réðu yfir heiminn og voru í fjölmiðlum, voru í fréttum á hverjum einasta degi, en af því að ráðherrann hafði ekki látið bóka það sérstaklega að ríkisstjórnin hefði rætt þetta umtalaðasta mál þess samtíma, þá var hann dæmdur fyrir það, en þó taldi dómurinn brotið ekki veigameira en svo að ákveðið var að refsingin yrði engin og auk þess, og þetta er sérstaklega áhugavert, setur nú hlutina svolítið í samhengi, auk þess ákveðið að ríkið skyldi greiða málskostnaðinn. Svoleiðis að niðurstaðan sýndi, svo ekki varð umvillst, að málatilbúnaður þingnefndarinnar sem að lagði til ákæru og afstaða meirihluta þingsins í máli Geirs H. Haarde átti engan rétt á sér. Það er svo fráleitt að halda því fram að með dómi Mannréttindadómstóls Evrópu í málum sem að varða meðferðina hjá landsdómi felist einhver réttlæting á málsmeðferð Alþingis í þessu máli. Það að landsdómur hafi ekki verið talinn brotlegur við mannréttindalög í því hvernig hann hélt á þessu máli breytir í engu því að það var óforsvaranlegt af hálfu Alþingis að halda á málunum eins og þingið gerði eða meirihluti þess og kæra fyrrverandi forsætisráðherra fyrir þá stjórnmálastefnu eða það hvernig hann hélt á málum fyrir nú áratug síðan. Virðulegur forseti, það hefur líka verið oft á tíðum villandi umræða landsdóm og lög landsdóm. Og jafnvel verið leitast við að stilla þessu máli þannig upp að þingmannanefndin sem lagði til ákæru og þingmennirnir sem samþykktu hana hafi neyðst til þess vegna þess að við höfum setið uppi með úrelt lög landsdóm. Þetta er alveg fráleitur málatilbúnaður, virðulegur forseti, og ég tala nú ekki þegar því er svo bætt við að annar fyrrverandi forsætisráðherra, sá sem var forsætisráðherra á þeim tíma þegar ákært var í málinu, Jóhanna Sigurðardóttir, hafi lagt fram þingsályktunartillögu endurskoðun laga landsdóm þegar árið 2001. Og maður heyrði jafnvel gefið í skyn að bara ef að þessi tillaga Jóhannu Sigurðardóttur hefði verið samþykkt þá hefði mátt komast hjá þessu öllu saman. Staðreynd málsins er hins vegar sú að Geir H. Haarde var ekki ákærður fyrir brot á lögum landsdóm. Hann var ákærður fyrir brot á lögum ráðherraábyrgð og á almennum hegningarlögum. Svoleiðis að ef að menn hefði verið búnir að leggja landsdóm niður, þá hefði það í engu breytt þessari ákæru. Málið hefði einfaldlega verið rekið fyrir almennum dómstólum. Og hvað með tillögu Jóhannu Sigurðardóttur frá 2001? Var hún til þess fallin að draga úr hættunni á pólitískum réttarhöldum? Það er öðru nær. Tillagan snerist nefnilega að fyrirkomulag þess að ákæra ráðherra væri of þungt í vöfum. Það þyrfti að einfalda skipan mála. Með öðrum orðum, það var of flókið, of erfitt að efna til pólitískra réttarhalda á Íslandi að mati Jóhannu Sigurðardóttur árið 2001. Svoleiðis að hún lagði þá til að skoðað yrði hvort ástæða væri til að leggja niður landsdóm og reka málin fyrir almennum dómstólum. Það fylgdi sögunni. Þó var sérstaklega tekið fram að ef sú yrði raunin ætti Alþingi áfram að fara með málshöfðunarréttinn og einnig að það mætti skoða breytingu á réttarfarslögum svo Alþingi gæti tilnefnt sérstaka meðdómendur þegar það höfðaði mál gegn ráðherrum. Þetta er náttúrulega algjörlega brjálæðislegt, virðulegur forseti, að leggja það til að þingið geti ákært ráðherra og skipað sín eigin dómara. Ákærandinn geti valið dómara til þess að dæma yfir þeim sem ákærður er. En þetta er ekki búið, virðulegur forseti. Þetta á eftir að versna, því að í þessum tillögum kom líka fram að tilefni gæti verið til þess
að veita minnihluta þingmanna tilteknu hlutfalli málshöfðunarrétt gegn ráðherrum. Með öðrum orðum, menn gætu hefnt þess fyrir dómstólum sem hallaðist á Alþingi. Minnihluti þingmanna gæti ákveðið að ákæra ráðherra og skipa dómara til að dæma hann. Þetta var tillaga Jóhönnu Sigurðardóttur endurskoðun laga landsdóm og hefði augljóslega ekki verið til þess fallin að draga úr hættunni á pólitískum réttarhöldum. Þvert á móti, þetta hefði gert þau margfalt líklegri. Niðurstaða Mannréttindadómstólsins annars vegar og allt tal hugsanlega að öllum líkindum tímabæra endurskoðun laga landsdóm breytir þar á leiðandi engu það að efnt var til pólitískra réttarhalda á Íslandi. Og það mikilvægt að takast á við þá staðreynd og nota það tækifæri sem nú gefst til þess að leiða það mál til lykta, sýna afstöðu Alþingis til þess. Ég hef áður gert nokkrar tilraunir til þess að bregðast við þessu máli, bæði áður en að tillagan málshöfðun var samþykkt á sínum tíma og svo nokkrum sinnum eftir að það var orðinn hlutur. Ég læt vera að rekja það hér, ég hef gert það annars staðar, en vildi bara nefna þetta til þess að ítreka það að þetta ekki bara að koma til núna fyrst, 10 árum eftir að málið hófst, ef svo má segja, heldur þetta afleiðing af og framhald af löngu ferli. En það mjög mikilvægt að Alþingi noti tækifæri sem nú gefst til að ákveða að það sé rangt að efna til pólitískra réttarhalda og að þessi 1088 ára gamla stofnun tali skýrt í því efni. Þegar að efnt var til réttarhaldana, þegar að ráðherrann var ákærður og reynt að ákæra fleiri, var mikið rætt mikilvægi uppgjörs. Og við hljótum þó að vera þeirrar skoðunar að það sé nú mikilvægt að gera upp þetta landsdómsmál. Á sínum tíma má segja að ýmsir þeirra sem gengu hart fram í þessu hafi vitnað óbeint í Robespierre, einn af leiðtogum frönsku byltingarinnar, sem að sagði: þótt ákvörðun ákærur gætu ef til vill ekki talist prinsipp í sjálfu sér, væri þær afleiðing af prinsippum lýðræði og því sem þyrfti að gerast til að vernda samfélagið. Við heyrðum svipaðan málflutning vegna landsdómsmálsins. Og þegar að koma því að dæma franska kónginn á sínum tíma, árið 1792 held ég að verið, sagði Robespierre: það með mikilli hryggð sem ég lýsi hinum óumflýjanlega sannleika að Lúðvík þarf að deyja svo að landið geti lifað. Ég held við höfum heyrt svipaða hluti fyrir ekki svo löngu hér á Íslandi, þó að ekki hafi verið dauðarefsingu að ræða í því tilviki, sem betur fer. En öfgar og fráhvarf frá grundvallarprinsippum réttarríkisins alltaf réttlætt út frá almannahag. Og þá vitna ég í annan mann sem að skrifaði frönsku byltinguna og spáði því hvernig hún myndi þróast, Edmund Burke, írska heimspekinginn, sem sagði: það algeng alhæfingarvilla að ímynda sér að þeir sem kvarta hæst yfir hagsmunum almennings séu þeir sem bera hagsmuni hans helst fyrir brjósti. Besta leiðin, virðulegur forseti, til að tryggja, til að verja hagsmuni heildarinnar að verja rétt hvers og eins, óháð því hverjir þeir eru. Og með þessari tillögu fær Alþingi tækifæri til að staðfesta að það prinsipp verði í hávegum haft og hafna pólitískum réttarhöldum á Íslandi. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að málið gangi til hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ég velti því í raun fyrir mér hvort að þessi tillaga sé góð nýting á tíma okkar, en gott og vel, við getum svo sem tekið þetta að okkur og leikið þetta sem einhvers konar heimspekilegt umræðuefni. Og fyrst fyrsti flutningsmaður vísaði í frakkann Robespierre, þá vísa ég kannski í annan frakka, Dominique de Villepin,
sem sagði einhvern tímann að ásakanir væru gagnslausar. En í grunninn felst í þessari tillögu og andstöðu minni við þessari tillögu tvenns konar mismunandi hugmyndir það hvernig réttlæti virkar í réttaríki. Og annars vegar sú hugmynd sem grundvöllur réttaríkisins að ég tel að ef upp kemur grunur glæpsamlegt eða ólöglegt athæfi að ákæruvaldið telur meiri líkur en minni á því að sekt verði sönnuð, þá eðlilegt að málið fari fyrir dómstólum. Og í þessu felst grundvallarreglan að sakleysi sekt sönnuð og þetta auðvitað alveg gríðarlega mikilvægur hornsteinn réttaríkisins. Ákæra að skaðlausu, það engin dómur fólginn í því og fólk á auðvitað að virða það. Því það dómur dómstólsins sem dómur og ekkert annað. Gagnstæða hugmyndin sem birtist í þessari tillögu að mínu mati og sem kemur meira þess að frá til þingsins undirrituð af menntuðum lögfræðingum, þannig að ég á svolítið erfitt með að skilja hvernig það gerðist, því þeir eiga jú að vita betur en aðrir jafnvel hvernig réttaríkið virkar. Það sú hugmynd að í ákærunni sjálfri felist dómur og að sekt þurfi ekki að sanna heldur sé dómstóllinn í rauninni bara fyrsta stig refsingar. Og þessi hugmynd fráleit ekki bara vegna þess að ef hún sönn í tilfelli Geirs H. Haarde, þá verðum við annaðhvort að játa á okkur tvískipt kerfi réttlætis þar sem valdhafar fá annars konar meðferð en aðrir, eða þá við verðum að afnema þá meginreglu að fólk sé saklaus en sekt sönnuð. Og ég til í hvorugan þessara valkosta. Mér finnst þeir báðir slæmir. Höfum í huga að Landsdómur sýknaði Geir H. Haarde af öllum ákæruliðum nema einum. Það hinn formulega afsökunarbeiðni, það segja sýknan, sönnun á sakleysi. Og höfum einnig í huga að Landsdómur sakfelldi Geir H. Haarde í einum lið. Sekt var sönnuð og reyndar með afar hóflegri refsingu, eins og var rakið. Nú spyr ég, ætlar Miðflokkurinn og þeirra pólitísku samherjar virkilega að fara standa fyrir því að óska eftir því að Alþingi biðji mann sem var fundinn sekur ákveðinn mjög lítilvægan glæp, en glæp engu að síður. Glæpur kannski ekki rétt orðið, lagatæknimennir geta kannski leiðrétt mig, en allavega þess lögbrot. Og já, bara eigum við að fara að biðjast afsökunar á sekt hans. Ef það tilfellið, þá langar mér til þess að vita hvort að þessi hópur hyggist biðja fleiri sekamenn afsökunar og þá á hverju og á hvaða forsendum. Hvar eru línurnar dregnar? Hvenær telst lögbrot nógu smávægilegt til þess að þeir sem fundnir sekir það fái afsökunarbeiðni upp á kvitta af sjálfu Alþingi? Og jafnvel mætti spyrja, ef ekki ætti að nota þetta úrræði sem landsdómur það búið að rugla þetta svo mikið með landsdómur og landsréttur, þetta alveg. En ef það ekki að nota þetta úrræði, þegar að svona tilfelli kom upp og þegar þessi grunur kemur upp, hvaðan varnagla á þá að slá gagnvart misnotkun valds eða öðrum brotum á ráðherraábyrgð? Kannski ekki neina. Það hefur þvert á móti lengi vantað að ábyrgð fylgi valdi á Íslandi. Að þingmenn sem verða uppvísir að því að misnota vald sitt eða hagnast persónulega á því að misnota reglur taki ábyrgð á því. Að ráðherrar sem verða uppvísir að skattundanskotum eða annars konar lögbrotum segja af sér og sæti jafnvel einhvers konar eðlilegri rannsókn. Og ég segi þetta ekki út af neinum persónulegum kala gagnvart neinum hér eða annars staðar, heldur þvert á móti segi ég þetta vegna þess að mér finnst algjört grundvallaratriði í lýðræðissamfélagi að hegðun og atferli kjörinna fulltrúa sé hafið yfir allan vafa. Og þegar vafi kemur upp og til ákæru kemur, þá verða menn einfaldlega dæmdir eða ekki. Eða þeir verða einfaldlega dæmdir sekir eða saklausir. Fyrir liggur að Geir H. Haarde var dæmdur í einum lið og sýknaður í öðrum. Og svo að sé haldið til haga, þá hefur Mannréttindadómstóll Evrópu lagt sína blessun á það hvernig þetta fór allt saman fram. Þannig að þetta ekki vandamál sem þarf raunverulega að leysa. Það tvöfaldar réttlæti að stjórnmálamenn og aðrir valdhafar og jafnvel bara veltengdir aðilar í samfélaginu eða auðmenn eða hverjir það eru, fá alltaf vægari meðferð heldur en allir aðrir þegar réttlætismál komu upp, skammarlegt fyrir samfélagið. Og ef
eitthvað þá ætti það að vera þeir sem biðja almenning beinlínis það að veita sér aukið vald umfram aðra, sem ætti að vera að þola hörðustu rýnina. Þingmenn og ráðherrar sem verða uppvísir að brotum í þágu sjálfs síns eða vandamanna sinna eiga að bera meiri ábyrgð en aðrir. Og ráðherrar sem brjóta gegn lögum ráðherraábyrgð eiga sjálfsögðu ekki að fá einhverja afsökunarbeiðni fyrir það að bent sé á það og eðlilegu ferli fylgt. Og ég hef engar efasemdir að Geir H. Haarde sé hinn vænsti maður og sömuleiðis Björgvin G. Sigurðsson, Ingibjörg Sólrún Gísladóttir og Árni Mathiesen sem öll lágu undir sambærilegum ávítum á þeim tíma. En þegar grunur kemur upp þá eðlilegt að fylgja eðlilegu ferli og það þarf ekki að biðjast afsökunar á því ferli. Ef það ætti að biðjast afsökunar á einhverju þá væri það kannski frekar að hafa ekki leyft hinum ráðherrunum sem að fengu þessar ávítur á sig að standa þetta af sér fyrir dómi, frekar en að hafa óvissuna hangandi yfir sér til frambúðar. En þetta mál fráleitt og ég satt að segja skil illa hvað flutningsmenn málsins að reyna að ná fram með þessari tillögu. Það engu líkara en að það sé vera að ýfa upp gömul sár og höfum í huga að þetta næstu áratugur síðan. Það verður að ýfa upp gömul sár, kannski einhverjum hundaflautatilgangi, sem slæm nýting á tíma okkar hér. Þannig ég ætla ekki að sofa meiri tíma í frekar umræðu þetta mál og til neyddur. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég verð að viðurkenna þegar ég hef verulegar áhyggjur af hugmyndum hv. þingmanns réttarríkið. Þetta mál snýst það hvernig Alþingi fór með vald sitt. Ekki hvort að Geir H. Haarde hafi verið sakfelldur fyrir stöðumælasekt eða eitthvað formbrot, hvernig Alþingi fór með vald sitt. Að hafa ákæruvald mikilvægt vald. Og vandamálið sem við erum að glíma við hér, og þegar við skoðum þetta dóm landsdóms, þá sjáum við, og það svo augljóst fyrir okkur öllum, að þarna réði allt annað heldur en að fara vel með vald sitt. Þarna fór fram pólitískt uppgjör. Og spurningin bara svo, finnst þingmönnum ekki ástæða til þess, ef við höfum farið illa með vald okkar, á þinginu síðast, að við bara biðjumst afsökunar á því? Hvað að því? Að við biðjumst bara afsökunar á því ef við höfum farið illa með vald okkar? Í mínum huga, og ég skrifa það þá þegar þeim tíma því ég starfaði sem lögmaður, þegar ég horfði á þessa ákæru, mér varð og ekki starfaði ég í Sjálfstæðisflokknum þá. Ég hafði verulegar áhyggjur af því hv. þingmaður, hvernig Alþingi ætlaði að fara með vald sitt. Og ég hugsaði einmitt til byltingarinnar í Frakklandi. Og ég hugsaði margsinnis það sem, við getum sagt, þessi hugmyndafræði sem tóku völdum 2009, þar sem það tekið völdum annars staðar, það byrjað alltaf í sama uppgjörið. Taka pólitíska andstæðingana frá með einum öðrum hætti og breyta stjórnarskránni. Það alltaf það sama. Þetta hættuleg þróun. Og ég tel, og ég vil spyrja hv. þingmann, ef það þannig að þingmannum finnst þessi meðferð í lagi, eins og hún var, þá segir hann það bara. En ef hún finnst hann ekki hafi verið góð, þessi meðferð, og valdið, að fara með valdið, hvort hún finnst þá ekki rétt að menn biðjist afsökunar á því. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Smári McCarthy, sem myndi vera þingmaður Reykjavík, 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Já, frú forseti, þetta alveg ágætispunktar hjá hv. þingmanni. Ég hef verið mikill talsmaður þess að menn sem fara illa með vald sitt, þeir viðurkenni það, þeir biðjist afsökunar. En í þessu tiltekna tilfelli þá erum við að tala það að Mannréttindadómstóll Evrópu fékk þetta mál til sín og mat það á grundvelli mannréttindalaga sem svona, og mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna, nei, Evrópusambandsins, Evrópu, þetta Evrópuráð. Nú ég að rugla alls konar hlutum saman, en það var farið yfir þetta og komist að þeirri niðurstöðu að þetta væri allt saman í samræmi við bara góðar venjur. Hvort að einstakir þingmenn á þeim tíma hafi farið illa með vald sitt þegar þeir greiddu atkvæði með þessari tillögu, það
þeirra hausverkur og það þeirra að meta. En ég get ekki litið svo á að Alþingi sjálft hafi farið með vald sitt illa í þessu tilfelli þar sem að það var uppi rökstuddur grunur sem reyndist réttur í einum ákærulið, að vísu mjög lítilvægum en engu að síður reyndist réttur að það væri ekki, hefði ekki verið fylgt öllum lögum með fullnægjandi hætti. Þannig að sko, já, auðvitað eiga menn að bera ábyrgð á því þeir eru farið illa með vald sitt og mikið væri til í að það væri miklu algengra fyrirbæri hérna í íslenskri pólitík. En það breytir því ekki að þetta var gert með lögmætum hætti. Mannréttindadómstóll Evrópu komst að þeirri niðurstöðu að þetta hefði verið gert með réttmætum hætti og það á ekki að þurfa að fjölyrða það meir. Það getur verið að við getum bara verið ósammála þetta, en það sem ég kannski fyrst og fremst að fara fram á að ef einhverjir tilteknir aðilar sem voru þingmenn á þeim tíma upplifi það að þeir hafi farið illa með vald sitt, þá auðvitað eiga þeir að biðjast afsökunar. En Alþingi á ekki að sóa tíma sínum í þetta þar sem þetta var allt saman rétt gert. Þá veitir andsvari síðara sinn, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Mannréttindadómstóll Evrópu ekki að taka afstöðu til þess efnislega þetta mál. Hann bara einfaldlega að segja að dómstóllinn, þetta fyrirkomulag ekki brot á sáttmálanum. Það breytir því ekki að skoða það hvernig menn fóru samt með vald sitt. Ef ríkissaksóknari fer illa með vald sitt og tilefnislausar ákærur og eitthvað slíkt, Evrópudómstóllinn fettir ekki þvingun til það. Form allt í lagi, skipulag allt í lagi, en efnislega, og þegar maður skoðar málið, hv. þingmaður, þá getur enginn sagt annað en að þessi ákæra, eins og allir hennar liðir voru nefnir þessi eini formliður, var auðvitað pólitískt uppgjör. Ef menn sjá það ekki, þá eru menn algjörlega blindir, mínum huga. En menn geta verið sátt við það og talið bara eðlilegt að fara í eitthvað svo slíkt uppgjör. Ég tel það ekki eðlilegt. Og þeir sem fara með ákæruvald eiga ekki að fara í pólitískt uppgjör. Það mitt mat. Og ef Alþingi hefur gert það, þá er það bara að biðjast afsökunar á því. Ekki einn og einn þingmaður. Við getum annað eins kemur úr þessu þingi í þingsályktunartillögum í gegnum tíðina. En að við getum ekki sagt bara, heyrðu, þetta var bara þannig ástand. Þetta var svo sérstakt ástand. Við getum reynt að rétta þessa vitleysu með því að við vorum bara í uppnámi og áfalli. Gerum það bara. En ég verð alveg að segja eins og að þetta var auðvitað pólitísk réttarhöld, það blasir við og það verður ekkert með Mannréttindadómstól Evrópu að gera og við eigum að passa það, og kannski tilgangurinn með þessu saman, að við förum ekki aftur í eitthvað svona uppgjörstægi, lögin eru ennþá til staðar og við förum ekki aftur í svona uppgjör þegar þannig árar og við verðum fyrir þannig áföllum. Þá svarar andsvari í síðara sinn, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, það svo sem rétt hjá hv. þingmanni að það kemur ýmislegt farsakennt út úr þessum sal. Eigum við að biðjast afsökunar á því öllu í hvert einasta skipti sem að einhver vond þingsályktunartillaga er samþykkt, þegar einhver vond lög eru sett í gang, jafnvel lög sem eru að valda fólki áþján út í samfélaginu? Eða kannski hver og einn þingmaður sem ætti kannski bera aðeins meira ábyrgð á því hvernig hann starfar og vera aðeins meðvitaður það hvað afleiðingar eru af gjörðum sínum? Var þetta pólitískt uppgjör? Ég veit það ekki. Ég var ekki í pólitík á þeim tíma. Meira þess að stjórnmálaflokkurinn sem ég starfa með var ekki eins og til á þessum tíma. Ég fylgdist auðvitað með þessu. En það ekki það sem ég að benda á. Það sem ég að gagnrýna það að ákæra, það að hafa efasemdir réttmæti sé gert tortryggilegt, sem það sem felst í þessari tillögu. Ég ekki á því að það eigi að fara í pólitískar nornaveiðar. Það bara ekki góð hugmynd og auðvitað verður fólk að bera ábyrgð á því. En
þegar að verkfærið notað, verkfærið sem eins og hv. þingmaður bendir réttilega á, fullkomlega fínt að forminu til, þá sem betur fer þetta dásamlega fyrirbæri sem heitir dómstóllinn á bak við þetta sem tekur lokaákvörðun það hvort að rétt hafi verið farið með vald. Þannig að ef það venjulegur saksóknari, ríkissaksóknari sem fer illa með vald sitt, sem ákveður að ákæra ykkur í einhverjum pólitískum eða persónulegum tilgangi og fer illa með vald sitt, þá þó dómstóllinn til staðar til þess að taka lokaákvörðun sem betur fer. Það væri vont ef ákæruvaldur dómsvald væri sprengt saman. En í þessu tilfelli þá tók Alþingi þessa ákvörðun, kannski í pólitískum tilgangi, kannski ekki, en dómstóllinn vann sitt verk fullkomlega og skilaði fyrir niðurstöðu. Og við bara að fagna því. Við ekki að vera núna næstu 10 árum síðar að reyna að ýfa þetta upp. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Það kominn tími til að mál sem þetta fái umræðu og vonandi afgreiðslu hér á Alþingi, því að hafandi verið hér á þingi þegar að þessi óskapnaður gekk hér yfir, kenndi manni nú ýmislegt og kenndi manni nú ekki eingöngu það hvernig Alþingi getur starfað, heldur líka hvernig mannlegt eðli getur verið sérkennilegt, leyfum að orða þannig. Hér fóru fram pólitísk réttarhöld, hér í þessum sal. Hér voru ákveðnir einstaklingar teknir út fyrir sviga og sagt að þessir einstaklingar beri ábyrgð á einhver hlut sem þeir gátu ekki komið í veg fyrir beri ábyrgð á öðrum. Og margoft hefur komið fram og sýnt fram á. Hér var reiknað út hvernig atkvæðagreiðslan átti að fara. Hér frammi voru menn dregnir inn í herbergi. Það var hringt. Menn voru teknir afsíðis til þess að tryggja það að atkvæðan féllu svona. Það voru pólitísk réttarhöld, það var útreiknuð niðurstaða, enda hefur það nú kannski komið í ljós að það ekkert allir rosalega brattir með hvernig þetta var eftir á. Minnir einmitt að það hefur verið hv. fyrrverandi þingmaður Ögmundur Jónasson sem hefur sagt frá því hvers konar vitleysa var hér í gangi. Hér var Alþingi sett í þá stöðu að einhverjir stjórnmálamenn vildu fara í pólitískt uppgjör. Sögðu nú tækifærið. Klekkjum á þessum andskotum. Afsakið orðbragðið, virðulegur forseti. Þetta voru pólitísk réttarhöld, ekkert annað. Og það var sorglegt. Ég ætla ekki að lýsa því hvað það var ömurlegt að vera hérna og vera vitni að þessu. En maður sá líka og maður heyrði hvernig þingmenn töluðu að nú væri tækifæri til að sýna þeim eitt skipti fyrir öll að svona gengi ekki. Þessir aðilar getur ekki farið með völdin eins og ekkert væri, svo framvegis. Ég var að lesa frásagnir frá þessu tíma núna fyrir þessa ræðu, þar sem þingmenn hefðu sagt í samtölu við fréttamenn og aðra hvernig þeir leið. Við getum alveg vott að það var leið einhvern veginn eftir þessa atkvæðagreiðslu eins og eitthvað hefði bara hreinlega dáið. Það var búið að niðurlægja Alþingi með þessu, með pólitísku réttarhöldum. Það mátti aldrei eiga sér stað. Það var sorglegt, algjörlega sorglegt. Og svo koma menn hér eins og þingmaður Pírata fyrir að tala að tímanum sem illa varði. Það ætti nú að fara frekar bara yfir það sem Píratar að gera henni í þinginu og reyna að nýta tímann betur. Hér var bara fram í, ég ætla bara að segja að það var farið í pólitískri réttarhöld við fólki sem átti ekki skilið og það má ekki ræða hér. Og það var nú 2011 sem að formaður Sjálfstæðisflokksins reyndi að koma vitinu fyrir þingmenn hér, vildi leggja hér fram og það var reynda lagt fram tillaga að draga þessa ákæru tilbaka. En það var komið í veg fyrir að hún fengi afgreiðslu. Mikið til að sama fólkinu og stóð að ákærunni. Nei, virðulegur forseti, það komið tími til að Alþingi biðji fyrrverandi forsætisráðherra sérstaklega afsökunar og svo líka þá aðra sem voru sérstaklega ákærðir í þessum ákærum. Og gleymið ekki að Alþingi var ákæruvald í þessu. Alþingi hluti þess hér, miður meirihluti samþykkti að ákæra
Þá geta menn ekki komið og sagt að þetta var bara einhver niðurstaða þingi, svo átti bara landsdómur að fjalla um málið og komast að sekt eða sakleysi. Einstaklingar hér, þingmenn, tóku þá afstöðu, byggða á pólitískri hugsun, ekki á rökum, að það ætti að ákæra þetta fólk og sér í lagi þennan einstakling sem þá fyrrverandi forsætisráðherra. Ég tók hér til máls þetta mál þá. Mér er jafn mikið niður fyrir núna eins og ég var þá, fyrir tæpum áratug. Vegna þess að ég vissi, eða allan mjög var það mín skoðun, ég vil ekki að segja vita, það var mín skoðun, að þetta myndi elta Alþingi í mörg ár. Það verið búið að setja Alþingi niður með þessu. Ekki vegna þess að þetta byggði á því að menn hefur komist að einhverjum málefnum niðurstöðu, nei, þetta var tækifæri sem menn nýttu sér. Það er það sem er sorglegast í þessu. Nú átti að gera upp, það átti að gera upp þarna. En nú er tækifæri til þess að aðeins að rétta hlutin. Hann verður aldrei fullur réttur. Það vitum við. Og hver var niðurstaða landsdóms? Jú, fyrir því forsætisráðherra var skammaður fyrir að halda ekki nógu marga fundi. Manni fannst þetta pínlítið grín, ég verð að segja alveg svo. Eftir allan þennan málatilbúnað, eftir allt sem var búið að gerast og setja Alþingi niður með þessu, þá var þetta niðurstaðan. Alveg stórfurðulegt. Ég held reyndar að það ætti að gera annað. Ég held að Alþingi ætti að sjá sóma sinni því að þakka Geir Hilmari Haarde fyrir það að leiða Ísland í gegnum þennan tíma sem hér var 2008-2009. Hver var það sem leiddi hér og beitti sig við neyðarlögum? Var það ekki fyrrverandi forsætisráðherra, Geir Hilmar Haarde? Hafa menn þakkað það sérstaklega? Er ekki rétt að taka þetta ógeðslega grjót hérna úti og setja myndamannum þar í staðinn? Þetta er alveg furðulegt hvernig menn hafa einhvern veginn hagað sér í þessum máli öllu saman. Stórfurðulegt. En virðulegi forseti, ég vona það að þetta mál fái snögga og góða afgreiðslu í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd, að hér verði nú ekki reynt að gera það sama á 2011 þegar komið AUF fyrir þáverandi formaður Sjálfstæðisflokksins Bjarni Benediktsson, núverandi fjármálaráðherra, þegar reyndar hefur nú leitt suma þessum fuglum til valda aftur, að það verði ekki aftur komið AUF fyrir Alþingi gera hreint fyrir sínum dyrum varðandi þetta mál. Það er kominn tíminn til að gera það. Og ég vona, virðulegi forseti, að það sé hægt að loka þessum kafla þetta mál með þessum hætti. En því miður verður alltaf þessi framkvæmd og það pólitíska sjónarspil sem hér fór fram og þetta ærumorð á þessum manni sérstaklega mun hanga hér yfir Alþingi ókomna tíð. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti, ég ætla ekki að hafa neina orð þessa atburðarás sem málið fjallar sem var hérna fyrir 10 árum síðan. Ég var ekki starfandi í stjórnmálum, ég bjó ekki einu sinni á Íslandi á þeim tíma. Hins vegar þá hjó ég pínlítið eftir því í þessari áhugaverðu umræðu að það er ofboðslega mikil áhersla í umræðunni á því hvað gerist hérna inni og ekki út frá samfélaginu, út frá því almenningi og þeirra hlutdeild og fyrir það, hvernig almenningur upplifði þetta allt saman. En ok, ég ætla að færa mig yfir í annað mál. Mér finnst þetta áhugaverð umræða og þegar að kollegi minn í Pírötum sagði að þetta væri sóun á tíma Alþingis upphaflega, þá var ég sammála. Hins vegar, eftir að hafa hlýtt á hana, þá er ég eiginlega komin á þeirra skoðun að hún er bara mjög nauðsynleg. Og eins og ég segi, ekki út af kannski endilega nákvæmlega hver gerði hverjum hvað fyrir 10 árum, heldur hvernig viljum við hafa þessa hluti hérna á Alþingi? Hvernig viljum við hafa formið? Og mér finnst þessi umræða hefur opnað augu mín mjög mikið.
Háttvirtur þingmaður Brynjar Níelsson, hann kom með annan vinkil sem að ég var ekki búin að sjá fyrr en hann benti á hann, til dæmis það hvernig Alþingi fer með vald sitt, ákæruvald sitt. Og það allt annað heldur raunverulega frá því hver niðurstaðan var úr þessu einstaka máli. En háttvirtur þingmaður Brynjar Níelsson, hann talar mikið uppgjör. Hann talar mikið uppgjör í ræðu sinni hérna uppi. Og þá langar mig að spyrja, samt ekki ástæða til þess að hafa einhvers konar, ekki pólitískt uppgjör, en einhvers konar uppgjör með reglulegu millibili? Og eins vil ég spyrja, þetta mál ekki raunverulega líka uppgjör sem verið að flytja hérna í dag? Ok, ég ætla að ljúka þessu með því að það mjög áhugavert og skemmtilegt og gott að koma upp núna. Vegna þess í lok vikunnar, minnir mig, þá leggur hæstvirtur forsætisráðherra fram traustskýrsluna, merkilegu og áhugaverðu. Þannig að í samhengi þessu mjög gott að þessi umræða hafi svona byrjað málið, opnað málið. En við þurfum að spyrja okkur sem hér störfum á Alþingi Íslendinga, hvernig viljum við hafa þetta? Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, ég kem nú eiginlega upp hérna að veita ansvar vegna þess að það var eiginlega bara spurningu beint til mín. Jú, þegar þjóð verður fyrir áfalli og hörmungum af þessu tagi, þá þarf að fara yfir allt hvað gerðist. Af hverju, getum við lært eitthvað og svo framvegis. Það var gert. Það fór fram ítarleg rannsókn, ítarleg skoðun og komið með ýmsar tillögur til úrbóta og svo framvegis. Sú vinna fór strax á stað í þessari stóru rannsóknarskýrslu Alþingis. En einhverja vegna dugði það ekki einhverjum að fara yfir þetta og skoða þetta. Það þurfti að refsa einhverjum. Það eins og menn var ekki sáttir fyrr. Í staðan fyrir að segja, heyrðu býttu, menn voru að gera sitt besta við einhverja aðstæður. Svo fór sem fór, en síðan voru þessir ákærðu ekki vitlausari en svo að þeir undirbjuggu löggjöf sem gjörsamlega reisti þessa þjóð við á með tíma, grundvallaratriði, neyðarlögin. Og ótrúlegur árangur raunverulega sem náðist. Þessi menn voru löngu búin að undirbúa sig fyrir hrunið, og gerði alveg ótrúlega vel og fá svo ákæru í hausinn. Það finnst mér alveg fyrir en allir hellur og þetta blasti bara svona við mér. Ég lít ekki á það afsökun Alþingis hér núna sem einhvern uppgjör við einhverja þingmenn þá. Ég er bara að segja, Alþingi bara ber ábyrgð á þessu. Það var sneypuför fyrir landsdóm, sneypuför, það liggur fyrir. Biðjum viðkomandi velvinningar á því. Það er bara það sem mér finnst eðlilegt. Hvort að formið sé með þessum hætti og öðrum hætti, það geta menn svo sem deilt um. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssoni góð svör. Ég skil betur hvað hann átti við áðan. Hins vegar þá velti ég því fyrir mér, eðlilegt að Alþingi árið 2018 biðjist afsökunar á atburðarás sem að fer fram áratug fyrr og kannski einmitt sér í lagi vegna þess að hann er svona pólitískur. Þú veist að það er verið að tala um þetta hafi verið pólitísk aðferð af einhverjum. Eðlilegt að Alþingi sé sett í þá stöðu að hafa fyrst og fremst engan aðgang að neinum upplýsingum, almennilegum, til þess að geta myndað sér upplýsta skoðun af því hvort að þetta hafi verið pólitísk aðferð eða ekki. Og er það fordæmi sem við viljum setja? Og það er það sem ég vil enda á. Nei, það var eitt í viðbót. Með Alþingi, ég meina, þú veist, við þurfum að, nei, ég man það ekki. Takk. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti,
það er allt í lagi að velta þeirri spurningu fyrir sig hvort þetta sé rétt aðferð, hvort við höfum að gera svona. Það finnst mér ekkert óeðlileg umræða. Hvernig getum við gert þetta? En það sem ég er bara að segja er að þessi mikla ákæra í mörgum alvarlegum liðum sem alls staðar var sýknað segir manni það að þetta var misheppnuð för allavega. Og ég sjálfur, að því ég hef unnið svo lengi í þessu kerfi, mér hefur verið afskaplega umhugað það að menn sem fara með vald og ekki síst ákæruvald fari vel með það, vandi sig og verði nokkuð viss það að það næst einhver árangur. Og þarna horfi ég á gamlan ákæranda sem ég fullir að fór mjög vel með ákæruvaldi sitt, Karl Gauti Hjaltason, hv. þingmaður. En þetta skiptir máli. Það skiptir mig máli vegna þess að við getum ekki alltaf bara sagt, já, ef þetta er eitthvað vitlaust þá bara leiðrétta dómstólana. Bara það að fá ákærð er afskaplega þungbært. Löng málaferli. Dómstóll götunnar tekur nú við oft. Og þótt að maður sem sýknaður dómi þá er önnur niðurstaða hjá dómstóli götunnar. Ákæruvald er svo mikilvægt vald að menn geta ekki gert það í neinni léttúð, ekki í neinni pólitík eða neinu slíku. Það er bara það sem ég reyna að koma að. Þess vegna er ég aðili að þessari ályktun. Það má vel vera að hægt hefði verið að gera hlutin einhvern veginn öðruvísi. Og við getum aldrei tekið debatt um það. En ég myndi aldrei vilja fara að réttlæta það og segja að þetta bara búið og gert og við þurfum ekkert að taka þetta bara, þetta er þá bara eitthvað gamalt uppgjör, er það ekki óþarfi? Við biðjumst afsökunar á því og velvirðingu á því ef við gerum einhverja vitleysu þó hún sé gömul. Þá svarar andsvari síðari sinn, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir þessi svör. Ég ætla að fara að leggjast yfir þetta og melta þetta aðeins fyrir mig. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég tel þetta mál hafa skírskotun langt út fyrir það landsdómsmál sem er tilefni þessara tillögu. Í mínum huga vegur þyngst í þessu máli að standa vörð að Ísland sé réttarríki án þess að nokkur afsláttur sé gefinn í því efni. Réttarríkið og lýðræðislegt stjórnarfyrirkomulag eru hyrningarsteinar íslensks samfélags. Fagnaðarefni er að fá tækifæri til að undirstrika mikilvægi réttarríkisins og mætti hafa stórorð hverju menn standa frammi fyrir þegar þess nýtur ekki við. Menn þekkja hvernig fer fyrir mannréttindum og siðmenningu í alræðisríkjum þar sem réttarríkið er eins og hver önnur framandi hugsun. Í réttarríki eiga pólitísk sjónarmið ekkert erindi á vettvang ákæruvalds og alþingismenn eiga ekki að hafa áhrif á hverjir sæti ákæru. Pólitísk uppgjör eiga að fara fram á vettvangi stjórnmála en ekki dómstóla. Þessi þingsályktunartillaga felur í sér áréttingu á að Ísland sé réttarríki og felur í sér kröfu að reglur réttarríkisins séu virtar. Þess vegna styð ég þessa tillögu. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hér fyrsta flutningsmanni þessa máls fyrir að koma með það inn í þingið með þessum hætti og gefa okkur öðrum tækifæri á að vera með flutningsmenn að þessu þarfa máli. Ég segi eins og sumir þeir sem hafa tekið hér til máls í dag að ekki sat ég hér þegar þetta fór fram. Ég var starfandi hér í
fjölmiðlum og horfði á þetta utan frá og inn og leið satt best að segja önn fyrir það að horfa upp á það sem fór fram hér á Alþingi á þessum tíma. Og það er ekki svo, eins og fram kom hjá hv. þingmanni Smára McCarthy hérna áðan, að tíma þingsins sé illa varið til að ræða þetta. Hér er algjört grundvallaratriði að ræða í störfum þingsins. Mætti meira segja leiða að því nokkuð sterkum rökum að tíma þingsins væri sjaldan betur varið en að ræða einmitt þetta mál. Það er nefnilega eins og hv. þingmaður Brynjar Níelsson komst á orði hérna áðan, að þetta er spurningin að misfara með vald. Spurningin að misfara, ekki með venjulegt vald, heldur ákæruvald. Og það er ekki svo að þetta hafi, eins og hafi verið að ræða einhvers konar venjulega saksókn eða ákæru af hálfu saksóknara í þessu máli. Það var það að ræða að Alþingi tók pólitíska ákvörðun að ákæra tiltekna einstaklinga. Það er svo alveg sérstakur kapítuli hvernig atkvæðagreiðslan fór. Og það var auðvitað athyglisvert að heyra frá hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni sem var hér vitni að þessum atburðum öllum, eða þessum ódæmum öllum eins og ég vil kalla það. Hvernig menn voru að skipuleggja þessa atkvæðagreiðslu þannig að tiltekin sem endaði svo með þessum forkastanlega hætti, og ég held að það sé engin tilviljun að þeir eru nú ekki fjölmennir hér í þingsalnum úr þeim flokki sem smánarlegast gekk fram í þessari atkvæðagreiðslu. Nei, þessum tíma er ekki illa varið, þessu síðdegi hér, til þess að ræða þetta. Ég gladdist svo að heyra hv. þingmann Söru Elísu Þórðardóttur segja það að hún hefði skildi hana rétt, skipt skoðun. Hún hefði fyrst verið sammála samflokksmanni sínum, hv. þingmanni Smára McCarthy, að þetta væri illa farið með tímann, en hún hafi síðan komist að raun það að þetta væri tilefni til að ræða þetta. Það þarf svo sem ekki að setja á langa ræðu þetta. Ég vildi þó bara segja það hér í lokin að mér liði satt best að segja töluvert betur sem alþingismanni hér í þessum sal ef ég fengi tækifæri til að biðjast afsökunar á þessari ósvinnu sem Alþingi vann hér fyrir tæpum áratug. Það er ekki verið að tala um Alþingi hér sem stofnun. Það er ekki verið að tala um Alþingi hér endilega í þessu samhengi við þá einstaklinga sem sátu hér þá. Þess vegna er nú til dæmis ríkisvaldið að biðjast afsökunar á ýmsum hlutum sem voru unnir hér fyrir áratugum, dvalarheimili, upptökuheimili og annað það sem unnið var í skjóli ríkisins á sínum tíma, og ríkið í dag telur sér ekki bara skylt að biðjast afsökunar á því, heldur til að bæta það með einhverjum hætti. Og ég endurtek það bara að sjálfum liði mér betur ef Alþingi bætti fyrir þessa ósvinnu með því að biðjast afsökunar á þessu. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég þakka þeim hv. þingmönnum sem tóku þátt í þessari umræðu eða hlýddu á hana. Ég vil þó nefna það sérstaklega að mér brána svolítið í brún við að hlýða á ræðu hv. þingmanns Smára McCarthy vegna þess að með ræðu sinni fannst mér þingmaðurinn sýna að það væri svo sannarlega þörf á þessari umræðu, en það sem mér fannst eiginlega óhugnanlegt í málflutningi hv. þingmanns voru skilaboðin það að það væri ekkert stórmál þó að menn væru ákærðir, menn ættu jafnvel bara að vera glaðir að vera ákærðir til að fá tækifæri til þess að sanna sakleysi sitt. Og ástæðan fyrir að mér þótti þetta óhugnanlegt er sú, fyrir utan það hversu auðvitað fráleitt þetta er, en þetta er nákvæmlega það sama og menn fengu að heyra í Austur-Þýskalandi á sínum tíma og í Sovétríkjunum. Menn ættu nú bara að gleðjast yfir ákæru, þá fengu þeir tækifæri til að sanna að þeir væru saklausir menn. Og að
að nefna það svo í samhengi við þetta mál hér á Íslandi finnst mér til marks það að ekki veiti af því að Alþingi árétti að hér á landi komi pólitísk réttarhöld ekki til greina og að menn ráðist ekki í ákærur bara til þess að gefa þeim tækifæri til þess að sanna sakleysi sitt. Meira að segja, látið fylgja sögunni að þeir ráðherrar sem ekki var ákærðir hefðu eiginlega bara verið óheppnir að fá ekki tækifæri til þess að sanna sakleysi sitt. Og svo þetta að það sé svo langt liðið, það séu komin 10 ár. Ég efast að mati fórnarlambsins, þess sem hann var ákærður, mati Geirs H. Haarde séu liðin 10 ár frá því þetta mál kláraðist. Ef það er í hans huga búið yfir höfuð. Þetta er nefnilega mál sem hefur aldrei verið klárað og er þar af leiðandi óuppgert, talandi uppgjör, en með því að þingið álykti að það hafi verið rangt að standa að þessum ákærum eða tilraunum til ákæru, getum við á vissan hátt klárað þetta málið, þó að eins og háttvirtur þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson nefndi þá þetta hverfið það ekki alveg fyrir vikið. Ég bendi háttvirtum þingmönnum á það að ef einhverjum þykir óviðeigandi að þeir sjálfir, eða upplifa það sem svo að þeir sjálfir persónulega séu að biðjast afsökunar með því að samþykkja þessa tillögu, þá bendi ég þingmönnum á að orðalag tillögunnar veitir talsvert svigrúm, en þar segir að viðkomandi ráðherrar verðskuldi afsökunarbeiðni. Og menn geta svo bara metið það út frá sjálfum sér hvaðan þeir verðskuldi þá afsökunarbeiðni, en með samþykki þessari tillögu væri þó þingið að klára málið á vissan hátt fyrir sitt leyti, sýna að þetta væru að mati Alþingis mistök sem þessi stofnun sem slík, eða meirihluti þingmanna, og þar af leiðandi þessi stofnun hefði gert á sínum tíma og mistök sem að menn ætli aldrei að endurtaka. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, alþjóðasamningur efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi, þingsályktunartillaga, mál nr. 7 á þingskjali 7, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar undirritun og fullgildingu valfrjálsrar bókunar við alþjóðasamning efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Tillagan var áður lögð fram á 147. löggjafarþingi og 148. löggjafarþingi og er nú endurflutt að mestu óbreytt. Alþjóðasamningur efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi, sem ég mun hér eftir kalla samninginn til að auðvelda aðeins mál mitt, var samþykktur á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna 16. desember 1966, undirritaður fyrir Íslands hönd 30. desember 1968 og fullgiltur 22. ágúst 1979. Í inngangsorðum samningsins segir að þau ríki sem séu aðilar að samningnum hafi í huga að viðurkenning á meðfæddri göfgi mannsins og jöfnum óaðskiljanlegum réttindum allra manna sé grundvöllur frelsis, réttlætis og friðar í heiminum. Í inngangsorðum samningsins viðurkenna aðildarríki hans að sú hugsjón að menn séu frjálsir, óttalausir og þurfi ekki að líða skort rætist aðeins ef sköpuð eru skilyrði til þess að allir geti notið efnahagslegra, félagslegra og menningarlegra réttinda, jafnt sem borgaralegra og stjórnmálalegra réttinda. Með fullgildingu samningsins á Íslandi var ákveðnum efnahagslegum, félagslegum og menningarlegum mannréttindum veitt vernd sem að þau hefðu ekki notið áður. Fullgilding samningsins fól þannig í sér stórt skref í sögu mannréttindaverndar hérlendis. Á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna 10. desember 2008 var samþykkt valfrjáls bókun við samninginn efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi sem fól í sér stofnun kærunefndar sem starfar samkvæmt samningnum og hefur úrskurðarvald gagnvart samningsaðilum brot gegn ákvæðum samningsins. Vinna við þessa bókun hefur staðið yfir síðan á 10. áratug síðustu aldar
en eftir að hún var samþykkt á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna hófst undirritun 24. september 2009. Síðan þá hafa 49 ríki gerst aðilar að samningnum og kæruleiðin sem kveðið er á í bókuninni hefur verið virk síðan 2013 og hafa nú fyrstu úrskurðir fallið. Árið 1979 fullgilti Ísland 2 alþjóðasamninga Sameinuðu þjóðanna. Þar var annars vegar að ræða alþjóðasamning borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi og hins vegar efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Samhliða fullgildingu alþjóðasamningsins borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi var fullgilt valfrjáls bókun við samninginn sem kom á fót kærunefnd og nefnist hún Mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna. Nefndin starfar þó aðeins samkvæmt alþjóðasamningi borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi og tekur þannig aðeins á úrlausnarefnum varða fyrstu kynslóðar mannréttindi. Með fullgildingu valfrjálsa bókunar við samninginn efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi yrði komið á fót sambærilegri kærunefnd fyrir brot gegn þeim samningi og myndu efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi þannig hljóta aukna vernd sambærilega þeirri sem gilt hefur borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi síðan 1979. Á árunum 2016 til 2017 fór fram allsherjarúttekt Mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna á stöðu mannréttindamála á Íslandi. Í skýrslunni var farið yfir það hvernig íslensk stjórnvöld hafa fylgt eftir tilmælum fyrri úttektar Sameinuðu þjóðanna og greint frá því til hvaða aðgerða hefur verið gripið til að bæta stöðu mannréttindamála á Íslandi. Í úttektinni var bent á að Ísland hefur fullgilt allar valfrjálsar bókanir við þá mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem það aðili að nema bókanir við samningum efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi, samning gegn pyntingum og annarri grimmilegri, ómannlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu og 3. bókun við barnasáttmálann. Í allsherjarúttektinni voru íslensk stjórnvöld hvött til að fullgilda valfrjálsa bókun við samninginn efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Ekki var tekin sérstök afstæða til þess í skýrslu stjórnvalda allsherjarúttekt Sameinuðu þjóðanna og stöðu mannréttinda sem gefin var út 1. ágúst 2016, hvort stjórnvöld stefndu að undirritun og fullgildingu bókunarinnar. Ljóst að á undanförnum árum og áratugum hefur vægi efnahagslegra, félagslegra og menningarlegra réttinda aukist mjög. Með undirritun og fullgildingu valfrjálsra bókunar við samninginn mætti stuðla að aukinni vernd þessara réttinda. Þannig komið á sambærilegri kæruleið fyrir þau réttindi sem varin í alþjóðasamningi borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi. Það orðið langt síðan að Ísland varð aðili að þessum samningi og staðfesti mikilvægi réttindana sem hann verndar, bæði með breytingum á lögum og stjórnarskrá en einnig fyrir dómstólum. Með því að undirrita og fullgilda valfrjálsa bókun við samninginn verður kærunefnd sem starfar samkvæmt samningnum kleift að taka við erindum frá einstaklingum á Íslandi. Með því að stíga þetta skref má auka vernd þessara mikilvægu réttinda og því lagt til að Alþingi álykti að fela ríkisstjórninni að undirrita fyrir Íslands hönd og fullgilda valfrjálsu bókunina við alþjóðasamning efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, vextir og verðtrygging. Frumvarp 16. mál á þingskjali nr. 16, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 38/2001 vexti og verðtryggingu. Meðflutningsmenn mínir eru hv. þingmenn Karl Gauti Hjaltason, Inga Sæland, Jónína Björk Óskarsdóttir, Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson. Í þessu frumvarpi gert ráð fyrir breytingu á 14. grein laganna þannig að við 1. málsgrein
bætist 3 nýir málsliðir, svohljóðandi: Heimild til verðtryggingarláns með veði í íbúðarhúsnæði er bundin því skilyrði að við útreikning verðbóta sé felld brott áhrif breytinga á óbeinum sköttum og húsnæðisliðar vísitölu neysluverðs og að ákvæðisvextir nemi eigi hærri hlutfallstölu en 2% á ári. Hagstofa Íslands skal gefa út mánaðarlega vísitölu þar sem óbeinir skattar og húsnæðisliður hafa verið felld brott. Heimilt er að verðtryggt jafngreiðslulán með veði í íbúðarhúsnæði hafi allt að 25 ára lánstíma. Frú forseti, markmið með þessu frumvarpi og með þeim breytingum sem hér eru lagðar til á lögum 38/2001 vexti og verðtryggingu er að leitast við að jafna stöðu samningsaðila verðtryggð lán til kaupa á íbúðarhúsnæði og tryggja fjölskyldum sanngjarnari lánakjör til fjármögnunar á sínum heimilum en til þess að hafa boðist. Nú er það svo að helst vildi maður sjá á bak þessu fyrirkomulagi verðtryggingar sem verið hefur hér við lýði allt og lengi, en ég geri mig grein fyrir stöðunni hér á Alþingi þar sem að augljóslega er ekki meirihluta vilji fyrir afnámi þess fyrirkomulags og er þess vegna leitað eftir því að gera það bærilegra fyrir þá sem að eru veikari í samningssambandinu, það er að segja einstaklingar og heimili. Engu þarf að blandast frú forseti, að samningsaðilar í lánaviðskiptum vegna húsnæðiskaupa hafa ójafna stöðu, ekki síst vegna ólíkra fjárhagslegra burða, þar sem aflsmunur á milli aðila er verulegur, en ekki síður þegar kemur að þekkingu á fjárhagslegum efnum. Verðtryggt lán er ekki einfalt í eðli sínu. Bankar og lánastofnanir hafa mun meiri þekkingu á fjármálamarkaði og þeim þáttum sem geta haft áhrif á þróun verðlags og kaupgjalds og þar með á greiðslubyrði lána en allur almenningur. Gengisfall krónunnar og verðbólguhrinan á eftir í efnahagshruninu 2008 er flestum í fersku minni, sem og áhrifin sem þessir atburðir höfðu á verðtryggð lán heimilanna með geigvænlegum afleiðingum fyrir heimili landsmanna og hag fjölskyldna. Það er þess vegna full efni til að stíga markverð skref til að jafna hinn mikla aðstöðumun sem ríkt hefur milli aðila slíkra lánasamninga. Þessu frumvarpi er ætlað að gegna hlutverki í þessu skyni. Efnisatriði þessa frumvarps eru í meginatriðum 4 og ég mun taka þau hér fyrir eitt af öðru. Í fyrsta lagi að verðtrygging feli í sér úrræði til að mæta áhrifum almennra verðbreytinga sem rót eiga að rekja til verðfalls krónunnar þegar svo ber undir. Menn skyldu átta sig á að slíkar verðlagsbreytingar eru allt annars eðlis en verðbreytingar sem að stafa af sértækum aðgerðum stjórnvalda sem að hafa í för með sér breytingu á vöruverði. Hinar sértæku aðgerðir sem að þannig eru til að mynda ákveðnar á vettvangi stjórnvalda falla ekki undir hina almennu skilgreiningu á verðbólgu sem að felur náttúrlega í sér verðfall á peningum og þess vegna almennar verðhækkanir. Það sem helst á við hér er ákvarðanir stjórnvalda sem snúa að tekjuöflun ríkissjóðs. Það eru áhrif af breytingum á óbeinum sköttum
og sértækar álögur á einstaka vöruflokka eins og eldsneyti, áfengi og tóbak. Frú forseti, það er engin efni til að lántakar verðtryggðra lána bæti lánveitendum upp skattahækkanir sem gerðar eru með það að markmiði að standa undir verkefnum í almannaþágu og eðli málsins samkvæmt eiga að leggjast jafnt á alla eftir því hvernig þeir haga innkaupum sínum. Sama á einnig við skattálögur sem ætlað er að ná tilteknum markmiðum í þjóðfélagsmálum, til dæmis með álögum á tiltekna flokka matvæla með heilbrigði og hollustu að markmiði og á eldsneyti til að rækja markmið vegna alþjóðlegra skuldbindinga í loftslagsmálum með svonefndu kolefnisgjaldi. Engin efni eru til þess að álögur af þessu tagi séu lagðar aukalega á lántakendur verðtryggðra íbúðalána með því að hækka höfuðstóla þessara lána og þyngja greiðslubyrði þeirra. Og það eru heldur engin efni til að fjármálastofnanir eignist fyrir atbeina stjórnvalda sem eru að rækja einhver markmið í þjóðfélagsmálum, að fjármagna einhverjar þarfar aðgerðir með hækkunum á óbeinum sköttum eða með sérstökum sköttum sem ætlað að hafa áhrif á neyslu minnstur fólks. Að það er engin efni til þess að fjármálastofnanir eignist fyrir slíkan atbeina nýjar kröfur á heimilin og að þær hafi í því sambandi, eins og staðreyndin er, allt afl réttarkerfisins að baki sér þegar kemur að innheimtu. Í öðru lagi hefur komið fram, frú forseti, að svonefndur húsnæðisliður vísitölu neysluverðs sem ekki styðst við neitt samræmt alþjóðlegt viðmið hafi á liðnum árum haft í för með sér mun meiri hækkanir á höfuðstól og greiðslum af verðtryggðum lánum en almennar verðhækkanir í landinu hafa gert. Þannig hefur fjármála- og efnahagsráðherra upplýst í svari við fyrirspurn frá þeim sem hér stendur að á 5 ára tímabili 2012–2017 hafi verðbætur á íbúðalán vegna almennra verðlagshækkana numið 15 milljörðum krónum en á sama tíma hafi lagst 118 milljarðar króna ofan á verðtryggð íbúðalán vegna áhrifa húsnæðisliðar vísitölunar. Ég ítreka þessa tölu, frú forseti. Almennar verðhækkanir leita sér 15 milljarða hækkun á íbúðalánum en húsnæðisliður vísitölunar 118 milljarða. Hlutur húsnæðisverðsins í verðbótunum er 88,7%, svo því sé haldið til haga. Það má fullyrða, já, að samsvarandi eignatilfærsla frá lántakendum til fjármálastofnana yrði hvergi þoluð eða liðin í nágrannalöndum Íslendinga. Munur á vísitölu neysluverðs miðað við húsnæðisliðar var hlutfallslega minnstur árið 2013 en mestur 2017 þegar verðbætur miðað við vísitölu neysluverðs án húsnæðis voru verulega neikvæðar enda hefur verið verðhjöðnun á Íslandi frá miðju árið 2016 ef húsnæðisliður vísitölunar er undanskilinn. Þannig að í þeirri verðhjöðnun sem hér hefur staðið yfir síðustu ár að þá hafa greiðendur af verðtryggðum lánum ekki notið þeirrar verðlagsþróunar, heldur hefur húsnæðisliðurinn orðið til þess að þeir hafa þurft að axla ofurbyrðar, leyfi mér að orða það. Háttvirtur þingmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri háttvirtir alþingismenn lögðu fram á 148. löggjafarþingi tillögu um málið það er brottfall húsnæðisliðar vísitölunar við útreikning á verðtryggðum lánum en hún náði ekki fram að ganga. Þó ber að geta þess að samþykkt var þingsályktun númer 17 148 skipan starfshóps sem hafi það hlutverk að meta forsendur verðtryggingar þar á meðal hvað varðar samsetningu vísitölunnar. Með þessu frumvarpi sem hér er mælt fyrir er kveðið á að vegna þeirra þátta sem hér hafa verið taldir
óbeinna skatta og húsnæðisliðar vísitölunnar verði Hagstofu Íslands falið að birta vísitölu neysluverðs þar sem áhrif þeirra hafi verið felld brott. Skal þá nota þá vísitölu við útreikning greiðslna af verðtryggðum íbúðalánum. Í þriðja lagi, frú forseti, í frumvarpinu kveðið á að þegar íbúðalán er í formi verðtryggðs jafngreiðsluláns, þess sem á erlendum málum og að sínu leyti á íslensku eru kölluð annuitet, megi lánstíminn ekki vera lengri en 25 ár. Sams konar tillaga var gerð með stjórnarfrumvarpi á 145. löggjafarþingi 2015–16, samanber 817. mál, þingskjal 1537. Það frumvarp var samið í fjármála- og efnahagsráðuneytinu í samvinnu við forsætisráðuneyti og tók mið af þeim sjónarmiðum sem komu fram í skýrslu sérfræðingahóps afnám verðtryggingar af neytendalánum frá janúar 2014. Með frumvarpinu var lagt til að almennt yrði óheimilt að veita neytendum verðtryggð jafngreiðslulán til lengri tíma en 25 ára, með undanþágum fyrir ungt fólk, lántaka með lægri tekjur og lántaka með lágt veðsetningarhlutfall. Rökin fyrir þeim breytingum sem lagðar voru til í frumvarpinu felast fyrst og fremst í þeim ókostum verðtryggðra jafngreiðslulána til langs tíma að verðbótum er velt á höfuðstól lánsins og greiðslum þeirra frestað. Með þessu verður eignamyndun hægari en ella og líkur á neikvæðu eigin fé lántaka aukast. Lán sem fela ekki í sér afborgun á höfuðstól, svo sem lán þar sem aðeins vextir eru greiddir, eða lán með neikvæðri höfuðstólsafborgun sem svo eru kölluð, þykja almennt óæskileg með tilliti til hagsmuna neytenda. Fram kemur í greinargerð með umræddu stjórnarfrumvarpi að fullyrða megi að neytendur séu ekki nægilega meðvitaðir þá áhættu sem verðtryggð jafngreiðslulán bera með sér. Svo haldið sé áfram með vísan til umrædds stjórnarfrumvarps að takmarka lánstíma á verðtryggðum jafngreiðslulánum við 25 ár. Segir að á undanförnum áratugum hafi russið til rúms verðtryggð jafngreiðslulán til 40 ára, svokölluð Íslandslán. Þessi nafngift hefur mér nú alltaf fundið eilítið sérkennileg. Það á betur við það orðalag sem var nú notað þetta þegar þessi skýrsla var helst til umræðu hér árið, að þetta er eitraður kokteill, jafngreiðslulán til 40 ára vegna þess að minnstakosti fyrstu 20 árin af lánstímanum greiðist ekkert niður af höfuðstól lánsins. Og það er víst síst ofmælt að slíkur kokteill sé eitraður og þann kærleik beri að taka frá venjulegu fólki. Í greinargerð með því stjórnarfrumvarpi sem hér er vitnað til segir að þessi lán, sem þar eru kölluð Íslandslán, 40 ára jafngreiðslulán, að þetta séu langalgengustu íbúðalán til íslenskra heimila. Ennfremur segir þar að greiðslubyrði af þessum lánum sé lægri en á öðrum lánsformum en þar sem að verðbætur leggist við höfuðstól, hækki höfuðstóll lánsins stóran hluta lánstímans og því meira sem verðbólga er meiri. Eðli þessara lána gera verkum að þrátt fyrir allar afborganir séu greiddar fyrstu 2 áratugi lánstímans hækki höfuðstóllinn engu að síður ef verðlag hækkar. Ég leyfi mér að taka undir þau sjónarmið sem hér hafa verið rakin og greinir í umræddu stjórnarfrumvarpi. Í því stjórnarfrumvarpi sem hér er vísað til segir að ákvæði frumvarpsins samræmist stjórnarskrá lýðveldisins Íslands og alþjóðlegum skuldbindingum á borð við mannréttindasáttmála Evrópu. Segir þar að sú takmörkun á samningsfrelsi sem frumvarpið hefur að geyma sé hluti af viðleitni til að stuðla að bættri umgjörð fasteignalána og draga úr vægi verðtryggingar á fasteignalánamarkaði. Felast nú í þessum orðum felst í þessum orðum athyglisverð viðurkenning á því
að eðli verðtryggingar á fasteignalánamarkaði sé með þeim hætti að frá sjónarmiði bættrar umgerðar fasteignalána séu efni til þess að draga úr þessu vægi. Í frumvarpinu sem hér er vísað til segir enn fremur að unnið hafi verið að ýmsum þeim mótvægisaðgerðum sem sérfræðingahópurinn lagði til og þykja aðstæður vera fyrir hendi í hagkerfinu til að fara að tillögum hans og stemma þannig stigu við verðtryggðum langtímajafgreiðslulánum. Og því tel ég óhætt að taka upp þessa tillögu í þessu frumvarpi, herra forseti, að ekki verður séð að þær aðstæður séu nú svo breyttar í hagkerfinu frá því sem var fyrir örfáum árum að sömu sjónarmið eigi ekki við eins og hér voru rakin rétt í þessu. Í fjórða lagi, herra forseti, kveður það frumvarp sem hér er lagt fram og er ætlað að jafna hina mjög svo ójöfnu stöðu sem að ríkir á milli lántakanda og lánveitenda þegar kemur að fjármögnun íbúðalána, að vextir af verðtryggðum íbúðalánum megi ekki fara yfir 2% á ári. Vextir á verðtryggðum samningum, og þetta ber að athugast mjög gaumgæfilega, herra forseti, hafa til þessa verið ákveðnir við markaðsskilyrði sem sýnast oftlega frekar einkennast af fákeppni en samkeppni. Þá einkennir þessar ákvarðanir vexti í slíkum samningum að þær ákvarðanir styðjast ekki við viðhlítandi erlendan samanburð, enda sams konar skuldbindingar ekki að finna í nágrannalöndum Íslendinga. Samandregið þá eru ákvarðanir þessa vexti á þessum lánaskuldbindingum, það er að segja fjármögnun á íbúðalánum heimilanna, þær ákvarðanir hafa ekki aðhald af samkeppni á fjármálamarkaði og þær hafa ekki aðhald af erlendri viðmiðun. Hún er einfaldlega ekki fyrir hendi. Það má geta þess að öðru máli gegnir vexti af óverðtryggðum skuldbindingum sem að bera má saman hér á landi við það sem að gengur og gerist í nágrannalöndunum. Þó að það megi kannski bæta við að samkeppnin á þeim markaði mætti eflaust vera meiri. Þá er þess að geta að vextir á verðtryggðum skuldbindingum leggjast á höfuðstól með hlaupandi krónuverðmæti, herra forseti. Það er að segja þeir leggjast á höfuðstól sem er ekki fastur. Hann er sífellt að breytast. Hann er enda sífellt að hækka. Og þessi aðstaða, hún sker sig frá venjubundnum lánaskuldbindingum þar sem að höfuðstóll er föst stærð allan lánstímann að frátöldum afborgunum. Svo vikið sé að skiptingu áhættu á milli samningsaðila þegar ræðir verðtryggt lán, þá er hún með þeim hætti að lántaki axlar alla ábyrgð á verðhækkunum á samningstímabilinu. Alla ábyrgð á verðhækkunum á hvaða toga sem að þær kunna að vera spunnar eða sprottnar. Í þessu felst trygging sem telja má hafa í sér umtalsvert hagræði fyrir lánveitenda, enda leggur lántaki eignir sínar og aflahæfi undir til að standa undir þessari skuldbindingu sinni sem annars er óþekkt í nágrannalöndunum þegar kemur að íbúðalánum til einstaklinga. Skuldbinding lántaka, hún rekkur svo langt í þessu tilliti að hún felur einnig í sér sérstakar aukagreiðslur umfram
verðbreytingar, aukagreiðslur sem að stafa af kerfisbundinni mæliskekkju sem kallaður hefur verið vísitölubjagi. Í fræðunum er vandinn við hættu á ofmati á verðbólgumælingum, í verðbólgumælingum, að þessi vandi er vel þekktur. Í kennslubókum í hagfræði er lögð áhersla á nánar tilgreindar ólíkar ástæður þess að vísitala neysluverðs ofmeti almennar verðlagshækkanir. Ef miðað er við að verðtryggðar skuldir heimila nemi 1700 milljörðum króna, þá þýðir slíkur vísitölubjagi á bilinu 0,3% upp í ef til vill 1,5% eins og niðurstöður fræðimanna gefa til kynna, að vísitala neysluverðs felur í sér árlegt ofmat, bara af þessum tæknilegu ástæðum, á bilinu frá 5 milljörðum króna upp í 25 milljarða króna. Verður að líta á slíkar fjárhæðir sem eignatilfærslur milli aðila rétt eins og tilfærslurnar vegna húsnæðisliðarins sem áður er getið, auk tilfærsla vegna þess að lántakendum er ætlað að bæta lánveitendum upp skattahækkanir. Þá er á það að líta að lántakar verðtryggðra lána bera alla áhættu af hversu mikil skekkjan kann að reynast. Loks ber að geta þess að verðtryggð lán með veði í íbúðarhúsnæði hljóta að teljast meðal öruggustu eigna í sérhverju eignasafni ef skuldabréf með ábyrgð opinberra aðila eru undanskilin. Viðtekin viðmið áhættu og ávöxtun ættu að leiða til þess að slík lán beri lægri vexti en almennt gerist í ljósi hinnar miklu tryggingar sem lánveitandi nýtur verðgildi höfuðstóls og mælikvarða verðlagsþróunar og öryggis sem hann sömuleiðis nýtur endurheimt höfuðstóls í ljósi þess að lán eru ekki veitt nema fyrir hluta af verðmæti íbúðarhúsnæðis við upphaf lánstíma. Hafa lánveitendur þar borð fyrir báru og vörn gegn verðlækkun húsnæðis sem sett hefur verið að veði fyrir lánveitingunni. Auk veðs í íbúðarhúsnæði leggur lántakandi eins og áður í getið aflahæfi sitt að veði, dugi húsnæðisveð ekki og munu þess fjölmörg dæmi að reynt hafa þessa tryggingu með því að lántaki hafi mátt greiða af láni eftir að hafa þurft að yfirgefa íbúðarhúsnæði sitt. Trygging lánveitenda sem nær svo langt sem hér hefur verið rakið og er þó ekki allt talið, hlýtur að bera vexti til samræmis sem liggja undir því sem almennt gerist og þar sem slíkar tryggingar eru ekki fyrir hendi. Herra forseti, reynsla hér á landi virðist ekki gefa til kynna að framangreind atriði hafi vegið þungt við ákvörðun vexti verðtryggðra lána eða að sjónarmið meðalhóf hafi alltaf verið sérstaklega höfð í heiðri. Eru af þessum ástæðum full efni til að binda vexti af slíkum lánum með veði í íbúðarhúsnæði við hámark sem hér er lagt til að verði 2% á ári. Styðst sú tala, herra forseti, við algengar viðmiðanir framleiðniaukningu og hagvöxt þegar litið er til langs tíma. Nú eru liðin nær 40 ár frá því að verðtrygging varð almenn í lánaviðskiptum einstaklinga hér á landi. Hún kom til þegar glíman við verðbólguna var sem hörðust og þegar landslag peninga- og lánamála var með allt öðrum hætti en síðar hefur orðið. Skipulegur markaður fyrir skuldabréf hafði vart slitið barnsskónum. Hlutabréfamarkaður heyrði framtíðinni til. Fjármálaviðskipti við útlönd takmörkuð og viðskipti milli landa með verðbréf voru óþekkt. Fjármálastofnanir af því tagi sem nú þekkjast, sem bjóða fjölbreytta þjónustu við ávöxtun fjár og miðlun, voru ekki komnar til sögunnar. Þrautaráð við þessar aðstæður, þar sem ekki voru forsendur á mörkuðum eða fjármálastofnunum fyrir beitingu hefðbundinna peningalegra aðgerða gegn verðbólgu, var að binda hagstærðir við vísitölur. Má telja að slík aðferð feli frekast í sér verkfræðilega nálgun af vélrænu tagi
En þá er á það að líta, herra forseti, að efnahagslífið er síkvikt og breytilegt og er gætt lífrænni eiginleikum en trissur og tannhjól verkfræðinga þar sem allt er í föstum skorðum. Þegar allt aðrar forsendur hafa skapast eins og nú hefur gerst beitingu peningalegra aðgerða og þess vegna aðgerða á sviði ríkisfjármála til að takast á við viðfangsefni eins og verðbólgu og önnur slík, hlýtur neyðarúrræði á borð við verðtryggingu sem hvergi hefur þrifist í okkar heimshluta að víkja. Herra forseti, hér er lagt til að staða aðila í samningum af því tagi sem hér hafa verið gerðir að umtalsefni verði jöfnuð eilítið. Vitaskuld mætti hugsa sér að ganga mun lengra í þessu. Hér er leitast við að leggja fram tillögu sem að vonir standa til að gæti notið víðtækara stuðnings heldur en afnám verðtryggingar að fullu myndi njóta hér í þingsölum. Ég leyfi mér að lokum að leggja til að máli þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, almenningur á Íslandi hefur árum saman verið í fjötrum verðtryggingar og hárra vaxta á húsnæðislánum. Verðtrygging var sett fyrir 40 árum eins og kom hér fram og þá voru efnahagsaðstæður á Íslandi allt aðrar. Verðbólga var 60% og óstöðugleiki mikill. Í dag búum við allt aðrar aðstæður. Verðbólgan er 2,5% og stöðugleiki ríkir í efnahagslífinu. Engu að síður búum við enn við verðtryggingu. Það þarf ekki að fara lengra en til Færeyja til þess að fá mannsæmandi lánakjör á fasteignamarkaði. Úr þessum stól hefur margsinnis verið rætt mikilvægi þess að minnka vægi verðtryggingar á íslenskum fjármálamarkaði. Stjórnmálaflokkar lofa reglulega og þá einkum í aðdraganda kosninga að afnema verðtrygginguna. Ekkert gerist eins og við þekkjum og ég reyndar þeirrar skoðunar að stjórnmálamenn skorti skörungsskap til þess að afnema verðtrygginguna. Þetta frumvarp, þar sem ég er meðflutningsmaður, er mikilvæg og skynsamleg leið til þess að draga úr vægi verðtryggingar. Í greinargerð með frumvarpinu á blaðsíðu 4 er athyglisverð umfjöllun ofmat vísitölu neysluverðs. Það er að segja, það er almennt viðurkennt að vísitala neysluverðs ofmetur almennar verðlagshækkanir. Þetta ofmat getur verið árlega á bilinu 5 til 25 milljarðar króna miðað við verðtryggðar skuldir heimilanna nemi 1.700 milljörðum, eins og fram kemur í greinargerðinni. Þessa skekkju, þetta ofmat þurfa lántakendur, heimilin í landinu að bera. Þarna er verið að auka skuldir heimilanna háar upphæðir með mjög vafasömum hætti. Hvaða réttlæti er það að lántakendur þurfa að borga fyrir skekkju í mælingum? Hvers vegna er ekki tekið tillit til þessara skekkju af hálfu lánveitenda? Hér er hreina og klára eignatilfærslu að ræða og sumir myndu nú bara kalla þetta á góðri íslensku þjófnað. Flestar rannsóknir sem gerðar hafa verið á heildarskekkju í vísitölumælingum benda til þess að hún sé jákvæð og vísitölumælingar ofmeti því verðbólgu. Þetta er alvarlegt mál fyrir almenning á Íslandi sem býr í fjötrum verðtryggingar. Ég tel að skekkjur í vísitölumælingum
hafi ekki fengið nægilega verðskuldaða athygli hér á landi. Brýn þörf er á frekari rannsóknum á viðfangsefninu, enda kemur það flestum við. Mikilvægt er að gera ítarlega úttekt á skekkju í vísitölu neysluverðs á Íslandi og fá mat á heildarupphæðir sem þar ræðir. Slík rannsókn mun treysta nákvæmar mælingar vísitölunar sem eru heimilunum mjög mikilvægar. Mikilvægt er að vel sé staðið að rannsókn á heildarskekkju í vísitölumælingum svo niðurstöður séu áreiðanlegar og hlutlausar þannig að þær verði almennt viðurkenndar. Það verður að taka tillit til áhrifs skekkjunnar þannig að það dragi úr eignatilfærslu vegna hennar. Herra forseti, öldungadeild bandaríska þingsins hefur látið rannsaka hlutverk vísitölu neysluverðs í velferðarkerfi ríkisins og til að veita ábendingar hvað betur mætti fara. Niðurstaðan var sú að skekkja í vísitölumælingum væri líklega meiri nú en áður. Vegna aukinna fjölda nýjunga, örari tækniþróunar og aukinnar eftirspurnar eftir þjónustu og gæðum sem gerir mælingar flóknari. Nýjungarnar voru áður fyrir teknar inn í vísitöluna með mun meiri töf en gengur og gerist í dag. Oft voru vörur komnar í almenna notkun hjá meirihluta heimila áður en þær urðu hluti af grunni vísitölu neysluverðs. Það er mikill veikleiki vísitölunar að hún tekur ekki tillit til þeirrar staðreyndar að neytendur hafa tilhneigingu til þess að versla minna af vörum sem hafa hækkað hlutfallslega í verði og meira af vörum sem eru orðnar hlutfallslega ódýrari. Flestar rannsóknir í Bandaríkjum hafa sýnt að heildarskekkja í vísitölumælingum bendi til þess að hún sé jákvæð og vísitölunar ofmeti því verðbólgu eins og áður segir. Með tímanum breytist neyslumynstur heimilanna og grunnurinn sem mælir vísitöluna hættir að endurspegla neyslusamsetningu þeirra. Vogirnar sem mæla þennan grunn þarf því reglulega að aðlaga að breyttri neyslusamsetningu. Við fáum afskaplega litlar fréttir af því hversu reglulega þetta er uppfært. Það eru jú gerðar svokallaðar úrtakskannanir á vöruflokkum. Verðupplýsingum er safnað reglulega á meðan við vitum lítið það hvenær vogirnar eru metnar. Þegar við kaupum til dæmis eldsneyti þá er það fullkominn tölvubúnaður sem mælir magnið sem við kaupum og dælum á bifreiðina. Þessi búnaðurinn sé mjög reglulega yfirfarinn af löggildingarstofu. Við treystum því að við fáum það magn á bílinn sem við borgum fyrir. Olíufélögin vilja að sjálfsögðu ekki að við fáum meira heldur en við borguðum fyrir. Enda gerist það aldrei. Það er vel passað upp á það. En þegar búnaðurinn sem mælir vísitöluna mælir hana of háa, sem rannsóknir hafa sýnt að hann gerir iðulega, þá þarf almenningur að borga í formi hækkunar af lánum. Í þessu felst hróplegt óréttlæti. Herra forseti, fasteignalán eru tryggustu lán sem hægt er að veita. Veð í fasteign eru almennt talin bestu veðin. Eins og segir í greinargerðinni með frumvarpinu, þá ættu viðtekin viðmið áhættu og ávöxtun að leiða til þess að slík lán beri lægri vexti en almennt gerist í ljósi hinnar miklu tryggingar sem lánveitandi nýtur verðgildi höfuðstóls og öryggis endurheimt höfuðstóls. Ég vil taka heils hugar undir þetta. Því miður er ekkert tekið tillit til þessara miklu trygginga sem lánveitandi fasteignaláns býr við. Háir vextir á verðtryggðum lánum bera þessu glöggt vitnisburð. Þetta er klassískt dæmi þann mikla aðstöðumun sem ríkir á Íslandi
milli lántaka annars vegar og lánveitenda hins vegar. Herra forseti, þetta frumvarp er mikilvægt fyrir heimilin í landinu. Það er vel unnið, því fylgir ítarleg greinargerð sem ber vott þekkingu og skynsemi þess sem hana hefur unnið, fyrsta flutningsmanns, hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar. Ég fagna þessu frumvarpi og vona það verði að lögum og ég tek undir það sem kom hér fram að það njóti og muni njóta víðtæks stuðnings hér í þinginu, almenningi til heilla. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, fyrst af öllu vil ég nú þakka fyrsta flutningsmanni Ólaf Ísleifssyni, hv. þingmanni, fyrir hans ágætu ræðu hér áðan, sem var bæði fróðleg og glögg og greinargerð góð eins og hans var von og vísa, og glöggskyggni Ólafs kemur nú vel fram líka eins og hv. þingmaður sagði hér á undan mér í greinargerðinni sem fylgir þessu frumvarpi. Nú í vor lögðum við Miðflokksmenn fram frumvarp sem miðaði að því að húsnæðisliður yrði tekinn út úr vísitölútreikningi. Það frumvarp var fellt hér í nafnakalli af stjórnarflokkunum, Samfylking og Píratar sátu hjá. Það hvarf síðan til ríkisstjórnarinnar og situr það nú í einhverju svartholi og ég hef ekki mikla trú á því að það hljóti nokkra afgreiðslu þar, þrátt fyrir orð hæstv. Fjármálaráðherra hér í fjárlagaumræðunni það að hann vildi hafa hér lága vexti. Þannig að ég fagna þessu frumvarpi og þess vegna stend ég að því. Árið 2013, þegar ég var á allt öðrum stað í pólitík, þá vorum við í baráttu fyrir einmitt þessu máli að afnema hér verðtryggingu. Hluta þess hóps hefur brostið kjarkur og þeir hafa farið annað og reyndar selt þessa hugmynd sína fyrir þægilega stóla eins og hér á bak við mig. En við Miðflokksmenn höfum haldið þessari baráttu áfram ótrauðir og ég vildi nú óska þess, herra forseti, að þeir sem fylgjast með þessari útsendingu gætu séð áhugann sem endurspeglast hér í þingsalnum hér í dag. Hér er enginn Framsóknarmaður, hér er enginn Samfylkingarmaður, hér er enginn Pírati, hér er enginn Sjálfstæðismaður, nema auðvitað hæstv. Forseti munur á hann. En það er enginn af þessum flokkum, fulltrúum þessara flokka, sem tekur þátt í umræðunni. En hér birtist hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson og brosir mjög og ég vona að það sé merki þess að hann vilji taka þátt í þessari umræðu sem væntanlega sú merkilegasta eða ein af þeim merkilegri sem fer fram á þessu þingi núna. Það þarf náttúrulega ekki geta þess að fulltrúar fjölmiðla eru hér víðs fjarri þó að þetta mál hér skipti 100.000 heimili í landinu mjög miklu máli. Ég man að árið 2013 þegar svona aktív barátta mín fyrir þessu máli hófst að þá orðaði ég þannig og hér kemur Framsóknarmaður í salinn og vera hann velkominn. En þegar að þessi barátta stóð yfir árið 2013 þá man ég eftir því að ég sagði í þeirri baráttu, kosningabaráttu, að það væri ekki hægt fyrir okkur að bjóða einni kynslóð Íslendinga í viðbót upp á það að bjóða þeim sem væru kannski búnir að mennta sig, þrítugir, að bjóða þeim verðtryggt lán til 40 ára sem við myndum borga 4 sinnum. Mánaðarupphæðin myndi líklega þrefaldast á þessum tíma og að þessu loknu getur menn farið á eftirlaun. Þessi framtíðarsýn, hún er ekki það sem ungt fólk á Íslandi vill. Það er talið að við eigum 20.000 manns erlendis, Íslendinga, sem annaðhvort eru í námi, hafa lokið námi, allavega treysta sér ekki til að flytjast hingað til Íslands. Þar, til dæmis á Norðurlöndum, sem eru nú hérna þar sem að flesti og stærsti hópurinn þar bjóðast mönnum kjör á húsnæðislánum allt og ný svona 1,75%. Og því það hefur stundum verið haldið fram hér úr þessu ræðustóli og annars staðar
að við getum ekki haft jafn samkeppnisfæra vexti eins og Norðurlöndin hafa út af íslensku krónunni, að þá langar mig til þess að geta þess að núna á síðustu líklega 2-3 misserum hefur norska krónan rýrnað einhver 20-25%, þó hún sé aðeins að hjarna við aftur af því að olíuverð hefur hækkað. Þar búa menn samt við það að hafa 1,75 til 2,5% vexti á húsnæðislánum. Og verðtrygging, nei, hún er ekki þar. Þannig að þetta mál, mjög vel unnið, það veitir manni þá von að einhverjir munu nú finna hjá sér döngun til þess að fá áhuga eða láta hann ljós, því þetta er eitt stærsta hagsmunamál sem við eigum Íslendingar, sérstaklega náttúrulega þeir sem eru að reisa sér húsnæði yfir höfuðið og einnig, eins og ég segi, þetta frumvarp, ef samþykkt verður, það mun gera Ísland samkeppnisfærara. Það mun gera Ísland samkeppnisfærara að hér vilji fólk búa og lifa, af því að það fær tækifæri til þess að gera það með líkum hætti og þar sem það býr nú á Norðurlöndunum til dæmis. Síðast þegar ég athugaði, þá var neysluvísitalan eða verðbólga mæld 12 mánaða það bil 2,8%, aðeins á uppleið. Án húsnæðisliðar mínus 0,1%. Mínus 0,1%. Munurinn þarna á milli ársgrundvelli ætli hann muni ekki heimilin í landinu einhverjum 50 milljörðum. 50 milljörðum. Á þessum 5 árum sem eru liðin frá því að sá sem hér stendur byrjaði að tjá sig þessi mál og reyna að berjast fyrir því að þetta yrði lagfært með einhverjum hætti, ætli að liggi ekki einhverju 200 milljarðar þar sem að heimilin í landinu hafa greitt lánastofnunum umfram það sem annars hefði verið. Það kæmi mér ekki á óvart. Og sú hugmynd sem hér kemur fram og sú tillaga sem hér kemur fram það að festa verðtryggða vexti í 2% er mjög skynsamleg að mínu mati. Hún veitir mönnum svona ákveðin stöðugleika og þetta frumvarp er í sjálfu sér mjög gott skref í þá átt að afnema hér verðtryggingu með öllu af neytendalánum. Og þess vegna eigum við náttúrulega, og hér kemur Vinstri grænn þingmaður í gættina eða Þórir ekki inn, en auðvitað eigum við að sammælast það að vinna bug á þessari óværu sem verðtrygging er. Og eins og ég segi, þetta frumvarp hér er mjög gott innlegg í það. Og ég eiginlega trúi því ekki fyrr en ég tek á því að aðrir þingmenn, þó að þeir þori ekki að taka þátt í þessari umræðu eða geti það ekki eða treysti sig ekki til þess, að þá trúi ég ekki öðru heldur en að menn sjái skynsemin í því þegar þetta frumvarp kemur til nefndar, að menn fái þá kjark til þess að taka á þessu máli með einhverjum hætti, vegna þess að unga fólkið okkar og heimilin í landinu eiga það inni hjá okkur. Og við erum núna á vetri þar sem að samningar eru lausir. Og kannski ferskasti armur verkalýðshreyfingarinnar í landinu, hann hefur talað það að lægri vextir séu innlegg í kjaraviðræðurnar sem að núna eru standa fyrir dyrum. Og auðvitað eru lægri vextir innlegg inn í þær viðræður vegna þess að bæði er það að lægri vextir náttúrulega gera fyrirtækjunum kleift að borga betri laun og lægri vextir og þar með lægri afborganir af lánum til dæmis til húsnæðiskaupa gætu haft það í för með sér að kröfugerð verkalýðsfélaganna taki mið af því og verði hugsanlega hógværari fyrir vikið. Þannig að í sjálfu sér svona sem fulltrúi flokks sem að hefur skynsemi og skynsamleg rök á oddinum, þá skil ég ekki af hverju menn taka ekki á þessum hlutum. Og það er nú ekki nema vika eða 10 dagar, ekki vika, síðan að Seðlabankinn síðast
hélt áfram óbreyttum stýrivöxtum þegar við erum að koma niður úr toppi hagsveiflu. Og rök peningamálastefnunefndar eru nákvæmlega jafn óskiljanleg eins og þau hafa alltaf verið. Af því það skiptir engu máli hvað gerist fyrir utan Seðlabankann. Það skiptir ekki máli hvort að hagvöxtur er rísandi eða hnígandi. Það skiptir ekki máli hvort að svokallaðar verðbólguvæntingar eru háar eða lágar, sem Seðlabankinn út af fyrir sig stýri sjálfur að sumu leyti. Það skiptir engu máli hvað umhverfið segir. Seðlabankamenn eru svona bara í bublu eins og fólk sem er með bælt ónæmiskerfi. Það kemst enginn að þeim og þeir viti ekki hvað gerist fyrir utan þessa bublu, ekki nokkuð skapaðan hlut, virðist vera. Og það var einmitt það sem hæstv. Fjármálaráðherra sagði hér daginn í fjárlagaumræðunni. Hann sagði: við höfum ekki alltaf öll þau tól sem við ættum og þyrftum að hafa þegar við tökum ákvarðanir. Og ég sagði við hann: þetta bara blasir við þegar maður les yfir ályktanir Seðlabankans sem leið og hann kynnir óbreytta stýrivexti. Þar eru menn ekki með nokkrar einustu hagstæður á hreinu, virðist vera. Þannig að meinið það nær víða, vegna þess að þessi inngróna hugsun að hér verði að vera verðtrygging óbreytt, að hún er svo inngróin inn í allt kerfið, alveg upp í Seðlabanka Íslands. Og þar eru menn náttúrulega með belti og axlabönd og almenningur borgar. Og þeim er alveg sama. Og það er mjög athyglisvert sem hér hefur verið rætt og kemur fram í greinargerðinni á blaðsíðu 4, að verðbólga og verðbólgumælingar séu yfirleitt ofmetnar. Og ég man það fyrir nokkrum árum síðan að þá var nú umræða hér á milli einhverra þingmanna, háttvirtra, það að við hér á Íslandi myndum láta gera sérstaka könnun á því hvernig verðbólgumæling á Íslandi væri, hvað hún væri nákvæm, og hvort að það væri hér, eins og til dæmis hefur komið upp í Ameríku og kom hérna fram í ræðum áðan, að hún hefur verið þó nokkuð ofmetin. Mismunurinn er bara sá að vestur í Ameríku til dæmis, að þó að verðbólgumarkmið þar séu, eða verðbólgumæling þar séu ofmetin, þá eru menn ekki að glingra í því að hækka vexti þar bara svona, eða halda vöxtum mjög háum, alls ekki. Hér aftur á móti á Íslandi, eina landinu fyrir utan eitt í Suður-Ameríku og eitt fyrir Miðjarðarhafsbotni, ef maður rétt, þá kemur þetta strax fram. Þetta kemur bara í næstu tilkynningu bankans, hækkun á afborgun strax. Lánið hækkar strax. Þannig að þetta mál hér er mjög gott skref, eins og ég segi, inn í þá átt að við fáum hér réttlátara kerfi. Og það er rétt sem að menn hafa sagt hér í ræðum á undan. Það gengur náttúrulega ekki að lánveitandinn sé alltaf stikkfrí. Í sjálfu sér er samband lánveitenda og lántakenda á Íslandi, þetta er nokkurs konar ofbeldissamband. Þar sem að bankakerfið hefur öll tök á þeim sem skuldar sitt fasteignalán, öll tök. Og getur með einu pennastriki ráðið örlögum manna til góðs eða ills. Og þetta er algjörlega, herra forseti, algjörlega óþolandi staða til þess að vera í. Og þess vegna eigum við, og ég vona það að þeir þingmenn annarra flokka sem að hér sitja og taka þó kannski ekki þátt í umræðin en hlýða á þessa umræðu, þá vona ég það að þeir finni einhvers staðar inn í sálarfylgsnum sínum kjark til þess að koma með í þessa vegferð sem hér er boðuð og taka á þessari ár með okkur. Og taka á með 100.000 heimilum í þessu landi. Og taka á með alþýðu þessa lands sem að bankakerfið nýðist á hverjum einasta degi. Og taka á með þeim ungmennum sem eru núna að undirbyggja sig fyrir lífi framundan og geta ekki hugsað sér að setja stað á Íslandi út af því hvernig þetta kerfi er. Við höfum ekki efni á því, Íslendingar, við höfum ekki efni á því að þetta unga fólk kom ekki hér heim og taki á með okkur að byggja hér upp framtíðar þjóðfélag. Við höfum ekki efni á því. Og við getum ekki eitt eða 2 ári viðbót lamið hausnum við steininn og neita því að taka á þessum hlutum eins og fólk. Við getum það ekki. Og ef að bankakerfið á Íslandi ræður ekki við þetta og stjórnendur þess, þá þurfum við einfaldlega að bylta því kerfi þannig að það ráði við þetta og ráða til þess kerfis fólk sem að ræðu við þetta verkefni.
af því það verður ekki undan því vikið. Við getum ekki hort upp á það núna mörg ár í viðbót að missa hér úr landi fjölmenntað, velmenntað ungt fólk sem getur ekki hugsað sér að setjast hér að. Og verða hér eins og einhver útvörður í norðrinu láglaunasvæði þar sem að fólk sem hefur góða menntun og góða framtíðarmöguleika kærir sig ekki og getur ekki hugsað sér að setjast hér að. Við höfum ekki efni á því. Þannig að þetta mál er kannski skref í þá átt að við getum styrkt þetta þjóðfélag hér áfram til vaxtar og við getum unnið það mesta sem við getum úr þeim miklu auðæfum sem hér er að finna og að við getum skapað mannauðnum sem eru náttúrulega mestu verðmætin sem við eigum, þau skilyrði að hann geti hugsað sér að setjast hér að og þá væri vel farið ef að eins og ég segi, menn finna hjá sér kjark til að styðja þetta mál. Þetta mál er mjög gott, herra forseti, ég styð það heils hugar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég held að það sé alveg óhætt að slá því föstu að ég og þá flutningsmenn þessa frumvarps séum sammála að vaxtastig hér á landi sé allt of hátt. Og vonandi séum við einmitt öll tilbúin til þess að grípa til þeirra ráðstafana sem til þarf til þess að ná vaxtastiginu niður. Það væri líka mjög óskandi að við værum ekki með það umhverfi hér að við værum svona múlbundin í verðtryggingu eins og við erum. En að því sögðu þá held ég að við séum ekki sammála mjög margt sem að í þessu stendur. Því að það sem ég velti bara fyrir mig þegar ég horfi yfir þetta mál og það sem að við erum fundist í miður enginn að þessu umræðu allt of lengi það er aldrei hort á rót vandans. Af hverju er vaxtastigið hátt? Vextir á hinum Norðurlöndunum, húsnæðisvextir, sú staðreynd að þar er ekki verðtryggingu að finna, er ekki vegna þess að það sé bannað með lögum. Það er ekki vegna þess að þing þessara landa hafi verið svo skynsum að setja vöxtum hámark í lögum eins og hér er lagt til að sé gert. Heldur vegna þess að þessi sömu lönd hafa tekið á hagstjórnarvanda sínum sem að þau glímdu við, svipaðan og við höfum glímt við, fyrir löngu síðan, lært af fyrri mistökum og bætt úr og tryggt það svo að vaxtastig sem eina tíð var þar mjög hátt, líka á húsnæðislánum til almennings, er orðið á pari við það sem gengur og gerist á meginlandi Evrópu, svo dæmi sé tekið. Þetta var ekki leyst með lagasetningu. Við höfum reynt áður að leysa vaxtamál með lagasetningu. Við höfum sett vöxtum hámark með lagasetningu. Það fór ekkert sérstaklega vel. Það einfaldlega, menn fundu sér aðra leiðir og það sem að algjörlega lágust finnst mér að nefna í þá greinargerð þessa frumvarps og velta fyrir sér hverjar yrðu afleiðingarnar. Það að setja vöxtum hámark með lögum, mun það lækka vexti? Nei, það mun ekkert lækka vexti. Hér er til dæmis sett hámark á verðtryggða vexti, gott og vel. Því það er þá ekki að í háu vaxtastigi munum við væntanlega fyrst og fremst sjá óverðtryggð lán áfram á mjög háum vöxtum. Háa vaxtastigi verður áfram grunnvandamál. Við erum með óverðtryggða vexti í dag á húsnæðislánum, þeir eru bara mjög háir og fólk velur frekar verðtryggðu vextina heldur en óverðtryggðu í frjálsu markaðsvali, í frjálsu umhverfi. Neytendur eru ekki skikkaðir til að taka verðtryggð lán, þau geta tekið óverðtryggð lán til húsnæðiskaupa til jafn langs tíma og verið að bjóða upp á í verðtryggðu umhverfi, en það er einfaldlega hagkvæmara að taka verðtryggðu lánin og þess vegna velur fólk verðtryggð lán og hefur verið að velja þau í auknum mæli á undanförnum árum. Hvort sem það er síðan aftur skynsamt til lengri tíma eða ekki, það er ómögulegt að segja. Við vitum aldrei fyrir daginn hver verðbólga verður hér þegar fram í sækir og auðvitað hefur það komið fólki mjög illa í koll með þessi verðtryggðu lán þegar verðbólga gýs upp eins og hún gerir gjarnan hér með reglulegu millibili. En enn og aftur, hvar liggur rót vandans? Hún liggur í hagstjórninni. Hún liggur í því að við missum alltaf tökin á efnahagslífinu hjá okkur með reglulegu millibili, gengi fellur, verðbólga rýkur upp, verðtryggð lán með og óverðtryggðu vextirnir upp líka. Ég óttast það að hér sé enn og aftur, ef að mætti nota þá myndlíkingu verið að ávísa magnil á krabbamein. Þetta leysir ekki vandann. Þetta leysir ekki hátt vaxtastig á Íslandi.
Þetta mun einfaldlega beina fjármagni til húsnæðislána almennings í annan farveg heldur en í dag, annan farveg heldur en að fólk hefur kosið að fara með lánin sín, verða þá væntanlega þvinguð í óverðtryggð lán í staðinn, áfram á háum vöxtum, af því að við höfum ekki tekið á grunnvandanum sem af hverju eru vaxtastigið svona hátt, hagstjórnin óstöðug mynt og þessi grunnvandamál sem að við erum alltaf að glíma við, sem nágrannar okkar tóku á með góðum árangri og hefur skilað lágu vaxtastigi. Og ég verð að segja eins og eins meinilla og mér við verðtryggingu, eins meinilla og mér við þetta háa vaxtastig sem hérna, og eins og ég svo hjartanlega sammála mörg af því sem hér hefur komið fram að við getum ekki til lengdar boðið ungu fólki upp á þetta háa vaxtastig og þennan óstöðuleika og við verðum að taka á vandanum, að þá hér árum saman, ár eftir ár eftir ár, áratug eftir áratug eftir áratug, boðið upp á einhverjar gervilausnir á vandanum, málinu drepið á dreif, með einhverjum tillögum banna verðtryggingu, setja vöxtum eitthvert hámark, prófa eitthvað annað, með boðum og bönnum aftur, sem aldrei hafa virkað fyrir okkur. Og eina árangurinn sem þetta hefur með sér í að stór hluti fólks trúir því að það sé einhver lausn að setja lög á verðtryggingu, en ekki ráðast að rót vandans af hverju eru vextir svona háir. Ég engu bættari með húsnæðislánum mitt ef það bannað að hafa það verðtryggt ef ég þarf að borga því háa og svimandi háa óverðtryggða vexti. Ég raunar verð staddur sennilega til lengri tíma litið því að eðli verðtryggða jafngreiðslulánsins hefur verið hingað til að það dreifir greiðslubyrðinni af þessu gríðarlega háa vaxtastigi. Og kannski sæjum við, eins og við höfum reynt að séð hérna á húsnæðismarkaði á árum og áratugum áður, að húsnæðisverð hækkaði af því að á húsnæðinu hvíldi hagstætt lán sem var kannski búið að banna með einhverjum hætti síðar eða hvað það var. Og það fór að hafa áhrif á fasteignaverð, hvort það væri góð lán á fasteigninni eða slæm lán á fasteigninni. Boð og bönn eru ekki lausn í þessu samhengi. Ég vildi óska þess að flutningsmenn þessa frumvarps kæmu með okkur í þá vegferð að ráðast að rót vandans, að rót þessa háa vaxtastigs sem við erum að glíma við, sem enn og aftur hagstjórnin og kannski þessi örmynt sem við erum síðan og fljótum ykkur með ná í öllum þessum ólgusjó. Það tókst nágrönnum okkar að leysa og það skapaði þeim sambærileg vaxtakjör á við meginland Evrópu. Hvert með sínum hætti, en flest getum við sagt að þau hafi valið að hafna sjálfstæðri peningastefnu. Hvort sem horft til Finna sem tók upp evru, Dana sem festu gengi dönsku krónunnar við evru, eða Svía sem í raun, getum við sagt, fylgja evru í sinni peningastjórn. Öll hafa þessi lönd náð mjög hagstæðu vaxtastigi. Þetta hins vegar ekki lausnin og ég held bara því miður að skaðsemi svona hugsunar getur orðið meiri heldur en sá góði ásetningur sem að ég veit að fylgir þessu ætlar, því að ef við erum að fara að þvinga fólki yfir í til dæmis þá óverðtryggð lán á háum vöxtum að því að við erum búin að setja eitthvert hámark á verðtryggða vexti og það nefnilega eðli máls á frjálsum markaði, það heldur ekki hægt að þvinga fjármagnseigendur til þess að lána fé á einhverjum tilteknum í einhver tiltekin lánaform. Það jú í því frjálsa markaðshagkerfi sem við búum í. Við höfum ekki gleyma því að á hinni hliðinni standa oft til dæmis lífeyrissjóðirnir, okkar eigin sparnaður, sem að veita þessi lán. Þeim í sjálfsvald sett hvort að þau yfir höfuð lána inn á fasteignamarkaðinn eða hvort að þau kjósa þá eingöngu að bjóða upp á óverðtryggð lána því að það búið að setja þá eitthvert vaxtaþak á verðtryggðu lánin eða með hvaða hætti þetta leitar einhvers jafnvægis. En það hafa allar þær tilraunir sem við höfum prófað áður í þessum efnum sýnt okkur að þegar við reynum með boðum og bönnum að taka á vandamáli sem í grunninn hátt vaxtastig í landinu, þá bara virkar það ekki. Og það býr oft til meiri vandamál heldur en það vandamál sem við erum að reyna að leysa var fyrir. Það býr til oft á tíðum, ef við horfum til fortíðar, hefur það búið til einhvers konar svartan markað með fjármagn. Það þrýstir fjármagni út, það þrýstir í einhverja aðra farvegi eða menn fara í eitthvert skítamix, afsakið þeirra forseti, til þess að komast fram hjá bannákvæðum laganna. Þess vegna verðum við að horfast í augu við það að grunnvandinn alltaf svo sami. Við erum með hátt vaxtastig í þessu landi, það það sem við þurfum að leysa. Ekki boð og bönn það hvaða lán megi bera hvaða vexti.
Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hlusta alltaf með athygli þegar að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson ræðir þessi mál. Ræðir þau af þekkingu og ræðir þau af tiltölulega opnum huga, nema það að hann er fastur í viðjum evrunar. Þess vegna skautaði hann fram hjá því áðan þegar hann taldi upp á Norðurlöndin að hann gleymdi Noregi sem að rekur sjálfstæða peningamálastefnu. Ég veit að þeir eru 15 sinnum fleiri við og þeir eru svolítið olíu, en við eigum líka fullt af auðlindum sem við getum notað okkur til hagsbóta. Þannig að ég held ekki að það sé út af fyrir sig afsökun út af fyrir sig að gera ekki neitt, bara út af því að boð og bönn, eins og hv. þingmaður sagði, það hefur ekki virkað hér áður. Og hann talaði um það í frjálsu kerfi. Fjármálakerfið á Íslandi er fákeppniskerfi. Það er ekkert frelsi ríkjandi þar. Ekki nokkuð skapað, það er ekki samkeppni ríkjandi þar. Það er ekki nokkur einasti bankamaður sem bankar á dyrnar hjá mann og segir, heyrðu, þú ert nú þokkalega settur og maður á virðulegum aldri búin að borga alltaf niður og þú fær betri vexti. Ekki nokkur kjaftur. Ekki séns. Þannig að ég held og spyr því hv. þingmann hvort að hann telji það að Norðmenn hafi til dæmis farið villur vegar með því að halda í sína mynt. Þeir eru samt eins og ég segi með þetta 1,75 til 2,5% vexti á fasteignalánum og það skiptir engu máli hvort að norska krónan hefur lækkað 20-25% eins og hún er búin að gera undanförnum missirum eða hvort hún hækkar. En ég er hins vegar alveg sammála hv. þingmanni það að auðvitað er það hagstjórnin hér sem skiptir virkilega miklu máli og mestu máli. Og menn hafa eiginlega aldrei haft kjark til þess að ganga inn í það mál af fullu afli. Hvernig á að gera það? Við getum kannski ekkert orðið sammála það við nafnarnir, en það er ekki þar með sagt að á einhverjum tímapunkti þarf að stíga inn. Mér finnst þetta skref og ég spyr hv. þingmann, hvers vegna honum þykir þetta svona ómögulegt? Hér er það allavega gerð tilraun til þess að stíga inn í þetta kerfi sem er búið að vera hér eins og hundur að elta skotti á sjálfum sér í 40 ár. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni og nafna mínum andsvarið. Kannski bara til þess að skauta snögglega yfir, það er alveg rétt. Norðmenn eru með sjálfstæða peningastefnu og sína sjálfstæða mynt. Vaxtastigið þar er reyndar heldur hærra heldur en hjá nágrönnum þeirra, hvort heldur sem litið er til Danmerkur, Svíþjóðar eða Finnlands. Þeir horfum allavega á langtímavextina og þeir hafa heldur verið að þessi vaxtamunur hefur verið að aukast á ný eftir mjög góðan árangur Norðmanna. Fyrir 3-4 árum síðan var vaxtamunur milli þessara landa lítill sem enginn, en hann hefur aukist Norðmönnum í óhag á undanförnum misserum. Það er einhver kostnaður sem greinilega fylgir þá þessum sveiflukennda gjaldmiðli sem er alveg sveiflukenndur í þeirra tilviki eins og okkar. Það er rétt að hér er fákeppni á fjármálamarkaði. Það væri svo óskandi að það væru fleiri hituna í þessu. Það er þó ágætt samt að hafa það í huga að það eru kannski 2 áratugir síðan að Íbúðalánasjóður var allsráðandi og eiginlega eini lánveitandinn á þessum markaði sem kom bankarnir inn á hann og svo lífeyrissjóðirnir. Þannig að það hefur fjölgað verulega aðilum sem eru að veita húsnæðislán og langtímavextirnir hafa lækkað. Það er ekkert mjög langt síðan að raunvextir voru hér í kringum 6%. Ég hygg að þegar ég var að skoða mín fyrstu íbúðakaup að þá voru þeir einhvers staðar á því bili, 6,5%. Raunvextir af fasteignalánum en eru núna og jafnvel undir 3%, sem eru auðvitað mikil breyting frá því sem var, þó að í alþjóðlegu samhengi séu þau samt mjög háir. En ein megin ástæða þess að hér er lítil samkeppni á fjármálamarkaði er til dæmis að enginn af skandinavísku bönkunum hefur viljað starfa hér út af of litlu myntsvæði, af stærstu ástæðinni, sem er ein ástæða þess að ég hef viljað skoða evruna sem hv. þingmaður segir mig fastan í viðjum hennar, en ég tel hann einfaldlega bara skynsamlega lausn og myndi meðal annars opna fjármálamarkaðinn. Og fleira geti ég nefnt hér til sögunar, ég skal koma betur að því í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar sem var náttúrulega glöggt og gott eins og hans er búinn að vísa, en mér langar aðeins til að fara aftur ofan í þetta sem ég talaði fákeppni á bankamarkaði
og svona hvernig bankar á Íslandi haga sér yfirleitt. Og þetta er nú reyndar mál sem ég á eftir að taka upp með meiri þunga á næstu vikum heldur en bara hér í þessu stutta andsvari. Svo er mál með vexti að íslenska þjóðin á 98,3% í banka sem heitir Landsbanki Íslands og er núna hlutafélag. Þessi banki er núna, þegar bankastarfsemi er að breytast í það að menn séu bara í heimabankanum sínum yfirleitt svona, að mestu parti, í það að byggja höfuðstöðvar á dýrustu lóð Íslands. Hvers vegna? Algjörlega hulið. Jú, þarna á að vera einhver bakvinnsla. Herra forseti, bakvinnsla banka gæti verið á Raufarhöfn, þar sem fasteigna verðið mjög lágt, bara svo ég nefndi dæmi. Gæti verið á Patreksfirði, hvar sem er. Það þarf ekki að vera hér í hjarta Reykjavíkur. Og þess vegna spyr ég hv. þingmann, þykir honum líklegt að við náum árangri í því að lækka vexti á Íslandi meðan að fjármálastofnanir fara fram með þessum hætti? Og þykir hv. þingmanni líklegt að við náum árangri í því að lækka vexti? Ég tek reyndar aðeins ofan fyrir lífeyrissjóðina því það er alveg hárrétt sem að hv. þingmaður sagði að þeir hafa lækkað vexti á verðtryggðum húsnæðislánum verulega. Enga síður eru þessir ágætu sjóðir með ávöxtunarkröfu sem er langt umfram það sem menn þekkja annars staðar. Hvers vegna? Hugsanlega vegna þess að þeir eru 25 eða 7, gætu verið 3 eða 4. Rekstrarkostnaðurinn er í kringum 7 til 10 milljarðar á ári, ef ég man rétt. Mætti hæglega skera niður líklega helming með sameiningum og svo framvegis. Þannig að meðan að fjármálakerfið á Íslandi er svona, þá spyr ég hv. þingmann hvort hann sé ekki sammála við því að hluti af þessum vanda liggi kannski í því hversu fjármálakerfið er of stórt og óskilvirkt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, svo ég gleymi því ekki að þá er kannski tvennt sem að ég hefði viljað nefna í fyrir andsvari var fyrir það fyrsta ekki er allt ómögulegt í þessu því að það er rétt að húsnæðisliðurinn okkar er rangt reiknaður. Það er bara við höfum ágæta niðurstöðu peningastefnunefndar frá því í vor það að við sjáum ekki fordæmi fyrir slíkum reikningsaðferðum hjá öðrum ríkjum og þetta eigum við að leiðrétta. Þetta er alveg út í hött. Enda sætir að furða að við séum að hækka allan húsnæðishöfuðstól landsmanna á því að skipt séum eina fasteign, að ein fasteign skipt hendur eins og þetta er reiknað upp í dag. Þannig að því fagna ég því og það þarf að laga. Og ég get líka sagt það alveg með sanni að ef ég teldi þessa lausn virka að þá væri ég meðal flutningsmanna á þessari tillögu því að ég veit að ásetningurinn er góður. Það er ekki það sem ég er að gagnrýna, ég bara hef sannfæringu fyrir því að þetta sé ekki lausnin. Fákeppni á markaðnum hérna er auðvitað áhyggjuefni, kostnaðarstig bankakerfisins er áhyggjuefni, hluta til er það vandamál að við erum með óvenju háa skattlagningu á fjármálakerfi sem við þurfum að laga. Varðandi byggingu höfuðstöðva Landsbankans að það vekur furðu mína eins og marga annarra að það sé verið að byggja svo dýra byggingu á jafn dýrum stað hjá fyrirtæki í ríkiseigu. Því verður auðvitað handhafi hlutabréfsins að svara hverju sætir. En það er alveg ljóst að ef að við værum á myntsvæði sem aðrar fjármálastofnanir vildu starfa á, þetta er það sem maður heyrir bara ítrekað frá bönkum að þeir forðast áhættuna því að starfa á jafn litlu myntsvæði og íslenska krónan er. En þá værum við sennilega partur af svona samnorrænum bankamarkaði eins og hann er á hinum Norðurlöndunum og myndum njóta góðs af í mun meiri hagkvæmni fjármálakerfisins heldur en raun ber vitni hér. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil þakka þeim sem hafa lagt þér orð í belg og tekið þátt í umræðinni, hv. þingmönnum og þeim sem hafa á hana hlýtt, lengur eða skemmur. Verðtryggingin hefur staðið allt of lengi hér á Íslandi, 40 ár á næsta ári. Og hún hefur staðið allt of lengi hér án þess að við henni hafi verið hróflað og án þess að hún hafi fengið nokkurt aðhald.
Afleiðingarnar hafa heldur ekki látið á sig standa. Við sjáum meðferðina á heimilum landsmanna. Við sjáum að sínu leyti líka meðferðina á atvinnufyrirtækjum landsmanna sem að nota lánsform af þessu tagi. Menn sjá fjölskyldur reknar út af heimilum sínum þúsundum saman. Menn sjá þá einstaklinga sem í hlut eiga máli, feður og mæður og börn, tugþúsundum saman, hrakin út af heimilum sínum vegna þessa fyrirkomulags. Hér eru 4 einföld atriði tekin upp til að veita þessu fyrirkomulagi aðhald sem einhvers konar lágmark. Einhvers konar lágmark. Það eru þessi 4 atriði eru þessi. Að óbeinir skattar reiknist ekki inn í vísitöluna. Að hver og einn greiði bara sína skatta, en að þeir sem hafa tekið lán til að fjármagna húsnæðiskaup, að þeir ekki að borga skatta fyrir ykkur aðra. Að þessi húsnæðisliður, að hann sé ekki eins og þetta gráðuga skrímsli sem hann er og sogi til sín hér ár eftir ár, tugmilljarða, ofan á tugmilljarða frá heimilum og atvinnufyrirtækjum landsmanna. Í þriðja lagi er hér nú bara endurflutt tillaga sem var stjórnarfrumvarp fyrir nokkrum árum það að þessi eitraði kokteil sem svo hefur verið kallaður, þessi annúðtestslán eða jafngreiðslulán til 40 ára, að hann verði tekinn frá mönnum og að lánstími þessara lána verði bundinn við 25 ár. Og loks að í ljósi þess, herra forseti, að þessir svokölluðu vextir á þessum verðtryggðu lánum sem eru ákveðnir hér við fákeppnisskilyrði og sem eru ákveðnir hér án þess að það sé nokkur viðmiðun erlendis frá. Það er ekkert aðhald að þessum ákvörðunum, ekki aðhald samkeppni, ekki aðhald þess sem fæst við að geta bent á erlendar viðmiðanir. Þá þykir það sjálfsagt, meðal annars á hálfu síðasta ræðumanns hér, hv. þingmanns Þorsteins Vilhjálmssonar, að það kom ekki til greina að setja neinar hömlur á þetta. Þetta eigi bara að vera svona áfram. Hvílíkt úrræðaleysi, herra forseti, hvílíkt kjarkleysi, að ég ekki segi meira. Mér er fullkomlega ofboðið þessi málflutningur. Hefur umræddur hv. þingmaður, hefur hann ekki tekið eftir því að Íslendingar hafa náð tökum á verðbólgu? Slíkum tökum hér hefur verið verðhrunið undanfarin ár. Af hverju eru vextirnir þetta svona háir? Það er af manngerðum ástæðum. Það er náttúrulega stífnin í þessari og óbyrgirnin í þessari svokölluðu peningastefnunefnd þarna í Seðlabankanum. Og það eru hérna manngerð innflæðishöft sem svo eru kölluð, sem að standa í vegi fyrir því að hér geti erlendar aðilar fjárfest á íslenskum skuldabréfamarkaði og myndu hafa þau áhrif að vextir myndu snarlækka ef að slaka var að þessum höftum. Hv. þingmaður lætur eins og hann viti ekkert þetta. Þetta er náttúrulega fráleitur málflutningur sem er ekki boðlegur gagnvart hagsmunamáli heimila og atvinnufyrirtækja landsins. Þetta frumvarp er borið fram af tveimur þingflokkum, öllum þingmönnum Flokks fólksins og öllum þingmönnum Miðflokksins. Þakka ég öllum meðflutningsmönnum. En þess er að geta að aðrir stjórnmálaflokkar sem eiga sæti hér á Alþingi hafa ekki sýnt sérstaka einbeitni gagnvart verðtryggingunni. Herra forseti, það er ekki kostur að skýla sér hér á bak við einhverja háa vexti. Það er ekki kostur að skýla sér á bak við það að hér sé reynt að grípa á þessum vanda. Þó að það þurfi lagasetningu til hvað varðar eitt atriði sem eru þessi vextir þarna. Sem eru vextir á fjármálalegri skuldbindingu sem hefur einkenni eins og fjármálalega skuldbindingar af flóknustu gerð, svokallaðar afleiður,
Og fyrir þessu virðist hv. þingmaður sem tók hér þátt í umræðunni, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, hann er algjörlega ónæmur. Ég er helst á því að hann hafi ekki lesið vel þann rökstuðning sem fylgir í greinargerð með þeim tillögum sem hér eru fluttar. Herra forseti, ég leyfi mér að segja það að þó ég hafi ekki vænst neins annars af hv. þingmanni heldur en hann sýndi fram á úrræðaleysi sitt og kjarkleysi í þessu máli, að þá leyfi mér samt sem áður að vona að þetta mál fái stuðning hér á Alþingi í þágu heimila þessa lands og í þágu foreldra og barna sem hafa þurft að þola hérna að vera rekin út af heimilum sínum, tugþúsundum saman. Þetta gengur ekki lengur, það verður að taka á þessu og þetta frumvarp er bara eitt skref í þá átt. Menn munu sjá fleiri frumvarp hér þegar líður á þingveturinn. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjal 91–101, ráðgjöf og störf við tímabundin eða afmörkuð verkefni, fyrirspurn, flutningsmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.